E se che schiaccia? Ma se non sistema. Mo si vede? Au revoir. Fammi sapere me se si vede. Ma si vede me? Fammi sapere. Ok. Iavi assai ca semu ccà, Enzo. Viri ca si nn'addununu. Muoviti. Ok. Bonu. Pigghiamulu e amuninni. Talìa ccà. E si finìu sutta. Quando devo sistemare una roba, se no non vedo niente. Dov'è che si va? Suora, no. Eh sì, lo so. No, perché devo... Ah, qua, luminosità. Di gioco. Se la non vuoi tu. Dovrebbe andare, dovrei riuscire a vedere in realtà, ma... Ah, ok. Nuautri sotterramu. Ssa minchia ca mi nni vaiu senza. Megghiu si 'un ci mittemu assai. Si qualcunu nni viri, semu cunsumati. Chi ti nni futti? N'autra scossa e puru nuautri ci finiamu sutta terra. Sì, si vidi di e. Ah, ok, ok. Ccà era. Cicca sutta ddu sterru. Però sta scritta di merda che non fa vedere niente. Aspetta. Su YouTube intanto. Comunque mo ho sistemato pure. Scritta? Se tu vai su YouTube, sta scritto "il bot legge i messaggi", ma e copre le cose, le, come si chiama? Le traduzioni. Perché è in siciliano, capito? I live. Dici di toglierla? Non lo so, me dimmi tu. Eh sì. Boh, l'ho messo da un'altra parte. Cioè, l'ho messo sotto di me. Infatti, mo se vai a scrivere pure là, dovrebbe leggertelo, perché l'ho sistemato. Spostala. L'ho messo sotto. Dovresti... Prova ad andare a vedere, prova a scrivere, vedi. Su YouTube o Twitch se ce l'hai. Ah, po'. Ma dovrebbe andare meglio. Muoviti, niescila. Vado a vedere. Ok. Forza che ci siamo. Chiddu tu pueti? No. E ddu giocattulu chi minchia è? Aviri quannu arrivavu ca l'haiu. Mu lassò me patri. Minchia, generosu assai fu. Di ccà avissimu a nesciri unni nun ni viri nuddu. Cchiù picca ti virinu accussì, megghiu è. Statti ammucciatu, nun fari minchiati. Ci 'a po' fari? Se, se. Ogni vota ca ti paru u culu mi finisci mali. Ci va parri cu to patri quannu nesci? Cu ddu fitusu ca mi vinnìa a pirrera pi pagari i debiti, siddu u viru ci I sottotitoli si leggono. Ok, vabbè. Amunì. Ha letto pure. È megghiu se i picciuli ammucciamu. Ma non li ripete, eh. Secunnu tia, i vaiu lassannu peri peri, dopu tutti sti sacrifici? Hai stari accura. A genti è Legge quello che scrivi tu. Giusto. Nsinu a ddu mumentu nun ti lassari scuncicari. Unni ha statu? A tia chi ti nni futti? Malarucatu. Ora tu vidi comu è. Però li ripete tardissimo. Puru a iddu ci parra accussì. Eh sì, perché sta il ritardo di 30 secondi o 20 secondi, se non sbaglio. Havi uri ca finiu u me turnu. Me mugghieri è capaci ca si preoccupa. E sto fatto lo devo accorciare. Moviti! Susiti! O travagghia, fozza! Patruni, a cavigghia, 'un m'a firu. Chi dicisti? Pi carità, 'un m'a firu. Ccà sutta nun ci nn'è. Nun m'a firu. Lu fazzu io. Dammi ccà. Vitti ca ddà ncapu c'è u veterinariu chî cavaddi. Comu a fari pulizia? Si 'un la finisci, t'u nsignu iu a naschiari unni 'un t'apparteni. 'Un t'u scurdari, eh? Annativinni a travagghiari, tutti pari! Pigghiarisi questioni ccô merlu in faccia a tutti, e chissu secunnu tia è teniri u capu chinu? Qualcunu l'havi a aiutari. E a tia cu ti nni resi mai aiutu? Niautri ni nni vulemu nesciri ccà. Oggi finiti tardi a travagghiari. Ni canusci? Travagghiaturi siamo! Portala â fornaci, subitu. I gissi ccà! Ora di manciari, e pitittu nn'hai? Ah, e m'addumanni puru. Camina. Menu mali chi i livammu i picciuli. N'atra scossa e finivanu sutta terra. Iu tu dissi, tenilli fora, periculusu è, ma o è accussì o i piddiamu. Avissiru a firmari u travagghiu. Putissiru arrivari atri scossi. E si c'è gas! Bedda matri, talia dduocu. Havi anni ca un viri. Lu fumu un mi piaci. Chi sta succediennu? Ah, ci pinsamu rimani. Amunì, dicci na preghiera a Santa Barbara su ti fa sentiri megghiu. Dici ca u stissu vonnu ca nuatri cuntinuamu a travagghiari. Fuoddi su! Finisti? I turni sempri cchiù longhi su. Ogni vota ca acchianu ccà fora pi pigghiari na vuccata d'aria, m'arrimannanu. Pi caritati, su. Quanta genti dâ muntagna. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Pruteggici. Almenu n'atra anticchia. Secunnu tia ni proteggi vieru? Vivi siamo. O sbagghiu? Sì, ragiuni hai. Menu mali, Ignazio ancora un chiuriu. Vediamo zocchi havi oggi. Ignazio, zoccu nni manciamu oggi? È tardu. Chi minchia dici? Chi minchia voi? Aviti questioni? Parrati cu Spataru. Vuliti manciari? Ccattàtivi un orologiu. Sì. U sai chi significa chissu? Vai. Minchia. A tia tocca, frati. Matri mia. O ti nna casa dda sutta, a dispensa a puittarunu ddocu doppu ca ci traserunu i succi. Chissu è picchì 'un n'avevamu a fari a vidiri. Tu 'un ti fari acchiappari, su capitanu i vaddi i distraggu iu. Bonu, arrivò a cunsigna, t'avissi a veniri cchiù facili ora. Trasi intra u magazzinu, iu t'aspettu in l'autra banna. Enzo, u sapi zoccu havi a fari, iu ti aspettu darrieri. Romana, finisti a conta? A consegna arrivò? Quasi. A poi ci piensi, ora scarrica sti casci. Strunzu. Secunnu tia Ginu ni futti i picciuli? Arrè cu sta storia. Chi veni a diri? Lu scurdasti chiddu ca ci fici Spataru all'ultimu autista? Nun avemu, no? E cu minchia si nni futti? A mia mi piaceva ddu autista. Tra u vulcanu e i scossi, nuddu cchiù voli travagghiari. Gaetano, amunì, unni finissi? Propriu 'un ta firi a 'un fari minchiati. Iu nenti fici. Zittuti, va finisci ca a spanaru mi fa u culu pi culpa to. Ora pulizia. Bona accussì. Chiusa, ccà ci jettu. A putissi rapiri fuizzannula. Ah, finalmenti. Un vonnu scinniri, dicinu ca un bacuneri spariu nta a pirrera di Livanti. Ora ci pensu iu a falli scinniri. Aiutami, forza! Sempri cchiù stritta è dda finestra. Allura? Trasemu intra, accussì manciammu 'n paci. Minchia, si po' sapiri chi ti successi? Mi vinni ri pisciari. Un ma puteva teniri cchiù. Quannu arrivò u merlu pinsai ca eritu cunsumatu. U sintisti chi dicevanu? Dâ pirrera 'i Levanti. Nuautri nun avemu a preoccupari di chidda. Paiamu i nostri debiti e cu n'appi n'appi. Troppu festanti mi pariti per essere du scemi che manco manciano. Chi minchia aviti di ririri? Nun su cazzi to! Vatinni a liccaricci u culu a Spadaru! Testa 'i minchia, parra pulitu. Manca picca. Na para di misati. Senti, ma leggi n'autra vota. Beddu ro ziu. Comu siemu? Speru che è tuttu a postu. Io arrivavu arrieri a America. E per ora mi nn'arriestu ccà. Si ci arriniesci, scrivimi. Megghiu ancora, venitinni ccà. Manciamu ova e carni pi colazioni. Tanti cari saluti, to zio Silvio. America! Ova e carni! Appena ni pavanu, salutu a tutti e mi nn'acchianu 'ncapu ô primu bastimentu. Puru io mi nni vaiu di ccà, Gaetano. E 'un mi viditi cchiù. A costu ca mi fazzu ammazzari di dda Rosi. Amunì, forza! Oh, finemmu 'i travagghiari! Oggi no, doppio turno. Spadaru accussì cumannò. Minchia, pi daveru? Forza! A buttana dâ miseria! Si 'un vuliti travagghiari, livativi 'i menzu e lassati u postu all'autri! Ddà sutta nuddu ci scinni, s'unn abbissanu tutti cosi prima! Gran testa 'i minchia! È veru. Luvativi dô menzu. Cu minchia è ca mi sta facennu perdiri tempu? Sti minchia. mugghieri a Rusi nun... Don Spadaru, Federico e i so uomini non tornarono dal nuovo deposito. Qualchi problema c'è? Mi dispiaci assai. Pregherò pi iddi, stai tranquillu. Scossi ci furono. Capaci ca crollarono i sostegni, c'è gas o altri cosi. Mutu, ora ccà ci pinsamu nuatri. Turnativinni a travagghiari. Manna qualcunu ddà sutta. Carusu! Ti piaci aiutari a l'autri, eh? Veru? E allura spìcciati, trasi. A vena nova giù in profondità è, pi cui 'un faciti minchiati, attruvati Federico e i so carusi e macari ri prescia. Comu sintemu u gas? Ci avissunu a essiri un pocu i lumeri. Si 'un attruvati una, puttativilla appressu, iddu sapi chi fari. Vaiu avanti io. I pozzi cchiù profondi stannu niscennu. U Signuri l'aiuta. Muvitivi! E 'un tunnati si prima 'un l'attruvati. L'attruvamu e niscemu. Amunì, pigghia na lumera. Su svampa c'è grisù. U gas. U capisti? E dopu chi facemu? E secunnu tia, ni luvamu ri cugghiuna? Mai ti ci mannaru a fari i provi pu gas? Iu haiu sintutu sulu storii su ssa pirrera. Ma tu sicuru a sai a strata? A sacciu, ma no bonu comu a l'autri. Vicina m'haiu a stari. Minchia, 'un si passa. M'ha truvari n'autru passaggiu. Federico! Ddà sutta si! Niente. Putemu passari di ccà. Darreri di tia sugnu. Occhiu vivu, mi capisti? Di ccà crollaru tutti cosi. Oh, ccà sutta. Attrezzi. S'un su ccà a travagghiari, runni su? Troppu silenziu c'è. Ci successi qualchi cosa secunnu tia? Chissa è a pirrera cchiù ranni e cchiù funna. Su sapissiru, capaci ca ccà arrestanu. Amunì, ri ccà! L'acqua spirìu. Si l'appiru a biviri tutta, o s'asciucò. Travagghiari ccà sutta senza acqua. Sulu ddocu sutta si pò jiri. Amunì. Oh! Federico! Botta di sangu. Unni su? Minchia! Gas. Capaci ca finìu ora. Amuninni ri ccà, comu va? Dicimuccillu a l'autri. Ci venunu iddi a pigghialli su s'accollunu. Ah. Jettati 'n terra! Minchia. Niscemu! Muoviti! Ora! Non gas! E ne va subitu! Allà ci l'hamu a diri. Na vota ca semu fora, ci u dicemu! Minchia! No, quantu risannu! Ccà sutta! Amunì! Fammi nesciri! Non mi pozzu moviri! Dunimi a manu! Gas c'è! Amunì! Ricca! Muoviti! Ricca banna! Forza! A momenti ci siamo! Forza! Amunì! Cosa? Non ti fai mali! Tiru fora! Amunì! Minchia! I picciuli! Futtitinni! Ni nn'amu a ghiri! Gaetano! Amunì! Oh! Mi pigghiai! No! Su va firati a caminari, travagghiati! Sbarazzati sti petri! Sti minchia 'i puzzi s'hannu a grapiri! Oh! Tu! Fusti tu! Tu unni mannasti ddà sutta? A muntagna fa chiddu chi ci piaci a idda! Dici ca si nni tornanu a travagghiari, ah? Figghi 'i buttana! Sta accura, carusu, picchì viri ca ti finisci mali. Accussì l'hamu a fari. Gaetano murìu pi curpa tua! Accidenti! Diri di un fari minchiati ca teni menti, carusu! Amunì! A vo chiudiri ccà! O ti scanti, eh? Bastardu! Yeah! Nun reagisci! Eh! Faccilla vidiri, picciottu! Ah! Suocera mia minchia! Tu un m'ha tuccari! U viri, carusu? Chista nun è cosa pi picciriddi comu a tia! Suca minchia! L'ha pagari pi chiddu chi facisti! Facisti na minchiata, carusu! Mi scassasti a minchia! Un vulevi fari a lignati? Ora nesci i cugghiuni! Assai t'arrimini! Spera na maniata di ossa! Figghi di buttana! Nun lu lassati vui! Minchia. Attruvatulu! Chiusa è! Ccà! Darrieri! Io taliu rintra, tu fai u giru, pi un fallu fuiri da darrieri. Ricca unn'è, unn'è ddu sucaminchia? Ora viremu chi fai, succi pirriera. U sacciu ca si dintra, carusu. Nesci di ddocu! Spicciativi! Spadaru nni sta aspittannu pi sistimari tuttu stu minchia di casinu! U picciottu u truvamu subitu. Ddu bastardu nn'havi d'unni ammucciarisi. Ah! Ma chi minchia ci voli tantu assai? Attruvati a ddu pezzu i fangu! Forza, circatilu! Chi minchiata! Capaci ca lassau u cavaddu e si nni ì a peri. Tu facissi tu? No, ancora ccà ava essiri. Fami e siti havi. Prima o poi ava a nesciri fora. Si nni voi, va fazzu paiari a vuatri sucaminchia. Ddà sutta un c'è. E sti minchia! Ti facisti futtiri di un carusu! Forza, cerchilu arrè! Ccà semu! Finìa cu ssa, carusu! E ora ti fazzu pentiri ca nun muristi dda vota sutta ddi petri. Chi ci fai ccà, Damiano? Arrispunnimi. Tantu risi stu carusu. Na dumanna ti fici. U carusu ha un debitu. Assicutammu, ma scuru era, nun nni nn'addunammu ca trasemu ccà. Nun vi vulevamu mancari di rispettu. Uora nun ripigghiammu e nni nni emu. U carusu un veni a nudda banna. Finchì nun ni ripaia u debitu, u carusu apparteni a nuautri. Nta ma terra un v'apparteni nenti. Ci ha diri ô to capu ca u carusu ora u proteggu iu. Disonorati a tregua n'autra vota e a to famigghia havi a pagari. Cu u sangu. Vi nni putiti iri. E nuatri rischiamu a guerra chî Spadaru p'un carusu. Sempri megghiu ca lassaricci pinsari ca ni ponnu fari fissa senza pagari u daziu. Pò travagghiari? Sì. Allura purtatilu, Luca. Opera tua è? U sfigurasti? Sì. A Don Turrisi 'un ci piàciunu chiddi ca fannu accussì. Pi tua furtuna, i Spadaru ci piàciunu ancora cchiù picca. Comu ti chiami? Enzo. Va bonu, Enzo. Amuninni. U cavaddu è u to o di iddi? Io l'arrubbavu. Ah, intrusu e macari latru. Cunciatu malamenti, quasi comu a tia. Arrivasti a cavaddu nsinu a ccà, Colle Zolfo? Sì. Picchì ti stavanu assicutannu? Chi succedìu â pirrera? Ci fu un crollu. Mureru un saccu i cristiani. Un sacciu quanti. E unni vulevi iri? Luntanu. Unni a famigghia? No. Un postu d'unni stari tu putemu attruvari, Enzo. Però te l'ha buscari. U tettu sopra a testa 'un è mai gratis. Zoccu s'ha a fari, si fa. Ddocu stamu jennu? Anticchia diversa Colle Zolfo, ah? Don Turrisi bada a tutti sti terri. Ci teni assai. Chi stai virennu di vigni? Quannu finisci a vinnemmia a racina veni pistata pi fari u vinu. A famigghia di chistu campa. Più o menu. Don Turrisi abita ddocu? Nsemmula câ so famigghia. Iddu cu nenti iniziò, propriu comu a mia e a tia. Tuttu chiddu ca havi s'u guadagnò. Troppu bedda è. Accussì dicinu. No, no. Sulu na visita a sorpresa. Damiano Bastoni. U merlu? Ma chi è, scimunitu? No, tranquillu. U tonnu ci detti n'addrizzata. Cu è l'amicu tuo? Enzo, un picciottu novu. I strati di ccà banna su. Ci pensa Gasparo ô cavaddu tuo mentri ca tu si ccà. Oh, Gaspare! Niscisti di cussa. Chi fu? Succedìu qualchi cosa? Tuttu a postu, sulu na para di ospiti inattesi. Ora t'ha arripusari n'anticchia. Ti fazzu a vidiri unni poi stari. Grazie. Aspetta a ringraziari. I braccianti vannu beni, c'è cu si ferma pi tutta a stagioni. A chiddi facemu stari nta vecchia cascina. Ora ti lassu sulu, ma 'un teniri a cusciulera pi li piedi, o a schifiu finisci. Chista è a to stanza. Ccà 'un ci veni quasi nuddu. C'è u lettu, unni ha sistimari i to robbi. Troppa, troppa grazia. Ora 'un esageramu. È a tua p'accamora. Arriposati ora, cchiù tardi tornu e parremu i travagghiu. Susiti. Susiti. Accussì vi salutati nta pirrera? Cu si? Sugnu unu ca abita ccà. Certu, non propriu ccà. Ddà fora. Tu inveci abiti dintra nu zummu, 'unn'è veru? Sugnu Cesare. Me ziu è chiddu ca cumanna. Luca runn'è? Non c'è. Mi dissi ca t'ha truvari un pezzu di travagghiu. Non è a cammisa, compà. Ri quantu feti fai siccari u sangu. Ma canciati ddi stracci, però. Sugnu ccà fora. Pezzi i minchia. Oh, comunque a cu stai aspittannu? Ah, me ziu si pigghiò a unu dâ pirrera. Un carusu? E che minchia ni facemu? Scummettu 50 lira ca mancu na simana dura. Na simana? Ca macari assai, eh! Un ci abbastanu na pari i vistiti novi pi essiri di nostri. Ri ccà, carusu, c'è na consegna da carricari. Me ziu organizzò na cena pi stasira. Fa u bravu, è capaci ca cchiù tardi manci. Sì, signore. Ccà ci mettemu u vinu. Un t'arrisicari a futtiriti qualchi bottigghia, ca iu sacciu arricanusciri un latru quannu u viu. Ci cridi ca simana prossima si marita Maria? I viri ddi casci supra u tavulu? Caricali sul carrettu ccà fora. Chissi ccà? Ma ni viri autri? E accura! Rumpi macari na buttigghia e Luca ti scippa i cugghiuna. Ri ccà! Ma tu 'un m'aiuti? Chiddu ca fazzu o 'un fazzu 'un su cazzi tua. Metti sta cascia arrieri, spaccapetri. Ah, truvasti nzoccu farici fari. Ncapaci ca nun è na cosa completamenti inutili. Chi è? Vuoi fariti amicu cu chiddi con le zolfo? Chi purtasti ddi casci? Valerio, m'ha dari u tempu. A mia mi pari chi ti stai raspannu i baddi. Cu è? Ah, u carusu. 'Un u fari trasiri nta me officina. T'a firi? Viri ca su i cchiù cari. Chissu nienti. Prova a carriariti na cascia i sulfuru nne spaddi e poi mi dici. Buonu, ragione hai. È n'autru di ddi sciamuniti amici to ro paisi, chiddu? Unni sta jennu cu tuttu ddu vinu? Oh, pi cu mi pigghiasti? È un bracciante ca to maritu truvò ammucciatu nno pagghiaru. Almenu iddu travagghia. Arricampati ccà comu finisci, ca mi servi na manu d'aiutu. Ancora assai manca? Avissi a partiri subitu su vogghiu turnari in tempu. Avissi a essiri l'ultima. Finivu. U viristi? Nenti fici cascari. 5 liri mi devi. C'è macari u paccu chi mi mannau don Turrisi? Minchia, è dda rintra. Tu va a pigghiu. Renditi utili mentri 'un ci sugnu. Viri chi voli Valentina. Signora, a pozzu aiutari? Insomma, Cesare t'abbannunò? Havi chi fari. Sì Enzo, vero? Luca mi parrò assai ri tia. Mi cuntò ra pirrera, ca i cuosi divessi su. Tra nuautri n'arrispettamu. Poi te Cesare, ma iddu vivi a fatti so, secunnu i so regole. Ah, u capivu. Don Torrisi un uomo giusto è. Ma i cuosi i voli fatti a modo suo. Ed è megghiu pi tia si non ci fai perdiri a pacienzia. Grazie per l'avvertimento. Su daveru mi voi aiutari, mi servi ca mi porti na cosa in cucina. Un maiale, friscu friscu pa cena i stasira. Maiale? Certo. Ti fazzu vidiri unn'è. Ri ccà. Unn'è ca manciamu tutti i joinna. Ha succediri ca hannu a essiri tutti cosi perfetti. Docu, supra dda tavola. A cucina ri ccà è. Ora ca stai ccà, ci su na para di reguli ca 'un t'ha scurdari mai. In casa si trasi sulu siddu ti invitanu. Altrimenti 'un ci ha mittiri pieri. A fine junnata manci cu tutti l'autri braccianti e t'ha fari truvari pulitu e presentabili e fatti l'affari to. Don Torrisi è uomo riservato e 'un ci piaciunu chiddi ca si mmiscanu unni 'un ci compete. Tranquilla. Bravo! Segui queste regole e 'un ciccari vai. Tranquillo ca bonu ta passi. Troppu assai è. Mai a visti na cosa comu chissa pô me onomastico. Cosa inutili. U sapìa ca ti truvava ccà. Ma chi voi? Staiu controllannu comu sta vinennu. Secunnu mia ci manca n'anticchia i sali. Santo cielo. Appuialu ddocu di dda banna, Enzo. Su 'un è fari cchiù nienti. Pi ora è tutto. Avaia, Cesare, u carusu sa passò malamenti. 'Un u sacciu di chi parra. Io sempre bravo sugnu. Accussì bravo ca ti fazzu fari tuttu u giro completu. Prossima tappa, i staddi. T'a firi chi cavaddi? Sacciu cavalcari. Chista picca ti servi di sti parti. Luca dici ca ti puittasti a Damiano Bastioni nni nostri terri. Stava fujennu. Io 'un ne sapeva niente di stu postu. Assai era ca ddu curnutu 'un si faceva a vidiri. Unn'è ca travagghi pi iddu? Mi facissi ammazzari chiuttostu i travagghiari pi ddu sucaminchia. Fidati. U sentivu ca u pigghiasti a lignati. Quindi pi mia a postu si. Allora, haiu un travagghiu speciali pi tia, carusu. Oh, Gaspare! Enzo vinni p'aiutariti a pulizzari i staddi. Precisu capitasti. Dda rintra c'è na pala. E tu chi fai? Io mi nni staiu ccà fora, a pigghiarimi u friscu. Quannu finisci, mi trovi ccà. Cu si tu? Sugnu Enzo. Travagghiu ccà. Per ora. Però prima 'un fusti sempri uno stalliere. No. Beh, nun sempri putemu decidiri chiddu ca facemu. Pò essiri. Chiddu chi semu, sì, però. Veru è. No, grazie. Ni viremu, Enzo. Allura finisti? C'era na picciotta ccà. Vi dissi d'unni si nni iu? Boh, ccà nni travagghianu assai. Mi dispiaci, ma 'un vitti a nuddu. Lassa stari. Grazie assai pi l'aiutu, Enzo. A simana passata ti nni isti ô buidellu invece ca nni fichera. Pi mia ci pò diri, don Turrisi già mi pa... 'Un hai travagghiu chi fari. Nei saddi è finutu. Iddu è u carusu? Cu ddi capiddi cu pò essiri? Cesare, moviti u culu e o pripariti pâ cena, poi t'annachiti. Finemmu ora ora di travagghiari. Pi mia putissitu puru aviri finutu e poi jittari a spadda â Maronna. To ziu mi dissi ca voli ca accuminciamu tra n'ura. U sintisti, carusu? Va lavati e datti na sistemata. O nni fai passari u pitittu a tutti. Tino è di buon umore, ô solitu so. Sta storia di... Sempri piaciri mi fa. Ciao. Havi picca ca si ccà, veru, figliolo? So che vieni dalla miniera. Sì. Ah, è stata una vera tragedia. Hai percorso un duro cammino per essere accussì giovane. Il signor Torrisi è un uomo generoso. Bello è che ti ha accolto a braccia aperte. Grazie, padre. Finiscila, i manu ô fossu. Ca l'autri nenti ci arresta. Ah, va, assai travagghiammu. No, ti dissi, vatinni. Spiegaccillu tu, pi cortesia. Bernardo, assiettiti. Gioia, veni ccà, siediti n'anticchia. Grazie. Clarissa, ti dispiaci? Vai. Ah, Enzo. Vitti canni cchiù ricati di tia. Ô patruni ci piaci macellari ssa canna. Ci u dicu ca apprizzasti. Io t'hê ringraziari pû travagghiu, pi tutti cosi. A idda ringraziari. Si ci vò mostrari riconoscenza, travagghia assai e 'un fari minchiati. Forza, ch'è festa! Vivi! Buono, eh? Minchia, buono. Ah, Tino. U cori e l'anima di ogni occasioni. Un vecchiu amicu dû don, na specie di consigliere. A picca a picca canusci a tutti, a cu ci addumannari aiutu, a cu è megghiu lassari pierdiri. Mutu e talìa. E t'ansigna tuttu chiddu ca servi. Ah, finalmente, l'ospite d'onore! Chidda cu è? Signori, amici, famigghia, susèmuni tutti e festeggiamu a me figghia biddissima, Isabella, ca oggi fa u santu. A salute! A salute! A tia. Ancora a finiri ccà. Unni stannu jennu? A festa di San Celesti, comu a tuttu l'annu. Ci vannu tutti pâ cavalcata, na costa di cavaddi. Ci su fantini d'ogni città e spessu finisci a schifìu. Ma tu ci stai mai a na cosa accussì? Un ci haiu jutu mai a San Celesti. A costa a canusciu però. Ntisi ca vincinu sempri chiddi di Collezolfo. L'omini Spataru? Puh! Fitusi. Cunsegnamu tutti sti cosi, accussì u viri chi minchiati sintisti. Bonu, ccà siamo. Sei prontu a nsignariti u misteri? Aspetta un attimo, ancora ni nni jamu. Oh, cchiù tardi avissiru a veniri l'omini di Don Galanti pi cunsignari na cosa. Un t'addurmisciri ô suli, ah? E ci mancassi! Amunì, muviamunni! Comu? Dissi, amuninni! Havi na pocu di tempu ca ddu vecchiu ncapu carrettu un capisci cchiù nenti. Oj un ci senti cchiù. Ma fedele! Havi chi essiri mia ca è ccà. 80 anni havi e ancora cunsigna u vinu a Don Turrisi vaddata vaddata. Ci pensa Don Turrisi a iddi? Enzo, Don Turrisi a tutti pensa nna sti banni. St'annata mutu e nsignati. Quant'è ca travagghi pi Don Turrisi? 20 anni a sgarranzietta. Smisi di cuntalli. Cu ti ci purtò ccà? Me patri allevava bestiami ncapu a collina. Na notti arrivaru i briganti. Me patri ammazzaru. Don Turrisi fu chiddu ca m'aiutò. Mi dispiaci. Allura tu ccà voi stari? Mi pareva u cuntrariu. Chi vo diri? Mi pareva ca ti nni vulevi iri â America a circariti a to furtuna, comu a tanti autri. Chiddu chi vogghiu l'haiu ccà. Ah, sì? Chi cosa è ca voi, Enzo? Mi vulissi fari a me vita. Tu si un bravu travagghiaturi, Enzo. T'a firi a fari i cosi. Ni farai assai pi strata. U tempu bonu è. U paliu arrinesci. I fantini di Collezolfo i taliava ca s'esercitavanu. Ora u sacciu picchì. Sarà difficili battili. Ah, nuatri avemu a Innaldu. Già vincì qualchi vota, è capaci ca vinci arreri. S'a fira? U Signuri ci detti assai talentu. Cunvinciri st'annata voi diri ca si misi ntô menzu u diavulu. È a prima vota a San Celesti? Di duminica assai assai nni purtavanu a Collezolfo cu u carrettu. Un ci fuvu mai accussì luntanu dâ pirrera. Enzo, st'annata ti fazzu a vidiri u paisi. Don Turrisi havi a fari cu na pocu di genti ddocu. Ci vinnu u vinu? U vinu. E macari autri cosi. Chi cosa? Ora troppu assai addumannasti. Don Turrisi favori fa. Ci duna aiutu a tutti chiddi chi 'un hannu santu a cu vutarisi o chi vonnu difenniri qualchi cosa. E iddi in cambiu ci portanu gratitudini e rispettu. Cu u so nomi, macari i petri si movinu. Tutti quanti s'arricamparu pi ssa cursa. È cosa assai sentita pâ genti dâ vallata. U jornu dû paliu si ferma tuttu e tutti festeggianu. Nuatri no, però. Pi nuatri, prima ci su l'affari. Sempri. M'ha scusari, io... Tranquillu, u sacciu. Ti spiegava sulu chiddu ca ni distingui dî viddani ca zappanu nnê campi. Prima ca arrivamu in paisi amu a fari n'autra cunsigna. Cchiù avanti, ddocu, accosta, fermu! Eh? Fermati ccà! Sì, sì, calmita a furia! Maledettu. Pi cu è a cunsegna? Pi Pasquale, n'amicu di famigghia. N'aggiusta machini, mutura, tuttu chiddu ca ci purtamu. E ni procura macari cosi ca 'un si trovanu a nudda banna. Enzo, ma po pigghiari dda cascia? O aizza ddocu, a San Celeste! E pregamu u Signuruzzu ca nni fa arrivari sani. Enzo, veni cu mia. Ah, ccà, cumpari nostru. Stronzu! Oh, Pasquale! Oh, Luca! Sempri a trafficari si, eh? Enzo, ncapu a tavula. To matri bonu sta? Sempri a stissa. Un mi nni runa mai tregua. Un mi pari chi sta visita è di cortisia. Perciò. 50 roggi d'ottoni, ri nostri amici r'Acireali. Ti rugnu a tia, ma ci a fari nesciri macari un beddu cuteddu pi Enzu. Bonu di mia. È u picciottu ca ci tagghiò a facci a bastoni? Iddu è. E ancora sta campannu? Iddu o merlu u canusci megghiu di tutti l'autri. Enzo, talè chi c'è rintra dda cascia. Camina, Enzo. Scinni sutta, ci pensa me matri. Ma accura a chiddu chi dici davanzi a idda. Mi pari di capiri chi un ci sta vinennu cu nuatri o paliu. Don Turrisi, m'avissi a pirdunari. Aieri sira vinni Cesare chi picciotti e purtò sta buttigghia. Sabbenerica, signora. Un cutieddu ciccava. Ddocu, unni c'è u tavulu. Sulu sapi unni finìu. Si nni iu a mezzanotti a circari tia. Chissu vogghiu. Grazie, signora. Accura, un vi tagghiati. Sentu u pisu. Nsignati. Si sa comu si usa, tu po' salvari a vita. U sacciu, già vincivu na sciarra. Non è ca vincisti, niscisti vivu. Si ci teni a campari, è megghiu ca ti nsigni a cummattiri bonu. Ma un fusti tu a dirimi ca unn'è fari minchiati? Un t'ammiscari, ti dissi. Ma a chiddi comu a nuatri i va trovanu sempri. Si ti capita, t'ha fari arrispettari. Un t'ha scantari mai. S'accumincianu iddi, tu finisci. Si ti va cercanu, o scassanu a minchia ai to cari, tu l'ammazzi. U capisti? Ora ti fazzu avvidiri na pocu i cosi. Cu chidda? Amunì. Prima fammi avvidiri comu mi pigghi. Amunì, prova a annagghiarimi. Ah! Troppu lentu si. Brava, arrieri. Accussì. Fammi vidiri nzoccu sa fari. A cafuddari cchiù veloci. Bonu. I cosi cchiù mpurtanti i sai fari. Ora a capiri quannu ti nn'ha ghiri nnarrieri. Accussì manni a vota l'avversariu. Ora t'attaccu iu. Aspettari u mumentu giustu e poi pari. Ora approfitta ru vantaggiu. Capisti? Sugnu prontu. Un ti risparmiari cu iddu, Luca. Dai, spara! Concentrati. No, ti va pigghiari na cutiddata. T'ha stari calmu a aspettari. Certi voti i colpi ru to nemicu su troppu forti pi paralli. Quannu succedi d'accussì, ci fa perdiri l'equilibriu. Aspetta u mumentu giustu e poi ti canzii. Accussì! Nsignati chistu. Ora m'addifennu iu. Tu attacca cu tutta a to forza. Viri si trasi. Taci, i calzi to. Na fidduliata, eh? Mancu un muortu fiddulìa. Arrieri, cchiù forti. Minchia! Accussì? Accussì. Bravu. Amunì, ca forti, cummatti. Fammi vidiri nzoccu mparasti. Cchiù veloci, ca forza! Unn'è mali stu picciottu. U putissi pigghiari pi pruteggirimi a casa. Botta di sali! Minchia, sta migliorannu. Ti trovi cu cuteddu. U pisu mi pari bonu. Amunì. A capu, minchia. Bonu facisti. Chi fu? Pensi ca a genti ci va leggiu cu tia, eh? Nun t'addannari, iu su anni ca cummattu. C'hai u spiritu giustu, Enzo, eh? Cerca di usari macari u ciriveddu e viri ca a strata nni fai assai. Minchia, in ritardu semu, amunì! Amunì, ca accuminciò u paliu, muvèmunni! Pasquale, Enzo cosa nostra è. Siddu veni, mettiti a disposizioni. Sempre a disposizione, sì. Sugnu cchiù vivu di Pasquale. Accura, un ti fari curpu. N'aviamu a annacari si vulemu vidiri a cursa. Amunì! Amunì! Ah, amunì! Occhiu vivu! Ah! Amunì! Na vota sula all'angulu, amunì! Ya! Vai! Ah! T'a firi a cavalcari? Iu pensava d'essiri brava, ma t'a firi. U sai comu si dici. Cavalcari è cosa di picciotti. I vecchi troppi cosi chi fari hannu, Enzo. Pari ca emu statu puntuali. Oh, nun t'u scuiddari. Ci su macari i spatari chî so picciotti. Statti mutu, rapi l'occhi e un fari minchiati. Putemu lassari i cavaddi ccà. Bonu, bonu. Don Turrisi ccà è? Nnâ so tienna. Stamu attenti, oi, ca mi pari ca si sbigghiò stu ortu. Enzo, amunì. N'amu a prisintari nni Don Turrisi. Vatinni n'anticchia in giru. Ni viremu nnâ tenda di Don Turrisi. T'aspettu ddà sutta. Quest'annu scummettu sul sicuru, a Innaldu. Altrimenti a vota bona ca me mugghieri mi leva vinu e cuntru. I quoti dâ gara! Haiu i quoti dâ gara! A Innaldo Di Matteo, u favoritu. E subito dopo Gianni Bonfante, un nuovo fantino di Collezzoto. 10 lire, favorite la scommessa con il mio socio. Pensaci tu. Iu facissi. Tati, cosa tinta e fitusa! Bedda Matri Santissima, n'autra vota! Unni ti nni isti? Stava cunsignannu, chi fu? Hai vistu a Arnaldo? Un pò accavalcari, mancu a dritta si teni, schifìu a iddu. Cesare, ddu bestia, si puittò a nostru fantinu a mbriacarisi e a ficcari. I truvai ô buiddellu nzèmmula un'ura fa. Allura c'amu a fari? A cursa iu un ci rinunciu. Pozzu curriri iu, don Torrisi? Luca. Chi minchia ci fa ccà stu viddanu? S'a fira a cavalcari. Vidisti ca si fumò e spataru, no? Bonu. Enzo, Enzo, ci su cristiani assai a taliariti. A curriri pi Sancialisa, ma rapprisentannu a famigghia e a me reputazioni. Chi dici, ta firi? Sì. U fantinu c'è. Allistitilu. Ti vo' vinnicari di ddi fitusi di Spataru? Ora u po' fari. Signori, prendete posizione! Due giri attorno a San Celeste! Ai posti! Pronti? Via! Non ci a po' fari! Ancora un è dittu! Ancora un è dittu! È l'ultimu giru, ci a pozzu fari, ci a putemu fari, cchiù forti! Amunì! Narreri, minchiuni! Talìa comu curri! fini, eh? Bravissimo. Dicevanu, s'a fira a cavalcari. Don Turrisi felici comu un picciriddu fu. Veni ccà. Lèviti. Lèvati d'u mienzu. Viremu su ci 'a fati l'annu ca veni. Spada d'u cugghiuni. Forza San Celeste! Ah, talìa! Evviva! 50 anni! Ca attentu sta cursa! Prima di picciutteddu, doppu comu fantinu e ora come don e patronu. E u sapiti tutti ca nenti mi fa cchiù cuntentu di quannu vinci San Celeste! Evviva! Bravo! I tradizioni comu chiddi nostri u fannu addivintari cchiù forti a San Celeste. Ora facemu festa, avanti, e battemuci i manu al nostro vincitore! Viva San Celeste! Addivirtitevi! Minchia che gara! Tantu mi emozionai ca quasi mi scuiddai zocchi vinisti a fari. Cunsigna ssi cosi, con gli omaggi del don. Piazza Garibaldi 44. Avissi a essiri ccà vicinu. Ma chi ci faciti ccà sutta? Faceva na passiata. Ddocu c'era troppu schifìu ppi me gusti. Va bene. Amuninni. Allura, qual è a prima tappa? U numeru 8, signorina. Cchiù avanti. Mi puoi chiamare Isabella, Enzo. Sì, signorina. Voglio dire Isabella. Parrunu sulu 'i tia. Da fuggiasco addivintasti fantino campione. Complimenti! Vostru padre fu gentile cu mia. E io circai di essere d'aiuto. E oggi aiutasti assai. A me patri non ci piaci fari mala fiura. Mi auguru cu tuttu u cori ca ti sarà riconoscente. Minchia, ccà c'è qualcunu ca si voli mbriacari. Ccà siemu. Numero 8. Mi putiti... Chi facissi tu senza di mia? Un c'è bisognu ca ristati ccà, Isabella. Chissi 'un su cosi pi vuautri. Ah, e picchì? Io lo decido comu passarimi u tiempu. E poi, putissi essiri di buona compagnia. Un minutu, uè. Ah, signorina Torrisi! Che gradita sorpresa! Ma vostro padre con voi è? No, sula sugnu, mi dispiaci. Me patri sta ancora festeggiando la vittoria. Ah, sì? E bonu. Signorina, io mi vulìa scusari picchì 'un vinni a simana passata. Nun ci vulìa mancari il rispettu. U fattu è ca mi nn'appi a jiri a spirugghiari na cosa. Non vi preoccupate, sicuru ca me patri u capisci. Prego, favore di na bottigghia. Grazie a tutti e due, e a Don Torrisi, naturalmente. Facisti? Bonu. Avanti il prossimo. Cu era? E iu chi sacciu? Pari ca vi canusceva. Mi canusci perché ci interessa arrivari a me patri. A San Celeste tutti amici di Don Torrisi vonnu essiri. U sai ca haiu 2000 zii? Ava a essiri stranu. Apparteniri a na cosa comu chissa. Io mai l'haiu avuta na famigghia. Mancu io. Havi assai ca nun l'haiu cchiù. E ora? Unn'è ca m'ha ghiri? Dice via Nino Agavi. Dall'altra parte del paese. Pari ca ci piacisti assai a Tino, eh? Pari ca 'un viru l'ora ca mi nni vaiu. Accussì è Tino. Nun è che l'havi cu tia, ma picchì? Tu ti nni voi iri? Ora comu ora no. Almenu sinu a quannu haiu un travagghiu e un lettu pi dormiri. Allura spero che Luca ti duna autru a che fari. Fussi buonu. Pensu ca putissi essiri felici ccà. Sugnu d'accordu. Ccà è, ci siemu. N'attimu sulu. Haiu a fari na cosa. Chi cosa? Na vota ccà ci viniva cu me matri. Un c'è cchiù vostra matri? No, nun c'è cchiù. Mi dispiaci. Dicono ca sta funtana havi l'acqua benedetta. Si preghi, a furtuna si vota ô miegghiu. Chi fa? A vo diri na preghiera cu mia? Dicitini una pi mia. Comu preferisci. Ave Maria. China 'i grazia, proteggici cu tuttu u to amuri, comu a me matri nto cielu. Nsignaci a nuatri peccaturi a bontà dô to cori e pottini â felicità. Amen. Qualchi vota a Marunnuzza v'accuntienta? Sì, qualchi vota sì. Avanti, amuninni, ca dobbiamo camminare assai per Nino Agavi. Faciti strata. A chiazza, cchiù avanti, è a me parti preferita di San Celeste. C'è un panorama bellissimo dâ muntagna e di tutta a vaddata e c'è paci assai. Mi pari comu si 'un ci fussi nuddu, puru cu tutti i genti pieri pieri. Minchia, i spadaru. A tia, carusu, o t'hê chiamari Galuppinu ora, ah? Ni facisti di strata, spaccapetri. Ti po' permettiri macari na buttana. Pestini! Alleggiu, calma. Ci manca assai, o bellu. Macari ci pozzu puittari un ricoddinu. Enzo! Vatinni. Tâ pigghi chî fimmini ora? Veramenti stava salutannu, carusu. Chi spadaru? Tutti i stessi su. Enzo! Tu unn'avi a vèniri ccà! Stai minchia! Sbagliasti a mettiriti contra a mia! Appena si Samattia, mâ pigghiu puru cu sti strunzi! Troppu lentu si! Oh! Itivinni! Non finisci ccà, carusu! Figghi buttana, non mi fati avvidiri cchiù! Enzo mi saibò, m'addifinnìu. Sì? Bonu. Quannu ci l'ha cu sti cristiani nfuddisciunu. Arricampàtivi. Isabella, nun ci diciti nenti a vostru patri. Ci fèciru cosi? Certu che no. Hai coraggiu, Enzo. Facisti a cosa giusta. Ma farisi avvidiri cu Isabella è propriu na minchiata. Si 'un c'era ia arreri dda cantunera, ti puteva finiri mali assai, autru chi spadaru. Luca, 'un ci fu. Mutu, m'ha sèntiri. Stoppati aricchi. U donnu ci teni assai a so figghia e chistu l'ha capiri. I genti vidinu cosi senza malizia, ma ci cuttigghianu supra u stissu. Unn'ha succediri. Sta cosa resta tra mia e tia, u capisti? Sì. Bonu. Amuninni. Ti vuleva ringraziari pâ protezioni a San Celeste. Speru ca 'un ti detti problemi. A tia, carusu! Ti va circannu Luca, è fora di staddu. Dicci ca staiu viniennu. Picchì 'un ci manni un pizzinu? Si curiusu assai, Enzo. Si pò parrari arreri? Ncuntramuni nô jardinu. 'Un ti scantari. A nuddu ci u dicu. Ripigghiati, Samuele. To patri pinsava ca ti putia piaciri. Ci a dirò, signor Carlo. E stu passu ni nn'amu a cacciari di notti e notti. E tu picchì ci dicisti a l'Achille? Chi tu non sapisti caro? Salve. Pi cu su sti fierri? 'Un su cazzi tua, carusu. Ni nni emu a caccia. Talìa chi bedda jurnata ca fa. E fossi nesciri puri tu. Antura Luca ni stava parrannu. Macari. Mi vuleva avvidiri. 'Un lu vogghiu fari aspittari. Bona caccia! Ciao Enzo, ti va circannu Luca. U trovi ntê staddi. Grazie, Gaspare. No, chidda cu u pelu russu, chidda cu du beddi minni. Romina, so patri avvocatu è. U capivu. Ma chi è contra a leggi ficcari? No, ma chidda spia e te, appena ti senti parrari, chidda si nni fui. Minchiuni. Oh, u megghiu fantinu di tutta a Sicilia. Ma chistu è chiddu ca aspittavamu? Bedda matri, ci a facemu chi spalamiai da ora? Oh, viri ca Enzo stai parrannu ra to ziu, ra famigghia e macari u to culu. Su meritò ri canciari aria, se iddu ci piaci. Unni vi nni stati jennu? Don Turrisi ci offri protezioni a genti ru puostu. Ri tanti cosi, e macari ra mala suorti. Sta protezioni custa, mancu a dillu, perciò stamu jennu a riscuotiri. E iu chi avissi a fari? Certi voti ci su clienti non troppo ben disposti e noi dobbiamo... Daricci una lezione. Arricuddarici li debiti. E na para i mani suvecchiu arrifriscanu megghiu a memoria. 'Un t'ha dari pena, rapi bonu l'occhi e ascuta. E poi chi c'hai, avutru chi fari? Muoviti, cosa inutili. Ma sientilu stu cazzaru, spaitti ordini. Amunì. St'annata manchirinu na pochi cristiani, tutti nna valle. Tu statti tranquillu. S'a fira, i fai spissu stu tipu di visita? Spissu no. Ogni tantu u donni voli ca nni famu a vidiri li so clienti. Buonu. Si vi servi n'aiutu pi zocch'è ghè, basta ca m'u diciti. U sentisti, Cesare? Iddu sì ca sapi comu travagghiari. Amunì! Ma spirugghiu. Ah, finisci di fari u spiettu, Cesare. Unn è pi tia. Ah, sì? E allura chi minchia ci fai tu ccà? Di cui pruteggiti sti cristiani? Picchì vi paganu? Ci su latruni e briganti nna tutta a valle. Sa pigghianu cu cuegghiè. E i carabinieri, i birri, si nni futtinu. A vita è difficili ccà, Enzo. I cristiani addumannanu aiutu ô don quannu hannu di bisognu. E iddi, in cambiu, ti pigghianu na picca di percentuali. Na tastata, dicemu. Na tastata ccà, una ddà, sulu chistu. Cchiù avanti nn'amu a fimmari un attimu. Avemu a ghiri di unu ca cogghi alivi. È a nostra prima riscossione. Giustu. Ma nn'avissimu a spicciari macari subitu. U viddanu affitta na terra di Don Turrisi. Si vusca un saccu i picciuli e paga sempri puntuali. Talìa e nsigna. Ccà semu. Forza, picciotti. Ah, signor Trapani, chi piaciri. Salutamu. Pi caritati, ci pensu iu i cavaddi. Me patri è in u bagghiu. Grazie. Oh, Michael, ti stai circannu u signor Trapani! Minchia, mancu si stava aspittannu ca veniva u re. Statti mutu. Su i gabellotti dû don. Starannu boni. Sta tranquillità t'avissi a fari d'oru. Gianluca, chi piaciri viririvi! Marco, tuttu a postu? Sugnu viecchiu chinu i rulura. E a me figghiu ci piaci cchiù viviri chi travagghiari. Ma â fini 'un ni putemu lamentari. Però l'ha fari arraggiunari. Unn'è ca tu poi travagghiari accussì assai. Rulura a parti, l'affari comu vannu? L'alivi maturanu e facimu picciuli. A stu propositu... Ci su problemi? Cu s'avissi a rischiari? Chista è tierra ru don. Buonu, s'hannu a truvarimi. E certu. E puittatici i miei ossequi a don Torrisi. Ca ciettu. Cesare, Enzo, amunì, aviamu autru travagghiu. Comu dicisti tu. Facili. Marco paga u don pû terrenu d'un saccu di anni. Nuatri ci damu protezioni, a so famigghia e tuttu cosi. Sì, quiddu putemu stari tranquilli. T'arrispietta. Chi ci trasi iddu? U rispettu è pû don. Si fannu picciuli nnâ so terra. U sannu comu travagghiamu. Paganu p'aviri un sirviziu. E curicàrisi tranquilli a notti. Ma stava pinsannu, unn'è megghiu irici câ machina a fari i riscossioni? Secunnu mia i cavaddi su boni. Minchia, paremu morti i fami. A machina ni fa pariri cchiù seri, cristiani d'un certu livellu. Tu voi iri câ machina nna sti strati? Vidi quantu pari seru quannu ti pigghinu dintra un fossu. U sai qual è u to problema? Sî troppu negativu. Io sti visiti i finissi nna metà dû tempu e tu putissi turnari a casa pi cuiccariti cu Valentina. Non si tratta d'essiri veloci, Cesare. Unn'hannu a vidiri. Allura, a prossima un putiri. Chiantanu limiuna. E per un piezzu cu nni paganu. Oh, macari n'addivirtemu n'anticchia. Statimi a sentiri, tutti dui. Unn'avissimu aviri problemi. Amunì! Parevanu preoccupati. Picchì sannu ca semu ccà. Quannu travagghiamu, i cristiani si votanu l'avutru latu, u sannu chi è megghiu pi iddi. Forsi è ccà. Allura trasiemu? Accussì pari, carusu. Prima tu. Aspetta un minutu. Stu viddanu ccà havi un figghiu. Un ci piaci calari cunni davanzi a iddu, è picciriddu, ma unu ca pava sempri è. Perciò mi nni futtu, lassu fari. N'atra vota. E allura? C'amu a fari? Lassamuci fari u spittu 'n facci a so figghiu. E dopu ci arrinfriscamu a memoria sti so doviri. A tua è scarrica. Statti mutu mentri ca parra. E dopu ci 'a fa a vidiri. Bonu accussì. Forza, amuninni. Signor Affini. Signor Trapani, ma che piacevole sorpresa! Amunì, quannu è na surprisa u sapemu tutti dui, ma secunnu mia pò addivintari piacevole. Chi sta succediennu, papà? Zittuti, sta jurnata 'un mi servi nenti di don Torrisi, ma facitimi un piaciri, pigghiativi puru tutta a frutta chi vuliti, chi mi rispietti. Ti ringraziu. Manna tutti cosi direttamenti â tenuta. Ma sugnu ccà pi i picciuli ca nn'ha dari. 'Un è a prima vota, e u sa ca u Don travagghia sempri pi tia. Comu già vi dissi l'autra vota, a mia 'un mi servi a protezioni. I tragedii arrivanu quannu 'un l'aspittamu. 'Un si sapi mai. Iu ti cunsigghiu di pagari. Troppu gentili. Ma ci vulissi pensari iu ê questioni mie. Buonu. Allura vi lassu nne manu du me cumpari ccà. Enzo! Ah, veru mi vuliti sparari? Pi 50 liri? Speramu ca 'un si ebbi. Pinsati a nzoccu stati pi fari! Paiali e basta, papà. A to figghiu ci camina u ciriveddu, avissi a essiri fieru. Viremu se u picciottu ci piaci, carusu. Se propriu l'aviti a puntari, puntatila contra i mia! Minchia, l'eroe! Pagati nzoccu aviti a pagari e nni nn'amu tranquilli. U capì, u capì! I picciuli sunnu ô retru. Datimi un minutu ca vi pigghiu. 'Un t'ha preoccupari, i pigghia Enzo. Bonu, comu vuliti vuatri. Ccà c'è na casciaforti. Amunì, grapila. E com'è fari? A cumbinazioni qual è? 'Un a sacciu, 'un m'arricordu. Botta di sangu. Ah, a truvavu! Ah, ora s'arraggiuna. Amunì, grapila. Chi minchia ci talì? Cosa? Ti pari ca sta babbiannu? 'Un ti stava taliannu. E io staiu taliannu a tia. Oh, zittitevi tutti dui. Mi stati facennu scoppiari u ciriveddu. Oh, i picciuli l'haiu. Nni piacìu? Assai. I picciuli vi pigghiastivu. Ora itivinni. È sempre un piaciri, comu ô solitu. E grazie ancora pâ frutta. Mi raccumannu, 'un v'affucati. U sacciu nzoccu vo diri. Pigghiammu i picciuli o no? 'Un ci sparai a nuddu. Sta vota t'ha controllari. Quannu io ci mettu pressioni ai cristiani, u sacciu nzoccu sta facennu. Tu 'un hai ragiuni, ca è n'autra cosa. Vabbò, comu dici tu. Allora, carusu, ti sta mancannu a vita nna pirrera? Ma chi minchia di dumanna è? Si tu ci avissi passatu puru sulu na jinnata, 'un mi l'avissi addumannatu. Minchia, chi sei drammaticu! Ccà fora 'un è cchiù tantu megghiu. Cesare, finiscila. A prossima fermata è a cava. U proprietariu addumanna picciuli ô Don pi pagari a so attività. Ma 'un fici sapiri cchiù nenti. Allura, amu a fari comu prima? Aspittamu e viriamu. U proprietariu è unu ca paga puntuali. Ccà successi qualchi cosa. Ma chidda di capiddi russi? Gabriella, no? Ah, botta di sali. Arreri cu sta storia. Oh, prima di truvarimi na mugghieri, avi a fari pratica, no? E tu chi mi cunti, compà? Picchi ogni tantu? No. Sintivu ca u porcu ca scannaru pi l'onomasticu di Isabella ci havi na suoru. Fusti bravu prima, u porcu, Enzo. Nni stu travagghiu c'è quannu fuizzari a manu e quannu starisi bonu. Dici ca avissimu pututu fuizzalla? U truccu è pigghiari u meli senza spaccaricci l'alveari. A violenza ha essiri l'ultima cosa. Dai, chi minchia c'era di difficili? Ci tuppulì, ci spacchi i corna e ti pigghi i picciuli. E chistu è u motivu picchì u ziu di Cesare 'un u fa nesciri sulu. Chi su sti cosi? A cava chiudìu, signore. No, pi nuatri no. Semu cu don Turrisi, levati di mmenzu. Sti basteddi na minchia stannu facennu. Un hannu petri spaccari u travagghiu chi fa. Truvamu u proprietariu e videmu chi sta succedennu. Nuatri tutta a jurnata putemu aspittari. Levati! E parrari cu to capu. Un ci nni su capi ccà. Buonu semu. Chi nni dici di livariti na minchia prima ca t'appizzu un piccu nna testa? Fai con comodo, accussì mancu nni tocca spunnari a porta. Addumannacci puru unni su i picciuli nostri, a ddu spacinnatu. Signor Banaio, rapiti. Cu è? Luca Trapani. Addumannu pirdunu pâ cunfusioni. Comu putiti vidiri, a situazioni ni scappò di manu. Chi succedi ddà fora? Mi pigghiai i minaturi di Colle Zolfo. Socialisti maliritti. Un ci vuleva cridiri, ma stanu scioperannu. U sai comu a pensa don Turrisi di scioperi. Chi problemi ci su? Mi sa d'un affari. A mia un mi paiarunu e iu un pozzu paiari a iddi. Chissu è u problema. Ci pensamu nuatri prima ca s'aggrava. Cu è ca cumanna? U scaipiddaru, Manuele. È dossu e parra assai. U canusci subitu. Buonu. Enzo, amunì. Ddu sucaminchia s'ammucciò comu caca sutta ca è! E secunnu iddu a carina nni l'avissimu a spaccari niautri! Si ddu cugliuni un nesci i picciuli, a cauci nto culu nsinu all'America u fazzu arrivari! E chistu cu è ora? Manuele, è giustu? Ni canuscemu? No, ma canusciu u to patruni chi è amicu ru me capu, don Turrisi. Me ne compiaccio. Na sti parti un si sciopera, Manuele. Tu e i toi compari aviti a turnari a travagghiari. Stati creannu problemi pi tutti, macari pi l'affari. Iu mi nni futtu di l'affari. Un c'è bisognu ca fa accussì. Turnatinni a travagghiari. Picchì, ma se no chi fai? Io niente, ma u me cumpari qualchi cosa a fa. Ca comu ti piaci a tia. Unn'è tagghiu di pusari ddu cuteddu e jiritinni cu ddi dui. S'un vo travagghiari, t'u fazzu fari io! Dalle cummatti. Veru, poi si scimunì. Chi fa? Un parri cchiù, ah? È un figghiu di buttana! Ma cu sugnu a chistu? Dai in manu! E ava aspittari ora comu dici, u to picciottu starà bonu. Botta! Buono. Ci aviti taliari? Allura? Chi fa, va bloccaissivu? Turnati a travagghiari. A to speci di rivoluzioni finìu. Pagati lu testi di minchia quantu ci a dari e mannali a fanculu. Certamente, e purtateci i me ossequi a don Torrisi. Ni videmu a prossima misata. Addubbò buonu. Minchia, si bonu cu cuteddu, carusu. Allura un si cosi i jittari. Era un parra parra. S'avissi avutu i cugghiuna, a st'ura s'avissi pigghiatu i picciuli. Ah, amunì! Amunì! Ddi picciotti avevanu ragiuni. Era giustu, palli. Chi fussi giustu o sbagliatu, i sindacati nne terri di don Turrisi un ci hannu a trasiri. Nna sti banni pinsamu nuatri a sti cosi. Scimuniti scansafatichi. A finissiru di lagnarisi, buscassiru picciuli buoni. E tu chi nni sai? Un travagghiasti mai nna to vita? Ma picchì ora chi sta facennu? Ah, chistu travagghiu è? I sinnacati ci hannu statu sempri a Colle Zolfo. E puru i prutiesti quannu era nicu. Ma un serberu a nenti. Un serbunu mai. Nna l'anni 90, i fasci siciliani eranu runnegghiè. U don Tinu e iu ficimu na cosa sula. Bloccari tutti i scioperi. Mi pari assurdu ca s'havi a fari accussì. Accussì va u munnu. Mantinemu l'ordini pi fari travagghiari i cristiani. È giustu d'accussì. Si tu u dici tu. U viri ddà sutta, dô faru? Stamu arrivannu a Portu Ajmaru. U canusciu. È vicinu ô mari. A famigghia Galanti travagghia ddà. Su cumpari nostri. Galanti? Comu u tunnu? Esattu, comu u tunnu. Don Galanti cumanna a costa. Iddu e me ziu si canusciunu bonu. Amici sì, è bonu. Ah! Ah, amunì! Forza! Stu portu u gestiscunu i Galanti. Sanu tuttu chiddu ca trasi e tuttu chiddu ca nesci. Dî varchi scinnunu licori di tuttu u munnu e vannu dritti nnî bar. E ddi picciotti di supra! Matri mia! Ah. Vannu un saccu i picciuli. E un s'alliddanu i manu. Oh, viri ca chisti amici nostri su, capisti? Tu statti mutu ca t'appresentu iu. Leone, Leone. Ma o vuatri travagghiati mai o vi nni stati sempri assittati a ghiucari? Oh, un momentu. Minchia! N'allinamu u ciriveddu. Bonu parru pi mia, eh. Chistu è Enzu, un bravu picciottu. Ni sta aiutannu, è spertu. Chiù spertu di chistu ccà, speru. C'amu a fari? Forza, trasemu. Franco, amunì, pi l'amici nostri. Ah, mi dispiace, ma è tanticchia troppu leggera. Problemi? Ultimamente con le guardie facemu difficoltà. Ci sunnu troppi controlli, occhi runnegghiè. U novu capu purtò i soi omini pi darici na manu e i capi mastri ci vaddunu i spaddi. Amu a ricuddarici comu funzionanu i cosi. Esatto, bravo. Putemu fari qualchi cosa pi vuatri? L'ammancu è dovutu a una spedizione ca fu puittata a la dogana prima ca ci arrivassimu nuautri. Ci fu un cambio di personale. C'è un compratore. Buonu. Ma c'è macari un pianu? Secunnu tia? Vuatri, cu Leo. E senza fari buiddellu, capisti? E tu? Ti nni stai ccà a raspariti i cugghiuna? Amu a parrari d'affari ccà. Forza, amuninni. Franco, Nero d'Avola. Mancu ci avissi addumannatu di vinnilla a scacciari a racina. Scopa! Amunì. Sei Enzo, giustu? Esatto. Piaciri, Leo. Mi parraru bonu di tia. U depositu dâ dogana è ddà. Ti vitti ô paliu. T'aspirugghi, bravu. Grazie. È Leo chi t'avissi a diri grazie. Pigghiavi scummissi. Un ci crideva nuddu ca vincevi tu. Veru, veru. I spinnamu a tutti. Ma quinni nzoccu c'è nnô carricu? Whisky di qualità, dî nostri amici americani. Vali un buiddellu di picciuli. E allura picchì tu facisti sequestrari? Iu pinsava chi eri chiddu spiertu. U novu capu dâ polizia s'apprisintò a scoppoloni, mentri scaricavamu. Minchia attassu. Ma 'un è pericolosu arrubbàricci i sbirri? Stu postu 'un sacciu mancu cchiù quanti voti l'arrubbammu. Ô depositu dâ dogana ci mannanu i sbirri ca mancu si sannu ammugghiari i scarpi. Statti accura e sarà na passiata. A posto. Seguiamo il solito piano, Cesare. Io distraggo le guardie al cancello. e vuatri scavalcati u muru sul retro. Ma chi stamu circannu di precisu? Whisky. Casci i whisky. Fatemi un segnale quannu u truvati. E un fati buiddiatu. Amunì, veni appressu a mia. Camina. Va, putemu acchianari. Tieniti u cuteddu in sacchetta. Non ti fari taliari troppu. U capisti? U capivu. Semu ccà pû whisky. Antonio, ma che piacere! Leo, che vuoi? C'è bisogno di un motivo per salutare un amico? A posto, trasivu. E tu? Va trova u whisky. Cesare! Dicisti ca arrivò oggi. Cesare! A navi d'America. Minchiuni. Whisky, e puru di qualità. Humphrey, direttamente da Empire Bay. Senza documenti, immagino. Ca certu, u carricu è nna un carrettu vicinu u cancellu principali. Putissimu squagghiari na pari di buttigghi quannu finemu di travagghiari. Che dici? Far sparire, dici? Arripòsati, cumpà. Unn'è ca pozzu lassari ccà? Minchia, n'aggia cascia forti. A combinazioni avissi essiri ccà. Chissu mi servi. Oh, arrisbigghiti! Ca mi dà furi, mi stava riposannu un attimu. Cu 2 simani di ritardu supra l'ispezioni, tu ti metti a dormiri! Futtiti, ni recupereremu in invernu. Cuntaccillu ô capu. Intantu a st'jurnata sistema ddu whisky americanu. È vicinu ô cancellu principali. pigghiu iu. Ecculu! U whisky! Ora s'ha a puittari fora. Bona così, allora. Ah? Mi compiaccio assai che ti è piaciuto, Leone, ma veramente... No! No? Unn'ha finutu. Un mi pari unu ca rifiuta un presenti. Dico bene? Io sto per finire. Allura, ni nni jemu? È misu ca spezzulìa. E ci havi puru avutru a chi pinsari pi ora. Grazie. Vi ringraziu, signuri. Signorina? Amunì. Whisky americanu, menu pensiero pi vossia. Io fazzu spussari a merci e poi dumani vi dugnu i picciuli. Pottali quannu ci l'hai. Don Turrisi ti canusci. Ni viremu, Leo. Amunì, avemu ancora chi fari. Luca, Cesare, è stato un piacere, Enzo. N'autra tappa e pi st'annata finiamo. Grazie a Dio. Mi sciuppassi na buttigghia. Unni amu? Ah, arrivaru l'avvoltoi, taliali. Signor Fichera, qualchi cosa ca vi preoccupa? E certu ca sugnu preoccupatu. Du notti fa, i latri si pigghiaru a me pompa idraulica nova nova. Un saccu di picciuli ittati nnâ munnizza! E chistu mi dispiaci. Io vi paiu pi proteggirimi e vuatri un fati na minchia. Io macari pensava ca don Torrisi era un omu d'onuri e inveci un è megghiu di ssi ngrasciati di criminali. Oh, accura comu parri. Zittuti. U cumpari havi ragiuni. Ma chi minchia dici? Signor Fichera, nna chi banna si nni fueru i latri? E io chi nni sacciu? Si nn'acchianaru nne collini. Secunnu mia eranu picciotti di Missina. Chistu pò essiri. Ci pensamu nuatri. Ma chi fai? Ti fai parrari nna sta manera di ddu vecchiu foddi? Fichera è scimunitu, ma ci piaci fari u cuinaruru a parola. Se risolvemu stu problema, i cristiani ni cumincianu a parrari e ni fannu un favuri. Se vulemu mannari un missaggiu, ci voli na bella fraccata di lignati. Ccà votanu sulu i cristiani ranni, Cesare. Briganti. S'arroccanu a canni collini luntani dâ strata. Che sempri a casa ammuccianu, comu i surci. Vannu spustannusi d'un postu a n'autru. Quannu eru nicu iu stava ccà. U sacciu unni si vivi. Ma u sai d'unni minchia stai jennu? Statti mutu. I tracci su chiari. E poi i briganti fannu sempri i stessi cosi. T'ha fidari di mia. Vabbò, comu dici tu. Talè, un capannu. E di ddocu si viri bonu u putiri di Fichera. Amuninni cchiù supra. Ddà sutta c'è fumu. I bastardi su ancora ddà. Amunì! Scimunitu! Ora è iddu ca un pensa. Vacci appressu, prima ca ammazzanu. Cchiù veloci! Vai! Due a due. Amunì! Avanti. Arrivamu a peri. Chi ti pari? Nu schifiu i masseria. Un c'è nuddu. È u fumu? C'è qualchirunu. Ci scommettu che è chiddu ca stamu circannu. U ferru. Arrubbannuci u vecchiu Fichera, è comu si arrubbassiru a Don Turrisi. Un pò essiri. Quannu finiti v'aspettu a casa i Fichera. Lassati tuttu pulitu. Già u facisti autri voti? Sì, 'ncacia iddu. T'addifennu io, Cesare. Ti cummeni. Io mi voleva muovere nanzi. Tranquillu, ca arriva puru pi Comu facemu? Tu pigghiati chidda a destra, 'nfacci ô pozzu. Io pigghiu chidda a manca, ô latu dû focu. Va bene. Accumincia tu. Viremu si tu chidda sta vita na... U viru! Ddocu è! Bravo! Sta buono? Sì, sì, tuttu a postu. Tu? A postu. Viremu rintra. A pompa ava essiri ccà, di qualchi parti. Ccà c'è na lista di nomi. Ava essiri na lista dei bersagli. Cristiani, minchia, hannu armi unni è gghiè. E a chi ci sirvinu? E chi nni sacciu io? Truvammu dda pompa e jamuninni di ccà. Ecco. Chistu ccà è un fucile serio. Chi è bellu pesanti. È bellu potenti. Accussì ava essiri. Ci su na pari di chiummi. Viri di dariti n'azzizzata. Ma stu Paolo Messina? Ma cu è? È un brigante importanti. U re dâ Merica. Di la prima partita t'ava chiara assai. Ma magari qualchi cosa m'ha futtu puru. Cesare, a sta banna. A truvavu. Amuninni di ccà. Rapu u cancellu. Minchia! Minchia, ci nni su autri! Ma quantu su? Non si nni pò fuiri! I pallottuli finìu! Ricaricu! Spingitilu fora! posto? I caravi l'hamu a fari spiriri. Cu s'u mmagginava ca sta jurnata finiva accussì? Tu l'ammazzasti. Comu minimu l'avissi a mettiri sotto terra. Na cosa è ammazzari un cristianu. Ah, zittuti, a morti 'un ci nni futti nenti. Ni vulemu spicciari? Prima ni nn'emu di ccà e megghiu è. Minchia, quantu pisa! Aspetta! Chi minchia fai, Cesare? Tenilu fermu. Aia, stu panzuni di merda, i jidita a sasizza ci havi. Minchia! Si pò sapiri chi facisti, Cesare? Macari è d'oru. E poi ora 'un si nni fa cchiù nenti. Senti, certi voti ci su situazioni ca Luca e me ziu megghiu ca 'un sapinu nenti. Mi pozzu fidari? Va bene. Amuninni ora. Prima ca Luca pensa ca nn'ammazzaru. Oh! Hai statu bravu oggi. Pi unu dâ pirrera. Oh, ccà sunnu. Bonu facistivu, picciotti. Enzo, firmati. E chistu nzoccu v'arrubbarunu? Sì, chistu era. U Signuri v'u paia. Don Torrisi onora sempri i so impegni. E u Signuri ci u paia a don Torrisi. Mi fa piaciri ca sistemamu tutti cosi. 100 liri nni spettanu. Chi dicistivu? U sirviziu, macari picca, eh. 100 liri è un prezzu di favuri. Un granni favuri. Vi ringraziu, cumpari Fichera. Ni videmu u misi chi trasi. Mi facistivu schifiari, atri bastardi. Ma picchì 'un ti cerchi una bedda fimmina? E passatillu un piaciri ogni tantu. Oh, minchia, Francesca, chidda dâ taverna! Oh, sapi fari certi cosi. Madò! Ora ca ci pensu megghiu, cu tia fussi sprecata. Minchia, Cesare, smettila. Arrivarono. Raffaele! Bennaidu. Un piacere, come sempre. Chi bedda machina! Longa a strata ri 'n-Palermu. Ah, beh, l'amici di persona s'hannu a vidiri. Chiddu cu è? U barone Fontanella. Na sta zona i casi su tutti soi. Me ziu ci runa aiutu na vota ogni tantu. Isabella! Veni ccà, saluta l'ospiti. E chiddu? So figghiu Gennaro. A sola cosa ca ci piaci cchiù assai ri picciuli è iddu stissu. Ah, ccà semu. Picciotti, è un travagghiu mpurtanti, sentitimi. U patruni voli ca Isabella passa n'anticchia i tempu cu figghiu ru baroni. Iddu voli a vidiri u tempiu, sulla costa. L'aviti accumpagnari. Faciti in modu ca iddu si teni a manu o postu, eh? Comu si ddu bestia ci avissi i cugghiuna p'approvarici. Ah, bonu, u patruni un voli problemi, Cesare. Un abbabbiari. Ci acchianasti mai in una machina? Quannu c'è u suli come oggi è a fini dû munnu. Pensava ri irici câ cavadda, accussì si movi n'anticchia. Peggiu pi idda. Picchì un fa guidari a mia? Avi stamatina ca sta guidannu. Non sono così stanco di fidarmi di te al volante. Megghiu si pigghiu un cavaddu e ci duni un'occhiata. Ni viremu sul retro. Se Gennaro ci arrinesci a farla pàittiri. Runari un'occhiata a mia. Viriemu se arrinesci a pigghiarimi. Lassamuli tranquilli e ora pigghiamu i cavaddi. Viremu chi tiempu pèrdunu. Ah, merda! U fazzu a vidiri io comu si fa. Non serve, dammi solo un minuto. Speru ca un ti dispiaci ca ti perdu u giru câ machina. E passari u tempu cu ddi dui? No, preferisco cavalcare. E magari a vostra compagnia. Comu complimentu lassa n'anticchia a desiderare, ma grazie. Vostru patri sta facennu cosi ruossi. Però puru iddu cala i corna comu tutti l'autri. Picchì ci teni accussì? Nun u sai? Sti terreni tutti ro baruni su. Il grande Don Torrisi sulu un gabellotto è. Salutamu, Gaspare. Buongiorno, vi preparo i cavaddi. Solo Alba. E n'autru pi Enzo. Fai carriera, ah, carusu. Scegliti chiddu ca vuoi. Bonu, tu scegghiti un cavaddu ca ni nni emu. Come sta? Si gori u friscu. Intra a stadda s'accupa. Stannu arrivannu. Ni muvemu o no? Amunì. Scimunitu, accussì fa scantari i cavaddi. Megghiu ca s'abituanu. Amunì, Gennà, ni viremu alle rovine. Chi fa, ti scanti a jirici ô funnu? Forza, fammi a vidiri. Prima ni nni jemu ri ccà, megghiu è. Tinu mi sta troppu ri ncuoddu. Chi voli ri vuatri? Viriri su fazzu qualchi cosa i sbagghiatu e mittirimi nni guai cu me patri. E c'è bisognu ca si pigghia pena cu vuatri quannu i guai ca cummina Cesare bastanu e assuvierchianu? Cesare ci runa a chi fari, certu. Però a Tino ci piace andare a raccontare cose a me patri. N'havi una pi tutti. Ma picchì vostru patri ci teni accussì assai a sta gita cu u figghiu ru baruni? Pi i so progetti. Voli ca mi maritu cu Gennaro. Sempri ca u baruni si cunvinci a prendersi per nuora a figghia ro gabellotto. Vuatri e Gennaro? Ma... Un incubo. A fine ra me vita. No, un vi puonu custrinciri. U pò fari e finisce che lo fa. È quello che ha vuluto sempre pi mia. E chi vuliti vuatri un cunta? Il problema è ca mai mu dumannò. Unn'è Valeriu ddocu ravanti? Salutamu. Ti nni vai a caccia? Accussì mi sfogu. Quannu c'è Fontanella peri peri. Mi dissi Cesare chi stati jennu a li rovini. Me patri voli ca facemu addivertiri a Gennaro. Megghiu ca faciti comu dici iddu, allura. Occhiu vivu, Enzo! E nun vi nni jiti muntagni muntagni, i briganti ddocu ammazzassiru puru a so matri pi na machina comu a chidda. Tranquillu, nun ti preoccupari. Ci venivamo spesso a visitare sti ruini, quannu me matri era viva, quannu eravamo una famiglia. Ora haiu a priari me patri puru pi nesciri di casa. Macari vi voli sulu pruteggiri. Oppure tenirimi sempri unni mi pò controllari. L'estate scorsa ci dissi ca mi nni vuliva iri a Napoli a sturiari. Accuntu ca stava sfasciannu tutta a casa. Enzo, veni ccà, dammi na manu. Chi ci fu, si sfasciò? No, sulu mi stava taliannu stu panorama mentri mi fazzu manciari di muschi. Menu mali ca ci sugnu iu. Mi pariva ca l'avia aggiustatu, ma u muturi va riavviatu. Enzo, inveci di staritinni ddocu a tampasiari, videmu si ci arrinesci tu a falla partiri. U vidisti, Gennà? U viddanu s'a fira. Trasi e mutu. O Enzo, amuninni ccà. L'ann'ammazzari! Cosa inutile! Soltanto a se stesso sape pensare. Riccà, pigghiamu a strata panoramica. Bella idea. Immaginati na vita ncatinata a iddu. Tu ti puoi maritari a chi vuoi. Iu nte mani i me patri sugnu. Non sempri putemu decidiri chiddu chi facemu. U dicissivu vuatri, no? Iu non posso decidere mancu chiddu ca sugnu. Nta vita nun esisti sulu u dovere, Enzo. Buongiorno, Isabella. Buongiorno, padre. È un bel giorno per fare un giro. Voi due soli siete? No. Sì, Enzo è il mio accompagnatore. Ah, ho capito. Senti, ultimamente non venisti a confessarti. Scusate, padre. Ho un po' di pensieri in stu periodo. Ragione in più per lavare la tua coscienza. Manda i miei rispetti a tuo padre. Non mi passi troppu cuntenti di sapiri ca eramu suli. L'omini d'onore della valle mai contenti sono quannu mi virunu fari soccu mi piaci. Abituata sono. Tu però un si comu l'autri. E io omu d'onore sono. No, è che tu a mia mi tratti comu una persona. Macari è picchì sacciu chi significa sentirisi suli. Macari pi chissu è. Pigghiamu a trazzera ca passa pi muntagni. Havi assai tiempu ca nun ci vaiu. Ma Valerio dissi... Chi fa, ci curremu? Cu peddi si ni torna cu Gennaro. Oh! Vai! Ah! Amunì, ripigghiami! Curri! Taliati! Amunì! Ah, cchiù veloce! Cchiù veloce, cchiù veloce! Forza! Ah, amunì! Curri! Ti conviene essere cchiù veloce d'accussì! Mizzica, u campione dû paliu battivu! E macari senza mpegnarivi troppu. Cu vu nsignò a cavalcari d'accussì? Fici assai pratica. Non è ca c'è autru a chi fari ccà. Si prontu pi fariti un giru cu Gennaro? Ma vieru dicèvavu? Lassamu perdiri a scommessa. Tantu Cesare di dda machina un si smuvissi mai. Ah, mi pari quasi ca vi nni vuliti tunnari cu mia. E puru si fussi? Beddu fu usciri insieme accussì. Putiri parrari cu quaccarunu. Macari Diu fussi sempri accussì. Putissi essiri. Picca manca. Chista è a strata ca facìa cu me matri. A idda ci piaciva assai. Chi ci successi? Malata assai fu. ma puru ni li peggiu juinnati, si susiva ru liettu pi veniri ccà. Era testa dura allura. Comu a vuatri. A verità. Quannu mossi, canciaru tutti cuosi. E me patri canciò cchiù assai di tutti. Mi dispiaci assai. Vieru. Gira a destra, ti vogghiu fari viriri na cuosa. Me matri era un'artista. I ruini visti ri sta timpa li dipinsi na para i voti. È pi chissu ca mi puttai a machina. Avia assai ca ci vuliva fari una fotografia. Ti capitò mai ri pruvarinni una? No. È a prima vota ca nni viru una. Tieni, picchì nun na scatti tu? Sicura siti? Certu, tu punti le ruine e talia ntra a lenti. Poi su servi po canciari u focu. Accussì. E se giri questa, cancia quanta luci fa trasiri. Accussì. Ah, scusa. Niente. Bonu, allura chissu è quantu. Quannu si prontu, ammacca stu tastu. Le rovine devi inquadrare, Enzo. Picchì manteniri i rovini ô centru? Fatto. Quannu è pronta, poi t'a fazzu viriri. Speru ca vinni buona. Su nun è bona, t'aiutu io a mpratichiriti. Che pace, vero è? Ah, bellu fu. Ah, avissimu a raggiungiri l'autri. Bonu t'a fira câ machina fotografica. Su a voi t'a pozzu pristari. Assai ci ne su posti ca vulissi fotografari. E chi vi nni faciti? I cchiù beddi mei sarbu nnô diariu. Lessi assai ru munnu ntieru, ri l'America, ri l'Inghilterra. Ma a Valle Dorata unica è. Mi piacissi assai documentari stu postu. E io a liggissi. Aiutami a fari autri fotografie, cui sapi cosi ra vita. Quasi arrivati siamo. Mi piaciva assai stari nu pocu cu tia, Enzo. Puru a mia. Da quannu arrivasti tu, i cosi ccà canciarunu. Pô miegghiu. Cuntenta assai sugnu ca arrivasti ccà. Puru io. Ccà semu. Chi si scannaliatu! Finalmenti arrivastivu. Il tempio è qui da chiossai di 2000 anni. Fidati, non scappa. Una fimmina fotografa? Nun nni canusciu. Ah, certo, Gennaro. E carusi arucati? Non è quello che... Accuminciamu arrieri, eh? Perché non mi conti delle tue fotografie mentri nni facemu un giru? Vuatri taliati a machina mentri noi due siamo via, eh? Va bene? Ah, non ti scantari, lo tratteremo bene. Forza, c'amu a fari? Ah, sta tranquillo. Si sapi difendiri da ddu scimunitu. Nu facemu un girettu. Gennaru t'avi a puittari ora. Amici assai addivintasti. Ma suca, Gennaru. Lassa iri a chianciri nni so patri. E poi, compà, vidi ca puitti tu, no io. Ma fanculu. Fammi avvidiri comu si fa. Ecco, bravo. Ah, videmu comu t'ha firi a me frati. Adduma u motore e acchiana. Io e i picciotti vinemu finu a ccà qualchi vota. Vinu, fimmini, troppu bellu. Ora ci semu, acchiana. Buonu, metti u peri ddocu e ammotta. U viri a ddu tempiu 'ncapu a collina? I ddocu partinu i nostri carri. Acchiana nta 'ncapu, ca si guidi bonu fossi fossi ti fazzu fari un giru. Usa l'autru pedali pi firmarti. A na billizza comu chista ci havi a purtari rispettu. Bona accussì. Ora viri nun picariti contru qualchi cosa e a postu semu. Mi pari ca si prontu pâ sfida, carusu. Talìa ddocu, u circuito degli dei. Videmu si t'ha firi a staricci dintra. Ddi colonni chî nastri su pi signari a strata. Seguili e torna finu a ccà, la linea di partenza. Sì, amunì. Ava! Spinci sull'acceleratore! Avi chi munnu è munnu ca nni sti parti i cristiani fannu a gara. Puru me ziu partecipava alle queste. Prima colonna cchiù avanti. E una a facemu. Accura, ca ci nn'è un autru. Dopo c'è l'autra colonna. Mi sa che fu una minchiata. U sintisti puru tu? Pareva un colpu i lupari. Chi? Cacciatori sarannu. Sta arrivannu a prossima. Quasi alla fine siamo. Ddocu c'è l'ultima. Buonu. Ora videmu i fariti capiri tuttu chiddu ca po fari nna sta pista. Fatti n'autru giru, ma sta vota spinci ô massimu. Amunì, guida! Ca nuddu mai fici un tempu megghiu dû miu. Nsina ora. Auguri. Passasti a prima colonna. La velocità è buona. Oh, Gennaro è un cogghione. Non te l'ha pigghiari câ machina. N'autra! Minchia, volannu sta! Si sicuru ca su cacciaturi? U canusciu stu postu, fidati! Aciddi ci nni su assai! Tu pensa a guidari! Isabella! Minchia! Muviemuni, forza! A sinistra, Enzo! Vai! Amunì, u tempu! Minchia! Banditi! Ora! Facemu attenzioni, morti semu! Amunì! Portatimilli a mia e ammazzati a tutti chiddi ca si mettunu ntô mezzu! Cagliamulu! cacciatore, Cesare! Ora no, Enzo! Ammazzari i bastardi! Si pigghi buttana! A Isabella si ponnu pigghiari! No, l'hamu a raggiungere! Un li lassati avvicinari! Minchia, minchia! Continua a sparare, forza! Sparamu stu minchiuni! Ricaricu! Semu vivi? U dicisti tu di guidari. Testa e minchia! Faciti nesciri a tutti sti metti giù! Testa e minchia! Acchiana ddà ncapu e trovalu. Iu mi staiu ccà a sparari, devu di passari di ncoddu. U ferru scaricu haiu! Ricaricu! Isabella, unni siti? Sanamula, murì! Attruvai! Lassami stari! Purtatila ccà! Isabella, stai viniennu! Mi tocca ricaricari! no, no, pi piaciri. Bastardu! Ah! Isabella! Forza! Davanti mettitelo! Mi faciti fermari! Testi mia! Figghi buttana! Amuninni! Enzo! Un lassamuli fuiri! Acchiana! Io guido, tu spari! Megghiu pi tia ca ti nsigni veloci. Amunì, pigghiali, forza! Minchia, u scanna tu dissi! Pensa ca si po pigghiari a me cucina accussì? Minchia, a mani! Chi nni futti? Ah! Attentu! Ti va ammazzari prima cu fannu i zii! Pi comu eranu misi, tuttu preparatu! Un cristianu mancu po cacari tranquillu senza ca unu di sti fitusi sata fora da tira n'albero! Bomba incendiaria! Minchia, stannu fuiennu! Ma unni minchia va? Amunì, pigghiali, forza! Minchia, u scanna tu dissi! Pensa ca si po pigghiari a me cucina accussì? Minchia, a mani! Chi nni futti? Ah! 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 Attentu! Ti va ammazzari prima cu fannu i zii! Pi comu eranu misi, tuttu preparatu! Un cristianu mancu po cacari tranquillu senza ca unu di sti fitusi sata fora. Bomba incendiaria! Stannu scinnennu pâ collina, un ni pierdiri! Passamu pû tempiu! Continuati a sparari! Bastardi, l'ammazzu! No, Cesare, accussì pigghi Isabella! C'erunu focu, ancora! Focu! Stamu abbruciannu! Sparati a distruggi! Stai attentu, s'arristamu arreri a iddi, morti siamo! Stai a destra, stannu jettannu in terra a colonna! Visto! Oh, coglioni, c'è problemi! Enzo! Resisti, Isabella! Ora ti vegnu a salvari! Non dari sangu! Attieniti! Minchia! Ah! Non sacciu quantu pò resistiri ancora. Levati dû mienzu, si ti... Vai a sinistra, stannu bloccannu a strada! Spara a chidda a cavaddu! Minchia, arriva un trenu! Tenivi i colpi! Comu sta peggiorando! Non va preoccupari! Minchia, Enzo, siamo consumati per davvero! Ce la fazzu fari con l'unteria! Prima a me cucina, ora macari a machina! Amunì, Cesare! Chi? Ma mancu pi 5 minuti a purtari! Tantu non durava assai! Amu a truvari na soluzioni! Attivu! E io chi nni sacciu? Chi schifo sanu! Amunì, Cesare, guida tu! Pi cazzori, io pigghiu u cavaddu! Bedda matri! Forza! Pigghia! Scusa! Jittatelu 'n terra! Minchia! è? Ci stai pruvannu? Ah, amunì! Cosa inutili, levatelo ru mezzu! Scannatilu! Fermatevi subito! Giulia! Aspettate, ddu strunzu! Chiù veloci! Vai! Non vi fate assicutare! Ya! State tu figghi buttana! Ma cu è stu fuocu? Fontanella, vai a qualche... Che cosa per tia? Ah, corri, corri! Scannatilu! Jettatelo in terra! Ah, chiù veloce! Ah, figghi buttana! Poi tu vogghiu vidiri stu fitusu! E tu figghi buttana! Ah, amunì! Ah, ferma u carru, Messina! O tu fazzu firmari io! Enzo! Ammazzalu! Ah, no? Comu dici tu? Ora u macchia! Enzo! Ammazzatu! E picchì sta succedennu? U conducente! Enzo, u conducente! Stare mutu! Ah! Bastardu! Enzo! Isabella! State bene? Enzo! State bene? Isabella, stai bene? Si purtarunu a Gennaro. Vuatri itivinni a casa. E tu chi fai? U ciecu assicutu. Amunì, Isabella. No! Havi ragiuni, u sai. Chi minchia vo fari, ah? Chi cosa? T'ha fari ammazzari pi ddu scimunitu? L'hamu a abbissari sta cosa. Non fari minchiati, mi capisti? Sta turnannu, con Luca e con gli altri. Ti truvavu. Nun u capisci ca accussì è peggiu pi tia? Mettitelo sutta chiavi. Nun u pozzu sentiri cchiù. Forza, camina! Avia a essiri una cosa facili. Pigghiari u picciuottu e aspettari ca u to capu ci runanu chiddu ca vuoli. U pianu 'un cancia. U testa ri minchia resta ccà 'nsinu a ca Fontanella 'un paia. Un problema c'è però. A picciotta che era cu iddu è a figghia di Turrisi. Dumani, a capi matina, sicuru, mi manna i so picciotti. Ni nn'amu a ghiri prima c'arrivanu. Ma picchì nun u lassamu ccà? Finu a che 'un viremu i picciuli, u picciottu resta cu nuautri. Un m'interessa si tu dici un figghiu di baruni, amu a festeggiari! E secunnu tia Torrisi va cu? Messina nna canticchia ci ammazzava a so figghia. Dopu ci pinsamu, quannu Fontanella pava u riscattu, n'acchiappamu i picciuli e cu nn'appi nn'appi. E ora vivemu. Quant'è u riscattu? 5.000 liri. Secunnu tia u baruni pava? Iu sacciu ca è chinu i diabiti e pi iddu i picciuli unn'è gghiè. Ci u dissi a Messina, ma 'un mi vosi sientiri. Accussì va finisci ca don Torrisi si 'ncazza. Quacchirunu pi forza n'havi a paiari. Messina ragiuni avìa. Torrisi mua e si nni guarda. Sanamu a ricaricari! Sanamula, amunì! Ricarricu! Fammi a vìdiri. U viru! Non ti fa ammucciari di mia! Havi a priari ca 'un t'attrovu. Qualcunu ni sta ammazzannu ccà! Ccà è a qualchi banna. Finiscila cu sti minchiati! Zoccu è? U visti, u sucaminchia! Dove? Quantu luntanu può essiri? Finìu pi tia! Sanata ddu pezzu di merda! A siccu sugnu! Ricaricu! Vai a vìdiri dduocu! Dduocu, u viju! Ora vai a vìdiri! U viru! A fazzu nesciri io sta ciatta! U viru! Vai a veru ddà sutta. Un ti po' ammucciari di mia! Vai a vìdiri unni u vidi. Minchia, era ccà prima. Arrivutati macari i petri! Ora videmu chi fa! U viru! L'haiu a truvari! Ddocu! Facitilu nesciri! N'autra vota tu, m'ammazzati du figghi buttani! Ricarica! E risolviti a sta nata nata! Ricarricu! Bumma a manu! Calatili! Granata! Chista l'arriduci piezzi piezzi! E risorni a sta schiava nata nata! Staramu stu minchiuni! Sta acchianannu na collina! Mazzata! Aiutu! Sistimatili! Tenitivi luntani! Faciti nesciri a ddu pezzu di merda di ddocu! Si muoru, a culpa è tua! Ammazzali! Tenitivilli luntani! Ammazzali! Tenitivilli luntani! Ricarica! Bedda matri, pensavo fossi morto. Amunì, slegami! Oh, tuttu a puostu? Tu chi dici? Putevanu ammazzarmi. Grazie a Dio. Amuninni ccà. La richiesta di riscatto quella è? Quanto chiedeva? 5000 liri. Fitusi. Almeno il doppio ne valgo. Amunì, e 'un t'alluntanari. Come un animale mi trattarono. Dicevano che mi avrebbero mozzato le dita se mio padre non pagava. 'Un avissiru fattu, e ddocu si nesci. Amunì. Oh, tuttu a postu? Ni nn'amu a ghiri, forza. Gennaro, a mia a taliari. Ancora ccà si? U picciottu resta cu mia. Na vota ca t'ammazzu, ni nni jemu. E mi pigghiu i picciuli. No, ti pigghi chissu nnô culu. Amunì. Bravo. Troppu t'allacasti, carusu. Na cosa cchiù grossa di niautri. Veru è. Chidda ca stavavu ammazzannu era a figghia di Don Torrisi. Minchia! Alia! E secunnu tia onore c'è a fari u travagghiolu dû Pitturrisi? E tu chi nn'avissi a sapiri d'onore? E chi buttana! Tu si un pezzu di mierda ca s'a pigghia cu na fimmina. E tu si un pezzu di galuppinu! Mi l'aspittavu! Cala ddu cuteddu! Iu mi pigghiu i picciuli e tu torni a casa cu i to jammi! 'Un c'è aceddu ca teni ccà. Ci pruvasti! Bastardu! Sucaminchia! Sulu accussì si vinci! Nna stu munnu 'un ci nn'è giustizia, mpari! Ammazza! 'Un è chiddu chi voi! Minchia, l'ava datu pi muettu. Grazie. Ni circamu un cavaddu e turnamu a casa. Arrusu, sucaminchia, puh! Sentitimi buonu. Messina nna sti jorni si va ammucciannu nnô vecchiu casteddu. Accuminciamu di ddocu. U sapi ca stamu arrivannu, quinni accura. E senza u picciottu 'un si torna. Luca, i putiti scannari tutti comu porci, ma a Messina mi l'aviti a purtari vivu. Nuddu tocca a me figghia. E chistu è l'ultimu sgarru ca mi fa. Va bonu. Ehi! Gennaro! Figghiu miu! Chi ti ficiru? Si feritu? Feritu si? Sto bene, papà. Su du tagghi. E Messina e tutti l'amici so? Un vedranno più problemi. Confido che a tutto il resto ci pensi tu, Bernardo. Amuninni, vieni, trasemu. T'avia mannatu cu Isabella e Gennaro pi proteggilli. Non succederà più. Ma doppu rischiasti la tua vita pi sabballi. E sta famigghia lealtà è tuttu. Comu ci arriniscisti u sai tu. Certu ca putiva finiri a schifiu. Padre Ciccone non c'è, se venisti a confessariti. Nun è iddu ca stai circannu. Isabella. Ci u dicisti a qualcunu chiddu chi successi? No, a nuddu propriu. Picchì? To patri addumannò di vidirimi. E 'un sacciu picchì. Se ti causai problemi, mi scuso. 'Un t'ha scusari. Iu vogghiu stari cu tia. E iu cu tia. Ci arriniscemu. Ti salutu. Stai attento. Enzo. Tranquilla. Che Dio sia con te, Enzo. Mi stavi cercando? Hai bisogno di confessarti? Oh, no, no. Stava dicennu na preghiera. E avissi a parrari cu Don Torrisi. Ah, ci siamo salutati da poco con il Don, nel suo ufficio. Grazie, padre. Oh, è a prima vota ca ti vidu. M'avissi arricurdatu sicuru di tia. Pi favuri, haiu a travagghiari. Minchia, e chi ti dissi? Comu ti chiami? Angelica. E ci assumigghi puru a n'anciulu. Io Cesare sugnu. Ti trattanu bonu? Si 'un ti trattanu bonu, parra cu mia. Sugnu mpurtanti ccà. U Don è me ziu. Haiu a lavari. Oh, vogghiu sulu parrari n'anticchia. Chi è, mali? Ti putissi piaciri aviri un amicu comu a mia. No, no, si nun mi spicciu. Un fari accussì. A tia ci pensu iu. Minchia. Enzo, chi minchia voi? E unn'è don Torrisi? Ava a essiri ddà supra, all'ufficiu. Picchì? Mi chiamò iddu. A tia? Bedda matri, capaci chi ci avi i scarpi di fari lavari. Minchia, i stai virennu i cosi mpurtanti ca ha' a fari tu. Accussì, arrimina, nun s'abbruciari. Enzo, chi stai faciennu? Stai alloiddannu tutti cosi. E viriri don Torrisi. Supra, eh. S'avissi a viriri me maritu, mannalu ccà. Buonu. Chi autru c'era? Chi ci fa ddà intra? Si piddiu mentri jia a pulizzari i porci, chi nni sacciu. Di ccà supra si viri bona a cappedda. Oh! Cu ti fici trasiri? Staiu circannu a stanza di don Torrisi. Vai appressu ô curriduri, a prima porta a destra. E tuppulìa, 'un si cchiù in menzu all'armali. Un carusu ca fa affari cu don. 'Un haiu a sentiri cchiù. Senti a mia, tu sarbaci a vita â figghia dû don e macari ti capita puru a tia. Enzo, trasi. Vogghiu parrari cu tia ri me figghia. Pi fari nzoccu facisti pa me famigghia, ci vonnu i cabbasisi. Luca mi dissi ca 'un è a prima vota ca reagisci bonu 'n facci ô periculu. Lu curaggiu nni stu munnu, cosa rara, Enzo. Lealtà, onore, obbedienza. Pi chistu semu uomini, 'un semu armali. Chiddu ca successi ô tempiu fu un sgarru a Isabella e macari al nostru onore. Sistemasti a Messina, ma a quistioni ancora nun è risolta. M'aiuti a chiuilla una vota pi tutti? Certu, don Torrisi. Capaci ca u sai, ma u baruni Funtanella havi na parti ranni dî sulfatari di Collezolfo. Purtroppu, ri sti tempi i cosi cu so sociu d'affari, unu ca si chiama Ludovici, vannu mali assai. U rapimentu ca sventasti era un pianu di Ludovici. Fu iddu ca pigghiò ddi fitusi pi catturari a Gennaru. Ci sirbiva p'ubbligari a Funtanella a venniri a so parti. A virità ca iu 'un mi vuleva ammiscari nni sta storia, macari Funtanella m'addumannò. Chiddu ca succedi intra pirreri o intra di iddi, 'un è cosa ca m'apparteni. Ma na vota ca ci misiru nto menzu Isabella, i cosi canciaru. Amu a mannari un messaggiu pi farici accapiri a tutti ca Torrisi a so famigghia e i so affari i proteggi. Enzo, ci po' pinsari tu? Senz'àutru. Bonu. Amuninni. T'ha ncuntrari cu l'omini di Tinu. Sunnu dintra un puteri vicinu â villa di Ludovici. Accura picchì sunnu anticchia vastasi. Innanzituttu, pigghiamu chiddu ca nni servi pû travagghiu. Samuele, se vai avanti a rubari manciari, ci dicu a to patri ca 'un ti ci lassa iri cu iddu dumani. Oh, 'un t'avia dettu di taliari u fuocu? Amore mio, m'allontanavu un secunnu. Eranu cosi di travagghiu. Pû to travagghiu, u spezzatinu s'appizzò na pariedda e s'abbruciò! E chi boi, u fazzu arrieri. Ora fammi puttari Enzo nne Valerio. Viri di spicciariti. Accura zoccu dici cu idda. Comunque, si prontu? Certu. Mi raccumannu, sicuritea sempri, ca futtenta mai. Oh, Valerio! A Enzo ci servi tu pi fari na roba. Dicitici di veniri nna me officina, u spettu. Luca, chi faci? L'hai a puttari manu e manuzza? Veni ccà! Chi sta cristiana! Ci finiu bonu ca ci vogghiu beni. A sta banna! Dai, Inese, l'haiu di ccà! Un ti fannu stari cchiù cu i cavalli, eh? Accussì pari. Si ti mannarò ccà pi un travagghiu seriu, haiu chiddu chi stai circannu. Talia n'anticchia, pigghia chiddu chi boi e veni di mia. Ah, u ferru gruossu! Chista spunna nzocchegghè. Cu chista spari na vota sula, ma a so precisioni vali i colpi, ca su picca. Na scupetta a pompa, havi un saccu di colpi, accussì si sicuru ca l'infami murìu veru. Un è putenti comu un ferru di guerra, ma è cchiù viluci. Allura, ci gghisti? Sì. Bonu, secunnu mia ti servi na machina. Chi nni sai di criminali capaci ca ti sparanu in capu? A tavula pronta è, signora. Grazie, Costanzo. Ah, Enzo! M'aiuti a puittari sta cassa? Certu, signorina. Ci pozzu addumannari A chi servi? Pi fotografari natura morta. Ma, signor Favara, ci aviti vistita pi cacciari? A passati accussì a jurnata? So patri fu tantu gentili ca mi detti u pomeriggio libero. A postu. Lassala ddocu. Quindi 'un sa nenti? Semu sicuru? Tranquilla. E a pistola? Non ti preoccupari, Isabella, eh? Chi dici? Ni parramu dopu? Pozzu fari autru, signorina? No. Grazie. Quannu vuliti. Comu ti iu cu me ziu? M'addumannò di cuntrullari na cosa. E pigghiari na machina. Veru? Bonu, chista no, è sfasciata. Talìa na rimessa. Pâ mpistata megghiu, dumannaccillu a Pasquale, ca ci pensa iddu. Ma chi vuoi? Mi manna Luca. Cu minchia è Luca? Trapani. Chiddu dâ vigna. Ah, amunì, scimunitu. Trasi. Allura, chi successi? Veni a vidiri tu stissu. Ludovici unn'è a casa. Pari ca Spadaru ci mannò na pari di picciotti pi taliàricci i spaddi. Minchia! E Tinu dunn'è? Ah, a tia 'un t'interessa. Veni cchiù tardu. E si 'un veni, nuàutri nun ni muvemu. Assèttati. Secunnu mia c'è tiempu. Ludovici. Ccà è. Arrivò u mumentu. Pronti, dicìticci quannu. U don ci detti u travagghiu ô carusu, quindi stammi a sèntiri, picciottu. Ludovici u sapi ca havi u diavulu i rarrieri. Secunnu iddu, i guardii di Spadaru sicuru l'addifiennunu. Ci hai a fari vidiri ca si sbagghia. Porta ddu 'nfami vivu, m'arraccumannu, a li ruini dû castieddu anticu. E ci hâ ghiri sulu? Fai buiddiellu e tutta a stima ca havi u don pi tia si ni va a fanculu. U capisti? 'Un fari u scimunitu. Lassa pèrdiri d'intrata. A chi ci sugnu mâ pigghiu? Ah, non c'è niente. Ah! Chi ci trasi Ludovici in un postu comu a chistu? Cunsigni, tierri. Pari ca ci havi puru u coti dâ pirrera. A nostra pirrera? Ah, pi chissu u canusci a don Spadaru. Sì. Si nuatri semu ccà, voli diri ca attaccò a Funtanella. Io nun è ca pozzu lassari ccà. Ma chi ci appi a fari stu Ludovici a Ruggeru pi mannari tutti sti picciotti? Ma sicuru fici incazzari a qualcunu di mpurtanti. Macari si futtì a mugghieri sbagghiata, chi nni sacciu io. Stu fissa? Ma chi va a fari? l'occhi mi babbuliaru. Nenti c'era. E stu ma pigghiu io. Nenti, pacienza. U viristi stu postu di rintra? No, tu sì. Ci trasii na vota cu spadaru. Na reggia pari. Statui, quatri, tutta cosa d'oru. Puru u cessu ca poti dari l'acqua. E a mia ca ci fazzu a guardia, mancu i soldi p'azzizzarimi i scarpi mi duna. Qualcunu i tocca. Nenti, megghiu accussì. Io cosa? Zocchi? Un mortu. Stamu attenti, tutti! Minchia, nun lu viu cchiù. Chi fu? Santu Diu! Me mugghieri murìu. Unn'è? Ah? Esposito! Esposito! Qualcunu nni sta facennu fora! Acedda, unni sei? Oh! Sott'occhiu l'haiu! Vai a vedere se... Vai a vedere. Ma tocca ricaricare! Vediamo se riesce a correre. Venivo per te! Chi poi sacciu? Chi si suca minchia chi i piccioli. Spadaru. E pi ddu fattu di Funtanella! Vuliti picciuli? Pigghiti tutti cosi! Guardi! Guardi! No! Bastardo! U sapemu ca si dduocu! Ah, bastardo! Minchia, unni finì? Non t'avvicinari! Fermati! Ma fallu muriri! Mi voli ammazzari! Torna ccà! Tenitammillu luntanu! Minchia! Non ti fazzu passari! E picchì sta aspittannu? Sparici! Si ti stai fermu è cchiù facili! Ricaricu! Vai, sutta tiru là! Aiutu! Ah! Mi voli ammazzari! Ah! Addiu, no! Pisa stu paisaddu! Mettilu rarrieri e acchiana. Su dei sei, minchia! Ripigghiati, ancora 'un finemu di travagghiari. Oh, tu 'un ci pensai si veniri a aiutarimi? Mi pareva piccatu a lassari sula na machina accussì. E poi vivu si! 'Un ti lamentari. U minchiuni di rarrieri è chiddu ca ta passa peggio. Respira. S'addummiscìu. Micchia dintra a machina. Ma chi minchia aspetti? Portalu ccà. Unni stamu portannu? E secondo te? Nni Tinu, no? E picchì 'un scinneva iddu? Ah, finiscila di chianciri. Carusu, 'un ci cridieva ca avia i cugghiuna. Jettulu 'n terra. Zocchè? Agginucchiati e statti mutu. Ora m'ha dimustrari zoccu vali, carusu. U sai nzoccu s'ha fari. Su vieru criri ca t'a firi, mi l'ha dimustrari uora. Ammazza stu infami. No! Un m'ammazzari! Sparici! Un vogghiu mòriri! Ti pregu! Pi caritati! No, ti scongiuru! No! U sapìa ca un si bivìa na minchia. Bedda matri! Zittuti! Runni u stamu puittannu? E secunnu tia? Nni Tinu, no? E picchì un scinneva iddu? Ah, finiscila di chianciri. Carusu, un ci cririeva ca avìa i cugghiuna. Jettulu 'n terra. Zocchè? Agginucchiati e statti mutu. Ora m'ha dimustrari nzoccu vali, carusu. U sai nzoccu s'ha fari. Su vieru criri ca t'a firi, mi l'ha dimustrari ora. Ammazza stu infami. No! Un m'ammazzari! Sparici! Un vogghiu mòriri! Ti pregu! Pi caritati! No, ti scongiuru! No! Caro Enzo, ci pensai assai ê to paroli. Il mio cuore voli a stissa cosa. Ma a testa mi dici ri stari attenti a me patri. Però continuo a sognare ca ntra ri noi possa nascere qualcosa. E cuntami, quali sono i tuoi sogni? Allora pò vèniri? Ti cercanu. Chi successi? Forza. Amunì. Runni? Runn'è gghiè. Amunì. Mi facisti susiri a st'ura e mancu mi dici chi sta succediennu. Zittuti un minutu e ascoltami. U capisti? Luca, chi succedi? Tu 'un ti preoccupari. Semu tutti amici. Tu trasi, scuta e rispunni onestamenti, Enzo. A chi cosa? Tu ci vo' trasiri rintra sta cosa nostra? Sì. E trasi allura. Veni ccà. Ntra tutti l'omini ca viri ccà, c'è un pattu di sangu. Semu na famigghia. Nni sta famigghia s'arrispetta u codici d'onuri. Accussì vivemu nuautri. Na fratellanza. Si ccà pi chiddu ca facisti e per la stima di cu ti canusci e ca iavi a nostra stima. Chidda nostra è una vita di segreti, eh? Su hai n'amicu o canusci na fimmina, iddi nun l'hannu a sapiri di ssa cosa nostra. È un giuramentu ca 'un canusci pirdunu. Siddu tradisci a unu, ni tradisci a tutti quanti. Giuri di dedicari corpu, anima e sangu a sta famigghia? Sì, lo giuro. Bene. Rinnanzi a i testimoni ca ci su ccà stasira, senti a mia. Si voi addivintari un omu d'onuri, arripetulu pi mia. Giuru fedeltà a sta famigghia. Giuru fedeltà a sta famigghia. Ca me carni abbruciassi comu stu santinu, si tradiscu u giuramentu. Ca me carni abbruciassi comu stu santinu, si tradiscu u giuramentu. Benvenuto, Enzo. Enzo, benvenuto. Benvenuto, Enzo. Benvenuto. A salute. A salute. Ci avìa sempri stu gran surrisu stampatu nta faccia, tipu babbu. Sicuru ca 'un surridìa quannu Tino niscìa a lupara. Pari ca avìa vistu u diavulu incainnatu. Si parti dâ famigghia, ah? U sai, quannu ti truvamu rintra dda stalla, eri pelle e ossa. Eppuru ci vitti un focu rintra 'i tia. D'ora in avanti, ha' a fari ancora cchiù spiertu. A cosa nostra è a to vita. Bravo fusti, Enzo. Orgoglioso mi rendi. Grazie, Luca. A notti longa, quann'è ca mi ficiru a mia, ni vippimu tri cassi. Ah, io sugnu finutu. Amunì, vecchiu. Amuninni in paisi. Ni parramu quannu c'è mugghieri e picciriddi, magari u capisci. Prima va a truvari na santa ca s'u pigghia. Si ci finisci buonu, ni trova una surda, orba e scimunita. Ma lassalu iri. Valentina ci teni i cugghiuna in una borsa ai peri dû liattu. Chi fa, chiddu tu vivi? Che? Ah, no, no. Pigghialu. Oh, accura! Enzo, ma cu murìu? Oh, ni stamu addivirtennu. Forza, facemu un brindisi. Avissimu a purtari a musica appressu. Si copia la to vuci, mi piaci. Amunì, amunì, va pigghiamillu, Leone. U sai d'unni iri? Nca certu. Mancu tu poi immaginari. Lei u sapi chi vogghiu diri. Ca perciò u sacciu buonu. Tu sì che t'ha firi, Leo, sì u megghiu. Allura, San Celeste? Pigghiamu na machina. Picchì tu si cosa di puittari na machina? Ma puru se... Un mi fati veniri ddocu! Sotto! Avanti, avanti! Oh, accussì arruspigghi quagghiè! E cu s'addurmìu? N'addurmiscemu dumani. Amunì, forza! N'autru bicchieri mi vogghiu viviri. E vogghiu na fimmina. Ssa cosa l'amu caputa. D'unni nni nn'amu a ghiri? Minchia, già tu scurdasti. A San Celeste. E ammuttasti l'acceleratore. E quindi, sei dei nostri, viddanu. Comu t'a senti? Buonu. Una meraviglia. Vulissi avvidiri macari. Adesso puoi fari nzoccu minchia ti piaci. Assiettati, testa i minchia. A tia! Teni a postu sti mani e porta rispettu, ca prima o poi ccà sarò io a cumannari. Bedda matri. Si succedi, ti giuru ca mi nni vaiu in Palermu. Mi fa piaciri ca t'addivirti, Enzo. Chiddu chi succidìu 'un è cosi mia. Ancora 'un ci rinesciu a cridiri ca successi veru. È bellu fari parti di na famigghia. Ferma sta machina! Picchì? Chi ci fu? Mi sta pisciannu in capu. Ma Gesù Santissimo! Ma to ziu 'un tu dissi pisciari prima di nesciri? Ma va fa nto culu e aspetta. Chi minchia fai? Chi fu? Ah. Un po' pisciari arreri na frasca, comu a tutti l'autri. Io 'un sugnu comu tutti l'autri. E mancu tu, quindi 'un ci scassari a minchia. Ccà tuttu nostru è, picciò, tutta a vallata, tuttu chiddu ca viditi. Io viru sulu na testa 'i minchia ca si piscia 'i supra. Acchianannu a machina. Avissivu a pinsari in granni, cu si nni futti d'iddi. A cosa nostra è importanti. U capistivu? Comu dici vossia, don Cesare. Amunì, ca mi pari ca ti ci vulissi n'autru bicchieri. Acchiana, prima ca ci si metti iddu ô volanti. Ok, amunì, stai allippannu. Ai, ai, ai. Enzo, Un jornu arristiremu nuatri dui. Amicu bonu, leali, un omu d'onori, un veru bracciu destru. Oh, e iu chi sugnu, carni 'i porcu? Tu? Tu mi poi fari da maggiordomu. Serafino! Rammu vinu, rammu vinu, rammu vinu! Vinu! E puru belli pezzi 'i sicchiu! Oh sicchiu! Vinu, rammu vinu, amuninni cchiù vinu e puru belli minnazzi! Sì, mi piacinu i minnazzi! Bedda matri, minchia, aricchi mi sanguinanu! Dammi vinu e na bedda principessa! Principessa! Vinu, un pocu 'i rossu, un pocu 'i biancu e cchiù vinu e fatimi trasiri nnô lettu dâ contessa! Puru iu câ contessa! Oh, un 26! Oh, minchia! Forza! Celeste, San Celeste, San Celeste, San Celeste! Ammuttai stu pedale, Enzo! Picciotti, a momenti ci siamo! Ccà, a sinistra, accussì. Oh, picciò, a musica 'un ni servi cchiù ora. Ah, ccà semu! Oh, a tia, mutu! Ti piacerà assai, fidati! Minchia. Unni ti ni fuisti, beddu? Rosaria, principessa! Chisti su affari. Un omu comu a mia ha delle responsabilità. Amunì. Mi servi n'anticchia d'aria. Picchì dintra aria 'un ci nn'è? Tu u sai comu si fa, vieru? No, 'un è pi chiddu. C'è sta picciotta. Ah. Ma allura nenti capisti. Tu ccà 'un ci hai statu mai. Ma chi minchia fa? Unn'eri, ah? Ammucciatu fora dâ finestra a taliari comu un porcu. Un vivi cchiù in un pirtusu, Enzo. Ora trasisti nnâ famigghia Torrisi. Arripigghiati. Munì, susiti. T'hâ fari a vidiri na cosa. Sicuru ca a po' puttari? Puru cu l'occhi abbinnati sacciu guidari megghiu i tia. A mia m'abbasta che c'è na fimmina e m'arripigghiu. Ma si bivisti comu na spugna, Cesare! Basta, amunì. Haiu n'autra surprisa. Oh, oh! Talìa a strata! Tranquillu, nenti succedi. Minchia, no, ccà sutta. Ma u sai unni âm'a ghiri? Guido io, no tu. Hai a vutari ccà. Botta di sali, Cesare! Ma chi nni vo fari ammazzari? Ccà semu! Finalmenti. Amunì, Pasquali mi dissi ca n'avìa a dari i chiavi. Chi nni sacciu? Qua abita. A mia mi pari di sì. A nuttata l'aviti passata bona, eh? Cosi capricci. Ah, grazie assai pi l'invitu. U sai com'è. Cosi i famigghia. Ca certu. Comu si 'un facissi puru troppu pi vuiatri. Bonu, lassai i chiavi rintra, supra a tavula. Avissi a ringraziari ca travagghiamu cu iddu. Unni minchia semu? Un uomo d'onore 'un è ca po' dormiri 'n menzu ai porci, no? Cesare, sistemasti sta casa pi mia? Aspetta un minutu. Prima l'hâ vidiri dintra. Chi dici, eh? E avemu u burdellu ccà darrieri. Ma 'un ci putevi dari na puliziata? È n'anticchia fitusa, chi camurrìa. Amunì, Enzo. Talìa ccà. Ci su' i vistiti di qualcun autru. Forza, pigghiatilli. Pi mia i poi jittari. Minchia, ma c'è ancora di manciari ccà. Ma chi fa, si nni jeru? Chi minchia successi? Chistu sangu è? Vabbè, ragù è, 'un ti dari pensieri. Ah, na lettera c'è. Cu è stu Caimmelu? Ci 'a pozzu dari iu. Mi pari difficili. Ancora nenti? Ora ti fazzu avvidiri la stanza di lettu. Talè, un lettu veru! 'Un t'ha cuccari cchiù chî maiali dâ minchia. No, ora ci pò dormiri Cesare. Oh! Buonu, a casa l'amu vista, Enzo. Iu mi nni vaiu. Tu arriposati. Allora, chi dici? 'Un sacciu chi diri. È speciali. Prego, figurati. A prima vota ca ti vitti, mi parevi bonu sulu pi cugghiri a mia. Grazie. No, aspè. N'aiutasti assai. A me ziu, a mia. Menu mali ca ci si tu. E quannu cumannu iu, viri ca 'un mu scordu. Enzo, un jornu arristiremu nuatri dui, comu ti dissi. Secunnu mia t'avissi a ghiri a sgrasciari. Curnutu. Va, cuccati, va. Ni videmu cchiù tardi. Mi nni ivu di ddà, amicu miu. Talìa ccà chi c'è! Semu rintra un pirtusu di mierda in menzu a n'autra mierda. Ma chistu sicuru ccà è. Sicuru! Nuatri caminamu ô latu dû fiumi tuttu u tiempu, comu mi dissiru di fari. Minchia, sentu u fetu! Oh, Enzo, nn'amu a jiri! E vaiu ddocu mi veni di jittari. Mi pari a tia. Ti l'avia dittu di 'un esagerari aieri. E io 'un vogghiu fari incazzari a to ziu, ca di sti tempi havi assai pinsieri. E d'accussì di quannu Spadaru s'accattò i quoti di Ludovici. E a iddu chi ci nni futti? Si Spadaru si pigghia picciuli e puteri, satanu tutti cosi. Mittirici u lazzu a iddu e ai so addiventa difficili, me ziu 'un si l'aspittava. Oh! Chidda è a machina di Don Galanti. Chi minchia ci fa ddocu ca s'alloggia i scarpi boni? Picciotti, in elegante ritardo, comu sempri. U sacciu ca 'un ci trasi nenti tu, Enzo. 'Un ti ci mettiri puru tu a scassarimi a minchia. Ragiuni c'hai, chiddu è u compitu di to zia. Zittu l'ultimu, amunì! Leo, chi ci fu? Forsi n'idea ci l'haiu. Che idea? Aspetta. Oh. Oh, talè, tutti i scimuniti dâ vaddata invitaru. Allora? Chi ci facemu ccà? Di quannu Spataru si pigghiò a pirrera, travagghia assai. Paia i guardi, cumanna i sinnacati, s'accatta i voti. Si sta arrusicannu tuttu comu un surciu. E sta cosa 'un l'hamu a pirmettiri, è chiaru? C'è assai tensioni, veru è, ma na guerra, na guerra 'un è na cosa ca putemu fari ora. E chissu ni porta al piano. Na cosa ca riguarda i nostri famigghi, eh? Na cosa ca facemu pû nostru futuru. Ci vosiru assai pacienza e macari assai fortuna, ma ora, ora accuminciamu a viriri i frutti. Ogni simana venunu navi da America, eh? E ogni simana s'arricogghiunu. Vanu e venunu direttamenti da Empire Bay e sta cosa l'hamu a approfittari pi forza. Su ci arriniscemu, semu paci cu Spadaru e ci putemu arrispunniri senza problemi. Lira cu lira. O badda cu badda. U vinu già u vinnemu all'Italia. Picchì no America? Ah, bella domanda. Ma l'amici nostri della Grande America hanno gusti particolari, direi. Di qua, venite. Chista cos'è? Na pressa pi stampari banconoti. Ufficialmenti si sfasciò dintra i burdelli dei colonie in Africa orientali, ma, ô contrariu dô governaturi, chissa si salvò. Vuliti stampari picciuli? Pi l'americani? Si si prisenta n'occasioni, ci âmu a pruvari. Troppi occhi ci su' â America e troppi sbirri unni gghiè. N'operazioni comu chissa, capaci ca finisci prima d'accuminciari. No, i nostri dollari hannu a veniri di fora. Spedizioni controllati e insospettabili. Accussì ni putemu rapiri i potti pû mircatu dâ America. Macari 'un arrinescinu a rintracciari a fonti. Ma semu sicuri ca su' boni? Canuscemmu u megghiu falsariu di tutta Italia e ci addumannammu di priparari pi nuautri i matrici, ni capemu? Sicilianu è. Ma firriò pi menzu munnu. I so travagghi nuddu mai s'addunò ca su' fausi. Arrivò câ navi ri Napoli, ma Finii in mezzu a na strata a Poito al Maro. Uno dei nostri al municipio di San Celeste dice ca i sbirri u tenunu ddocu sott'occhio. L'hamu a fari nesciri prima ca ddi sciamuniti s'addunanu cu anu suttemanu. Leone, i particolari i canusci. Pigghiati a sti dui e savvatillu. Dai, amunì. Ma iddi vonnu ca facemu scappari u falsariu dû cummissariatu accussì, comu nenti fussi? Ddà 'un nu putemu lassari. Si s'a squadranu, tuttu u pianu finisci a schifìu. N'attocca improvvisari. N'attocca improvvisari nna un palazzu chinu chinu di sbirri? Ccà ni finisci mali, Leo, sicuru. Amu a truvari n'autru falsariu. Ciù dici tu a to ziu. Ci sono voluti mesi pi purtari stu cristianu in Sicilia. U stannu circannu in tuttu u paisi. Secunnu tia c'amu a fari, Leo? Zoccu su sti dettagli? Il nostro uomo al municipio è a chiavi. Iddu sapi perfettamenti unni sta u falsariu. N'aspetta nna chiazza principali di San Celeste. Lo incontri là, Enzo. Ci vaiu iu, Enzo mancu sapi di dda cosa ormai di dentru. I guardii ti canuscinu. Enzo invece non lo sanno. Ci va iddu. Stu falsariu un nomi ci l'havi? Giuseppe Palminteri. U megghiu di tutti, dici. Beh, come no, u megghiu a farisi pigghiari. Oh, sfurtunatu. Sunnu cosi chi capitanu a cuegghiè. Tu i sai sti cosi. Vabbè, ci vaiu iu. Comu si chiama stu cristianu? Un lu sapiemu e un ci nni futti nienti. Senti a mia, megghiu d'accussì. Un lu capisciu. Comu hai diri? Chi voli? Ma allura nienti sa. Appena vidi stu postu si nni torna in carceri chî so peri. Picchì vinniru ccà? Minchia fetu. Un ti pari ovviu? T'addumannassi si fussi ovviu. Ma picchì un m'arrispunni pi na vota? È picchì fa fetu. A cu ci spiecci veniri ccà? Un ci su latri e mancu sbirri, nuddu. È perfettu. Mih, pari ca semu in paradisu. Ah, amunì. Zocch'è stu mal di denti? È tipo un salutu. A minchia, t'appresenti e ti indichi i denti. T'ha indicari l'incisivi. E chi minchia su l'incisivi? Ma eri già accussì scimunitu quannu ci siamo conosciuti? I rienti su. E io chi ti dissi? Amunì, ti indichi i rienti e ci dici: "Oh, haiu un rienti ca m'ammazza!" E l'avutru fa a stissa cosa e t'arrispunni. Puru io haiu un rienti ca mi roli. Tutto qua. U capisti? Piaciri. Ma picchì? Pi canusci u mal di denti, sei uno dei nostri. Si un lu canusci, sei n'avutru fitusu. N'aviemu giochetti comu chistu, vecchi comu u culu. Tu minchia dall'antica ma sì, è bonu. Accussì capisci ca sta parrannu cu u cristianu giustu. Sì, ma un mi pozzu mettiri a fari accussì cu cuegghiè nna una piazza comu un fuori. Ma quannu mai? Il nostro contatto havi un panciotto rosso. Chi fa, passa u circu? Risalta all'occhio, è na cosa ca nn'aiuta. Accussì un ti po' sbagghiari. Vabbè, mi fazzu diri tutti sti cosi su u falsariu e poi chi fazzu? Poi nn'arraggiunamu, un ti preoccupari. Minchia, chista è a vota bona ca nni jettanu in carceri. Chiddi di San Celeste mi ponnu sucari a minchia. Sta accura, Enzo. Il loro nuovo capo è uno spirtu. Fici assai pulizia. Un è cretinu. Minchia, a postu semu. Oh, u liggisti u novu manifestu pâ targa, nâ chiazza? Parri dâ gara? Sì, minchia, sarà bellu. Liggivu ca vennu squatri puru dâ Francia, macari dâ America. Mi pari na minchiata. I picciuli ci piacinu a cuegghiè, francisi e americani. No, mi pari na minchiata chissa leggi. Minchiuni. Arrivai, Enzo! Un tu scurdari. U cuntattu nostru havi u panciottu russu. E io haiu u rienti ca m'ammazza. U capivu. Un ti fari ncagghiari. Ni viremu ô bar quannu finisci. Maddalena, e chi ci fai ccà, gioia mia? E su quattru, ma dui misati. Viremu chiddi boni. Freschi, belli massi. Isabella. cu c'è! Enzo, ti friscavanu aricchi? Sugnu sicura ca havi assai chi fari. Amunì, Isabella. A posto. Un cristianu cu un panciottu russu. Perdonassi, vi pozzu aiutari? Ah! Stu denti mi sta ammazzannu! Ah! Stu denti mi sta facennu nesciri foddi! Ma e mia, chi vuliti? Chi minchia mi cunta a mia? Lassatimi iri. Ah, signura, mi scusassi. Ah, 'un è iddu. Havi a essiri qualchi n'autru. Oh, Antò! Bonasira! U capitanu dici ca c'era un errore nnô rapportu ca presentai. Inutilizzabile! Dumannamu scusa. Scrivitilu tuttu. Voglio i fogli sulla mia scrivania entro domani mattina. Ah! Haiu u denti ca m'ammazza! E puru iu haiu un denti ca mi duoli. A tia stava circannu. Mi poi aiutari a truvari un cristianu? A stazioni dî guardii. Eh sì, poti essiri. Amunì. Zoccu sai? Pi don Torrisi è troppu mpurtanti. Veni cu mia. Avissi a essiri tuttu. Soccu ti sirviva? Un firriettu. U miu si rumpiu. Matri mia. No, Antonio, nun lu sapìa ca oggi travagghiavi. Mancu iu. Avìa a essiri a casa. E inveci, talìa unni sugnu. Mancu grazie, secunnu mia. È solo l'inizio, capitano. Ora Aspetta, ddà sutta è u maggiori. Accura cu iddu. 'Un è comu a l'avutri. Perché al piano terra trovo ancora prove confiscate? Non sono stato chiaro. Quannu semu dintra, tu stai cu mia. Certo. Inviato, metà di quegli idioti non sa leggere. L'altra parte se ne fotte. Perché non porti tutto nel mio ufficio? Staiu jennu a vidiri si trovu u libru, signuri. Ma capaci chi ci mettu n'anticchia di tempu. Avemu un probleminu. Va bene. Sì, u libru. E ca ci arrivò un misi prima. Iu 'un ni sacciu nenti. Calma, calma. Ne putemu parrari, no? Semu cristiani ragiunevoli. 'Un c'è nenti di parrari, oramai a me decisioni a pigghiavu. I prigiunieri i misiru ddà sutta, dintra u catuiu. Puru l'omu nostru? Stamatina ddà era. Guardi? Dintra, rui. Fuora. E di notti chi mi dici? Allura, sicuru su chiossai ora. Ma boh, vatinni, prima ca nni vidinu. Pi favuri, 'un facemu nenti! Basta! Camina! Il capo ha detto di chiudere il caso Ludovici. Chi? Di già? Di già? Saranno passati quanto? 6 mesi? Non abbiamo niente in mano. Caso chiuso. E a finiamo accussì? Non murì. Allura, Cantò? Ancora niente. Non lo possiamo trattenere ancora assai, ora che Grimaldi ha ritirato la dichiarazione. Scummettu ca è colpa dî soldati. E niente che possiamo fare. Enzo, ti pozzu parrari? E Valentina runn'è? Ci avissi a mettiri n'anticchia. Ci addumannai di truvarimi un firriettu nuovu. Chiddi ca haiu iu nun su buoni, si rompono continuamente. Mi mancasti. L'ultima vota ci siamo visti quannu ti nni isti dâ vigna. E u sacciu. Ci pruvavu a alluntanarimi di l'autri, ma haiu un saccu di travagghiu. N'hai accussì assai ca mancu mi invitasti â to casa pi virilla. Posto tutto tuo. Si viri ca si unu ca s'a fira. Tu dissi ca avissi fattu bella figura cu to patri. Ri ccà a picca, 'un n'amu a ammucciari cchiù. Bellu assai fussi a crederci. Pi ora m'abbastassi un invito. Tranquilla, ti ci portu. È ca 'un sugnu sulu mai, perciò... Si mi fai aspettari ancora assai, voli diri ca mi tocca veniri a sorpresa. Ora vatinni. I to amici ti stannu aspittannu. Ni viriemu, Enzo. Ma secunnu tia u fici bonu? O mai di nenti? Enzo, comu ti iu? Cumanni tu ora? Ora no, ma 'un si sannu mai i cosi dâ vita. Allura, ripassamu tutti cosi nsèmmula, accussì 'un facemu minchiati. Nzamma Diu. Ci su' 'nballu 6 misi di travagghiu. In galera vo finiri? Vo fari ncazzari to ziu? Amu caputu. Sentiamo. Iu e i me picciotti avemu preparatu un diversivu pi fari nèsciri a D'Amico e a l'àutri guardii fora di ddocu. E comu si sicuru ca funziona? Picchì i cosi iu boni i fazzu. 'Un ti po' sbagghiari, fidati. Na vota ca si nni vannu, Enzo trasi dintra e fa nèsciri u nostru omu, araciu, senza fari buiddiari. Va bene. Iu v'aspettu nnâ màchina. Cesare, tu teni d'occhiu di fora. Si viri ca c'è periculu, dai l'allarmi. Si finisci a schifìu, u sai chiddu c'ha fari. Ma chi minchia è? Chi dissi ora ora? Abbassa minchiati. E va beni. Ma si tu futtissi mienza città e a l'àutra mienza ci arrubbassi, 'un ti po' fari a vìdiri pieri pieri. E mancu Enzo, siddu 'un si voli fari na vintina d'anni a l'ucciaidoni. Tranquillu. 'Un ti pigghiari pensieri. Occhiu vivu. U capistivu? Amunì. Megghiu si nni taliamu n'àutra vota i nisciuti. Guardii, i Messina! Iddi ci curpanu! Vi ci portu iu, allissemuni! Chistu è u signali. Amunì. Rita, chi ci fai ccà fora? E chi minchia era tuttu ddu buidellu? Attaccaru i banditi. Ci appi a tràsiri Messina. Minchia, tu hai sta suspettu, eh, la banditi. Nenti, ci sei? Scrusciu sentii. Mi pari tuttu cosi ô so postu. Chi fu? Niente, meglio così. Niente, pacienza. U figghiu di Carrosa, fa scìnniri u capitanu. Zittiti! Ma tu sai cu cu minchia parri? Ti dissi zittiti! Giuseppe! Ti portu fora. Grazie, amunì. L'hai tu i me lassi? Lassi? Lassi pâ stampa, pâ pressa. Un hai ntisu parrari di nudda lastra? L'avìa nnâ borsa, sâ pigghiaru quannu m'arristaru. Amunì, fa nesciri macari a mia. Tu sai buonu runni ti truovi. Ah, ni canuscemu? Mi pari ca tu canusci a mia. Amuninni, lèvicci manu subitu. Viri ca tra n'anticchia sugnu fora. Macari vegnu a fari na visita a tia e a Giuseppe. Minchia. I lassi i pigghiu iu. Un arriscamu. Statti ccà, aspetta ca tuornu. U capisci? Comu dici tu, ni viriemu. Chissu mû pigghiu. Mi pari ancora mezzu addurmisciutu, ora. Pino, muoviti o tâ fazzu viriri iu. Sì, caporale. Non mi interessa come vi comportavate in Sardegna. In questa unità, chi non riga dritto se la vede con me. Sono stato chiaro? Sì, caporale. Presentatevi da me dopo il turno di guardia con l'arma pulita e l'atteggiamento giusto, se non volete una brutta nottata. È una promessa. Sì, caporale. Antonu. Chissu mi servi. Mi pò sèrviri. Pari bonu. Comu minchia! Stranamula, murì! C'è un intruso! Cercamu d'unni è! Non ti facciamo uscire vivo da qua! U fitusu fici fora a gamba! A siccu arresta! U stai vidennu? Ddocu è! Ai vostri posti! Oh, meno male che non n'avemu a fari sentiri! Me ziu n'ammazza! No, si nni finemu nna carzara! No, iddu ci arrinesci! Senti a mia! Oh, vieni! Pi carità, non sparate! Non sacciu chi sta succedennu! Io non c'entru niente! Iddu è! Amu a finiri questa cosa, subito! Misi accussì assai. Minchia! Ci nni su autri! Chi sta facennu? Ancora ddà fora su! Poco, eh! Vai a finiri sto ricciotto! Oh, non si fermanu! Mancu s'u facissiru pi travagghiu! Non hannu a fùiri! Vediamo se sto pizzo ti piace! Unni vannu? Via! Occhio vivo! Sparamu! Allora! Ricaricare! Ddocu era. Tantu luntanu non pò essiri. Finìu pi tia! Giuseppe, nn'amu a mòviri! Ti pigghiasti i lassi? Sì, amunì, nna machina! Forza, vatinni di ccà! Fermo! Girati! Lentamente! Hai fatto un grave errore, picciutteddu. Tu statti mutu, accussì m'alliazzu. Veloce sei! Facissi mali a mittiriti ntô mezzu. È il mio lavoro, chiaro? Far rispettare la legge e fermare quelle come... Andiamo, fa tesoro! Appena che ti tolgo quel fazzoletto, non avrai più nessun segreto. Prima ci arrinesciri, però. Troppo facile! Sfrontato, spavaldo, non sai che significa, eh? Tutti in prigione finite, finite male. Io gabbia non ci vado. Minchia! Vai o no? E allura amuninni. Minchia! E ora? Ora ti puittamu a casa e t'ammucci. E nuatri chi facemu? Puittamu a Giuseppe nna cunziria e ammucciamu puru a iddu. A cunziria? E assai su niscemu ru paisi! Io a furtuna ma facci, u sai. Si stamu a cura, i problemi non s'apprisentanu. E n'amu a ghiri. Enzo, trasi. E calati questa, eh? Ma comu na cunziria? Chi minchia fu? Minchia. Un poco di colore t'aggiuvassi ccà intra, sai? Mi stancai aspettare un invito da parte tua. E quinni dicidisti di vèniri tu stissa? Certi voti, quannu desideri qualche cosa, ti l'ha pigghiari. U sai chi succedi si ti videnu ccà dintra? Eppure ccà sugnu. Tu stai rischiannu. Tu u sai cu sugnu io. E sacciu macari chi fai, ma tu si diversu. Tu nun si comu l'autri. Havi na vita ca sugnu sula, spittannu ca canciassi qualchi cosa, ca qualcarunu putissi canciari stu munnu. È pi chissu ca staiu rischiannu. Chiddu ca vogghiu tu dissi, Enzo. Ora tocca a te. Signori! Quannu sacciu ca mi puittati regali è sempri un piaciri a taliarivi. Bene procede la produzione, eh? Na meravigghia. A machina funziona, ammucciata, silenziosa, nuddu ca s'avvicina. È quasi comu si 'un ci fussi. Magnifico. E speramu ca rimanirà accussì. A tia invece comu va? Per ora liscio come l'olio. Da qui a Empire Bay avemu cocchidunu a ogni aneddu dâ catina e chiddu ca nni pigghiamu! Oh, picciotti, forza! Venite con me. Tutta sta roba mannaru? Chista manca a metà. Matri mia. Chistu è americanu. Ancora ci n'è. Oh, minchione! Te ccà, prova chistu. Empire Bay sta facennu a so parti, eh? Vulissi avvidiri, cu tuttu chiddu ca ci mannamu. E chistu è sulu l'iniziu. C'è na muntagna di picciuli ca nni sta aspettannu. E magari nni putemu addivirtiri. Venite, viditi sta cosa. Oh! Amunì, forza! Talìa ddà, fai cuntu ca ddi picciuli sunnu nostri. U ciriveddu ti futtisti? Chidda è a targa Siracusa. 'Un nni putemu iscriviri e mancu putemu vinciri. E io ti dicu ca a dda gara ci participamu. Comu? Ah, finiscila! Zoccu avissimu a guidari? U furgoni? Stava pinsannu ca putissimu guidari chista. Bedda matri! Na carrozza è! A unni a pigghiasti? Già tu dissi. All'amici nostri americani ci interessa a manteniri i rapporti cu nuautri. Aspetta, cu cu? Cu i fucilieri? Chissi su pirtusi i pallottu. Taliati cchiù lontanu. C'è bisognu sulu di na ripizzata, a tutti cosi Pasquale ci pensa. Pasquale? Forsi. Forsi, macari na putemu sulu nsunnari. Prima scarricamu a machina e poi nni mittemu a pinsari a comu fari pi trasiri nnâ targa. A carruzzella a guidu iu. Fa chiddu chi voi, accussì, senza muturi, ca macari un ti va mpica ô muru. Leo, e tu chi minchia nni sai comu si guida? Io sacciu sulu ca nn'amu a scantari tutti i tiri. Amuninni ô postu novu di Pasquale. Vi fazzu a vidiri unn'è. Oh, Enzo, vacci pianu, prima ca asciuca sciabaccu finisci pezzi pezzi. Chi d'accussì si sta mutu, pi mia bonu fussi. Ssu postu novu è ddu cioscu di benzina ca ci senti ammuntuari a tutti? A pompa di benzina, sì. Un'iniziativa tra i famigghi. E chi ci facìamu cu na cosa di chissa? Picciu, i pompi di benzina su u futuru. E l'unica pompa nni stu latu di Palermu è a nostra. Pi fari benzina hannu a veniri nni nuatri. Ca certu. E chissu vali macari pi tutti i piloti dâ gara. Giustu. E quinni pinsai, e si u jornu dâ gara Pasquale facissi un errori? Un errori? Sì. Metti ca pi sbagghiu, inveci dâ benzina nnô serbatoiu ci mittissi l'acqua. A nuatri nni facissi comodu. Buttana dâ miseria, è veloci. Comu facìamu a vinciri contra a piloti comu a chissi? A velocità un è tuttu. Beh, ma una gara? Una gara di resistenza. Bisogna essere veloci, sì, ma pure evitare i problemi. Incidenti, guasti, errori. Di tuttu putissi capitari, specialmenti a l'autri squadri. Di qua, Enzo, a sinistra. Chi stai vidennu? Enzo, dai! A chiazzetta cchiù avanti! Grazie! Ccà siamo. Tuttu a postu ddocu? Avissi statu pi tia, no? E smettiti di lamintari comu guidu io! Oramai pinsava ca un ti facevi vidiri cchiù. Purtai un regalinu. Autru chi na para di graffi, Leone. Chissa comu bersagliu la usarono. Io u dissi ca un sâ firava. Na carruzzella è, no un carrettu. Facci i minchia! Si è na machina, io a sacciu abbissari. Lassa fari a iddu, fidati. Ora nuatri amu a parrari di autri cosi. Comu facemu a trasiri nna sta gara? Amu a partecipari pi vinciri. Stava pinsannu na cosa, ma aiutu mi servi. Enzo, nni videmu a San Celeste dumani a sira? A menza parola. Comu ti pozzu aiutari? Lassa fari a mia. Tu portati a machina fotografica. Ccà semu. Iddu è. È chiddu? Guarda. U marchisi Siracusa. Siracusa? Chiddu dâ Taiga Siracusa? Iddu. Iddu l'organizzò, iddu sceglietti a pista e iddu ci misi puru i picciuli. Ah, giustu. E quinni l'amu a fotografari nzèmmula a una dî buttani. Unu comu a iddu, un patri famigghia, un omu di chiesa, Facissi carti fàvusi pi 'un fari nèsciri na fotografia di chissi. E pi nuatri ci nesci un postu nnâ gara. Tra l'àutri cosi, sì. Mi servi sulu un puntu d'unni a so càmera si vidi bonu. Sì in ritardu, Leone. Concetta! Sei bellissima come sempre. Chissi cu su? 'Un lu sacciu, ma 'un su ccà pi divirtìrisi. Su i so guardi? Ah, pò èssiri. Quantu su? Quattru. Dui arrivarono un'ura fa. L'autri dui, ddocu, arrivarono cu l'amicu tuo. Nni quali stanza è? Chidda ddocu. Enzo, pi vìdirici megghiu havi a passari ddocu e truvari un puntu bonu. Vidi di superari a chiddi. Acchiana pi scala a manca o passa pû curtigghiu. Si m'a firu t'aiutu. A tia, compà, ti pò interessari na scecca di sucarenni americani? Pozzu fari un ottimu prezzu. No. Amunì, u vidisti tu stissu ca sunnu di prima qualità. U sai ca sugnu onestu. Tu pigghia sigaretti e porta avanti. Megghiu una ca dui. Minchia, bedda cartata di pisci, si. Na cosa trè voi fa. Bedda comu a tia, eh. Non è possibile. Mai l'hai vistu travagghiari. Tu l'hai vistu? Passu dopo di te, Ah, vinisti cu Leo? E tu comu u sai? Un si unu i chiddi tu. Acchiana avanti. Grazie. Secunnu mia, ru balcuni l'avissi a vidiri buonu. Perfetto. Minchia, virdi si, troppu virdi si. Amunì, vota, fatti taliari. Buttana dâ miseria. Hê ghiri all'atra banna. Amunì, muoviti! Ni viremu sutta quannu finisci. Peccatrici si. Depravati. Sulu pirdonu vi pozzu addumannari, Vostra Eccellenza. E tu 'un ti pinsari ca si megghiu. Una sgualdrina che osa toccare un uomo della mia levatura. Ignobile. 'Un m'arrinesciu a teniri. Come hai detto? 'Un m'arrinesciu a teniri, Vostra Eccellenza. 'Un ci arrinesci, vieru, buttana? Amuninni, chiddu ca vitti m'abbaissò. Basta con questi giochetti, slegatemi. Sicuru ca prontu siti, Vostra Eccellenza? 'Un mi pari. Impudente, sono più che pronto. Dumannatimillu gentilmente. T'a pigghiasti comodu. A prossima vota ci acchiani tu nna ddu minchia di tettu pi fari fotografii. E comunque, comu è e comu non è, in gara siamo. U Marchisi sarà felicissimu di farinni partecipari quannu ci fazzu avviriri chistu. Io mi firu di Pasquale. Ma cu dda machina partemu sfavoriti. Megghiu accussì. Ni facemu cchiù picciuli. Sulu si vincemu. Devi essere più fiducioso, Enzo. Comunque, dici chi i francisi i so machini si stannu facennu arrivari di Genova cu bastimentu. Mi pari giustu. Sì. Però dici puru chi o scaricaturi di portu vonnu scioperari. U caricu putissi arristari bloccatu pi na para di simani. Chi piccatu ca fussi. Cosi chi capitanu. Ah, ccà c'è Franco ca m'accumpagna a casa. Arripuasiti, ca dumani a jurnata è complicata, eh. Videmu si guidi beni comu quannu vai a cavaddu. Oh, viri ca sta arrivannu. Facemu attenzioni. Dici ca chista si pò fumari un trenu. Ora u viremu. Ecco qua. Viremu si a Pasquale ci arrinesci u miraculu. Fumati u trenu. Mamma mia, ma comu fici fari? Amunì. Prontu? Tre, due, uno, via! Minchia! Bedda matri! Fuotti va! Ssa ferragghia curri. Ma ci vulissi n'atra aggiustata. Arripuittamuccilla a Pasquali. Picchì havi a essiri Cesaro u navigaturi? Era l'unica manera pi nn'attruvarisillu volanti. Dicu, a qualcun autru vulemu? No, mi firu di iddu. E iddu si fida di tia. Pi chissu ncapu a dda machina ci si tu e iddu. E pi furtuna nostra è u megghiu navigaturi dâ gara. Megghiu? L'autri al massimu ponnu fari pratica pi na simana. Iddu havi na vita ca u percorsu canusci megghiu di tutti. Allura dipenni tuttu dî me manu. I to manu e n'anticchia i furtuna. Bella focosa, eh? Assai. Però mi pari a mia ca ci manca qualchi cosa. U sacciu iu comu trattarla. Fammi a vidiri. Enzo, Cesare, ripassamu u pianu. Allura, accussì comu vi dissi, u marchese fu felicissimo di iscriverci alla sua bellissima gara. Chia che gentiluomu! A mia 'un mi passa propria. A nuatri sulu comudu ni fa. A machina ti piaci? Quannu funziona, sì. Pi chiddu ci pensa Pasquali. Tu pensa a guidari. E senti a Cesare, iddu ti dici chiddu ca c'è dopu ogni curva. U capisci, Enzo? Havi a fari comu ti dicu iu. Minchione. Allora, di scorciatoie, d'unni su? Ci mettu puru na para di fimmini pi signarili, va bonu? Occhiu vivu. Puru tu, Cesare, 'un spaiddati stu vantaggiu. È sleale, però. Si voi na gara leale, va joca i bocce. Iu vogghiu i picciuli dô premiu. E allura semu dui. Allura è bonu puru pi mia. Chi pensi dû pianu di vetta? Si tu dissi ca è tuttu prontu, è tuttu prontu. Talia chi gioiellino ca puntaru. 'Un è veloci comu chiddi l'autri, ma è u pilota chi fa a gara, no a machina. Sentite che minchia di scrusciu che Videmu se ti lamenti pô scrusciu dî picciuli dî vinciti. Si guida comu se t'avissi a salvari a vita. E tu non mi aiuta. Forza Cesare! Forza Enzo! Oh, si viditi vi fazzu pulizzari i steddi pi na mesata, ah! Vai, vai! Bella partenza! Tantu l'arrivu qui. Amunì. Dopu l'arcu c'è na curva a dritta, compà. Esci sta dritta. Buona, ora tuttu u funnu. Avissi mai stari tranquillu finu a dritta. Minchia, vacci pianu, sta machina è delicata. Tana dâ miseria, accussì a distruggi sta machina. Dai, 'ncapu ci nn'è una stritta a manca, a curva! Na vota ca niscemu dû paisi è facili, vai a acchianari u motore, facci a vidiri a Pasquali nzoccu sa fari. Facci pianu! Oh, minchia buttana! Minchia, facci pianu! Sta machina è delicata! Oh, ci vidi? Ddà sutta, u viri u ponti? Doppu c'è na curva ceca a dritta. Amunì, Enzo, amunì, puru Leo sapi guidari di sti banni. Buttana dâ miseria, accussì a distruggi sta machina. Minchia, facci pianu! Sta machina è delicata! Curvi stritti vicinu ai petri, a dritta e poi a manca. Talìa, i fimmini di Leo! Sì, sì, minchia, stari cchiù a cura! E cu li zoppi ci pò calari u funnu. Facci trimari i finiestri. Minchia, facci pianu, sta machina è delicata. A prossima vota è comu Francesca. Curva unni è gghiè, ma tâ fai facili. Minchia, facci pianu, sta machina è delicata. Buttana dâ miseria, accussì a distruggi sta machina. Sì, minchia, stari cchiù a cura. Vutamu a dritta doppu u ponti. Esci sta stritta, nun fari minchiati. Buttana dâ miseria, accussì a distruggi sta machina. Minchia, stamu arristannu narreri. Ci sunnu un saccu di curvi in menzu all'autri. Ci a pò fari. Ora c'è na parti facili. A putissi fari puru mia. Sicuru. Tutta a manca, poi a dritta, a cura. Sì, minchia, stari cchiù a cura. Già mi mpicai iu! Na para i voti, a manca doppu a collina. Minchia, casa! Mizzica! A destra! U lettu russu! Destra, destra! Ma vaffanculu! Minchia! Minchia, mi piaci stu scrusciu! Minchia, è un caminu! Un minutu! Catalina! Spicciati, ca stamu jucannu! Isti forti, Enzo! Continua accussì! Ah! Ah! Amunì! Ah! Vai, vai! Abbruciai, sì! Ah! No, a forza! Na minchia! Forza, vincimu sta gara! Sì! Accussì si fa, Enzo! Guidi beni! Capaci ca vincimu puru! Curva longa a manca, troppi segnali! Sì, minchia, stari cchiù a cura! Destra stritta, rombolai! Acqua! Minchia, vacci pianu! Sta machina è delicata! Perfetto, ora accelera tranquillo! Amu a ripigghiari tempu! No, figghiu di buttana! Curva larga a manca, poi stritta a destra e poi stritta a manca. U capisci? Accussì si! Amunì! Sì, minchia, stari cchiù a cura! No, no! Un mi diri ca ci lassi fari, Enzo! Ti tocca avanti aggressivo! Ma pigghialu, Enzo! Forza, tuttu u funnu! Stamu arrivannu! Buttana dâ miseria! Accussì a distruggi sta machina! Continua accussì! Inveci l'aspettanu a nuatri! Minchia! Un lu lassari! Minchia ci manca! Ora c'è tornatu! Dritta, manca, dritta! Stamu arrivannu, Enzo! Ce la putemu fari! Isti forti, Enzo! Continua accussì! No, figghiu di buttana! Perfetto, ora accelera tranquillo. Amu a ripigghiari tempu. Curva larga a manca, poi stritta a destra e poi stritta a manca. U capisti? Ti tocca avanti aggressivo! Ma pigghialu, Enzo! Forza, tuttu u funnu! Stamu arrivannu! Minchia! Un lu lassari! Minchia ci manca! Ora c'è tornatu! Dritta, manca, dritta! Stamu arrivannu, Enzo! Ce la putemu fari! Fernando! Dritta, manca, dritta! Stamu arrivannu, Enzo! Ce la putemu fari! Chi si forti, Enzo! Continua d'accussì! Sì! Accussì si fa, Enzo! Oh, Enzo! Unn'è u fotografu? N'amu a fari pi forza na foto! No, lassa pierdiri, nun è disponibili. Minchia, ma sta cosa s'ha arricurdari! Battiri i scimuniti cchiù ricchi dû munnu na cosa grossa è! E inveci to cucina nun s'a fira a fari fotografia. Giustu! Mi pari ca era cu Leo. I chiami tu? Vabbè. Ni viremu a machina. Arrivò u fulmini dâ Sicilia. Luca, Valentina. T'a spirugghi pi essiri un carusu. Fu Cesare ca m'aiutò assai. Nsèmmula faciti niasciri u megghiu l'unu di l'autru. E macari u peggio. Nun lu pigghiari in giru accussì, avanti. Ah, ma iddu u sapi ca babbìu. Ci ha reso orgogliosi n'autra vota. Ora però finiscila di perdiri tempu cu nuatri. Va divertiti. Giustu, Enzo, vai. Va cerchiti na picciotta. Enzo! Uè! Vi stati addivirtennu? Ca certu! Sacchetti chini e vinu gratis. E chi n'avissimu a lamentari? Però fetu. Un ci nn'è fetu. Fa accussì ogni vota ca ti guardi a cunzirìa. Ci fa impressioni u fetu. Però ragiuni havi, assai fetu c'è. Ah, a verità è ca ci su posti peggiori unni travagghiari. E ni sta facennu fari picciuli. Stati a sentiri a iddu e nun vi lamentati. Megghiu essiri riccu e fitusu, ca pezzenti e profumatu, eh? Alla salute! Enrico, na vota ogni tantu ti putissi puru lavari. Na farsa. Ci dissi ca nun s'avianu a mmiscari, ma vittiru n'opportunità e ora era accussì. Sarissi ca a fortuna n'autra vota ti favurì. Favurìu tutta a famigghia. A fortuna capricciosa. Un ti pinsari ca è amica to. Io sugnu cchiù amicu dâ mala sorti. Chissu già u sacciu dô jornu ca arrivassi, carusu. Bona serata, Tino. Don Torrisi, don Galante. Sta jurnata ni facisti vinciri, accussì ci guadagnamu tutti. Grazie, don Torrisi. E voli diri puru attenzioni pi tia e pâ famigghia. Ma accummigghiamu tutti cosi. Però a to faccia no. Ormai su assai ca a canusciunu. Dimmi, Enzo, famosu ti vo fari? No, don Galante. Bravu! Nun ni servi genti famosa, ricordati. A prossima vota parra cu mia, a quattru occhi. U capisti? Sì. Grazie, don Torrisi. Don Galante. Eri forti ntô rettifilo, un ci abbasta. No, ma mancu mi po' veniri a diri ca è inutili. Minchia, tutta l'isula facisti impazzari. A chiddu ca cunta. Canusciri i curvi è cchiù impurtanti. T'addivirti, Franco? Sì, certu. Penso ca Leo t'arrietta a to parti, no? Pi mia nun t'ha preoccupari. Certu. Megghiu accussì. E chista è a colazioni? Ogni jornu. Minchia, incredibile. Leo, unn'è ca... Enzo! Veni ccà ca ti presentu a Giuliano Bertone ed Elio Tricoli. Iddi su l'amici nostri di Empire Bay. Empire Bay? E ringraziari a vuatri pâ machina. Ma assai nni maniamu. A memoria capita ca sbagghia. E puru a nostra, veru Enzo? Un sacciu di chi parri. Senti, Leo, amu a fari na fotu. Vidisti a signorina Torrisi? Era con l'amica sua. 'Un lu sacciu unni su. Ni viremu nna machina, va bene? Signori, vi lascio alle vostre cose. Bonu, 'un ti scurdari nzoccu nni dicìamu. Ti nni riesi mai dispiaciri. Consideralo già fatto. Quannu arriva u prossimu carricu? L'autra simana. Picchì, arristasti a seccu? Tutta fortuna, 'un avissi succidutu mai s'avissiru partecipatu puru i francisi. Ah, veru dici? Enzo! 'Un lu sapìa ca t'a firi a guidari! Giuseppe, comu t'a passi sutta terra? Ah, megghiu dâ galera! Ti vuleva addumannari, all'autra cella, quannu mi facisti nesciri, cu è ca era? Chiddu giganti? Corrado Bassoni, in carni e ossa. L'umbra chiddu è? Bedda matri, puru cchiù lariu di so frati è! Pari stranu, vieru? È un tipo trubbulu, però è puru scemu. Don Torrisi già u nquatrò buonu. Ah, saluti! Signorina Torrisi, so cucinu vulissi ca nni scattassi na foto. Talia chi festa, Enzo! T'a stai scialannu? Sì. Grazie, signorina Torrisi. M'arraccumannu, 'un viviri troppu. No, signora. 'Un mi vogghiu perdiri mancu un minutu di sta serata. Capaci ca macari vota pû megghiu. Chi voi diri? Chista è na jurnata speciali. Vostru patri nni cuncessi a serata libera a tutti. Quindi nuddu c'è ca fa a vaddia a casa. Qualcunu putissi trasiri o nesciri di nascosto. Capaci, signorina Torrisi. Secunnu vossia putissi succediri? Ah, quannu cala u scuru pò succediri di tuttu. Acchiana dritta, Cesare. Cosa? Cchiù raccussì? Amunì, c'amu a fari? Mettitevi a dda banna, strincitevi. Te ccà, pigghiatillu tu chissu. Va bene, mettetevi in posa. 'Un vi muviti, tutti fermi. Muoviti! Forza, procediamo. Chi è? Carusi! Minchia! 'Un ti moviri! Carusu! Rapi! Carusu! Rapi! Mi lassari arreri a potta, mai più. T'haiu a parrari. È urgenti. Cu c'è ccà? Nuddu. Picchì? Na fimmina è ccà. Falla nesciri. 'Un c'è nuddu. 'Un mi cugghiuniari! Mi dissi ca 'un c'è nuddu. Allura? Chi successi? I me omini nelle guardie dicono che ci sarà una retata proprio nella conceria oggi. Minchia. Abbiamo un traditore. Curri ddocu, diccillu all'autri. Fate sparire tutto cosa, allestiti. Cu fu a parrari? Di chistu m'a viru io. Ci su chiossai di 20.000 dollari di mazzetti ddocu intra, arricogghi tuttu. E viri di fari in modu ca i sbirri 'un pigghiunu a nuddu. U capisti? Minchia! Picca ci mancò. Unni si nni iu? Salutamu, signor Favara. Un pozzu parrari ora, Flavio. Un mi nn'addunai, ma tagghiu era. Ah, menu mali ca un abitamu a latu a iddu. Ci l'hai a diri a Cesare prima ca succedi ancora tuttu. A conzeria è china. Un c'è tempu p'avvisari Cesare. Ciao Enzo. Runn'è Cesare? Cesare, dintra. Angelo, porta tutti quanti nnô furguni e itivinni. Subitu. Enrico, amuninni. Roberto, fa spiriri tutti cosi. Un lassari nenti, u capisti? Haiu capitu. Un ti fari pigghiari. Ecco. Cesare, qualcunu sâ cantò. Stannu arrivannu i sbirri. Amu a livari tutti cosi di ccà. Bedda matri, quantu avemu? Picca e nenti. Cesare, tu e io ora scinniamo. Facemu nesciri i nostri di ddà. Appressu a tia. Stannu ennu versu a conzeria. E a pressa. Si trovanu a stanza ammucciata, semu persi. Videmu se rinescemu a pigghialli. Minchia. Guardate dappertutto. Sequestrate tutte cose. Arrestate tutti quelli che trovate. Forza. Scommetto che sta puzza non te ne dà fastidio. Speriamo che l'ha soffiata giusta, eh. Uora u viri, to risi a vuautri vi stava cugghiuniannu a tutti pari, e si 'un era pi mia tu, nun ti n'avissi addunatu mai. Figghi buttana! Oh, stattene al posto tuo. Anche se abbiamo un accordo, mettiti in mezzo e finisci in carcere con gli altri. O mucciavu zoccu pi cui e tia n'amu accuddatu. A mia nun mi viditi cchiù. I piccioli va circannu. Ci penso io. Tu avverti l'autri e trova u falsariu. Oh, Enzo, calma. Se siete in condotta coi criminali, assaggerete il rigore della legge. Collaborate ora e diteci cosa sapete. Altrimenti... L'ombra qua era. U vitti chî sbirri. U sacciu. Ddu 'nfami i puittò dduocu. Infame sucaminchia. A iddu ci pensamu dopu. Viristi u falsariu? U vitti ca travagghiava nna cunseria unni c'è a pressa. Buonu. Vattinni. Levati di ccà. Bona furtuna, Enzo. Chi succiriu ccà? Chi ci fai ccà? Ddocu! Miu si! Facemulu nesciri ddu! A seccu sugnu! Mi carricu! Ddocu è! Ddocu è! Ora talè! Ammuttamulu fora! Chi? Ddocu è! Ddocu è! Ddà sutta era, circamu unni è gghiè. U viu, aceddu nun nesci. Vaiu e u trovu! Ccà è! Attocca a ricaricari! Se siete in combutta coi criminali, assaggerete il rigore della legge. Collaborate ora e diteci cosa sapete. Ah? L'ombra qua era. U vitti chî sbirri. U sacciu. Ddu nfami i puittò dduocu. Infame sucaminchia. A iddu ci pensamu nuatri, buonu. Vattinni, levati di ccà. Collaborate ora e diteci cosa sapete, altrimenti ne pagherete le conseguenze. Per chi vi paga, per quei mafiosi, un siti nienti. Non rovinate il vostro futuro e quello delle vostre famiglie. Secunnu tia, chiddi su mafiusi? Oh, mi parevanu operai, e puru senza picciuli. Nuatri l'hamu a mèntiri nsiemi, u restu su cazzi di l'autri. È un buon risultato, ma mi sento come se ci stanno usando. Chi vuoi dire? L'informatore del capo. Lui ti pare forse un cittadino onesto? Ma mancu pi niente. Abbiamo usato il pesce piccolo per prendere quello grosso. Pi mia comunque è una vittoria. Unn'è u falsariu? Travagghiannu câ pressa, mi pari. Nâ conceria. Grazie. Ora vatinni, prima ca s'arricampanu autri. Va bene, attenti tutti. Qua non abbiamo ancora finito. Ce ne sono due da controllare nel lato opposto della struttura. Lavoro nostro, eh. Agli ordini. Allura, cu era chiddu cu u capu? Cirino. Matri Santissima! Pinsava ca eri nu sbirru. Ora, oltri chi scimunitu, si puru orbu. Giuseppe runn'è? 'Un u sacciu. Ccà nun c'è. Dritto davanti a noi! Muoversi! A tri morti qui, caporale! D'accordo, occhi aperti, armi in pugno. Ascoltate, i responsabili potrebbero essere ancora qua. Dividiamoci e troviamoli, forza! Qui è tutto sgombro! Via libera! Un c'è nuddu, nuddu! Ottimo! Voglio delle squadre nella conceria e nello scannatoio. Tutti gli altri qui, di guardia. Sì, caporale! Caporale! Agli ordini. Bona così, allora. Ti cummeni parrari ora o finisci incriminatu. Sappiamo che fate qui e per chi lavorate. Ultima... Enzo, oh Signuruzzu, grazie. Ma chi fu? Corrado Baisoni, fici u sbirru. L'ombra s'a cantò. Fitusu ri nu spadaru. Per ora un ci pensari. Unn'è u falsariu? L'ultima vota u vitti ntô magazzinu. Buonu, passati pâ cappella e itivinni. Taliativi i spaddi. Giuseppe! Rui contra unu. A ringraziari ca si vivu. Capitaru mali, ci fici tagghiari u me cuteddu. I picciuli? No scannatoio. Un carico completo, pronto e impacchettato. U va pigghiu iu. Tu vatinni. Cu piaciri. Chiddu Cesare! Minchia! U scannatoiu! Vai tu, iu m'arrangiu. Stu travagghiu si capeva da principiu ca finiva schifiu. Da 'ncapu! Na finestra cchiù àvuta! Sparategli! Dobbiamo raggiungere quella porta! Ma vaffanculo! Ah! Sei spacciato! Ti cummeni fuiri, scimunitu! Oh, Non ci pigghiate mai! A ricaricare! Sucaminchia! Cesare, amunì! A machina! I picciuli su rintra a machina! Tu fitusu è muortu! Amunì! E tu badale, eh! Non mi fazzu scappari! Cosa fitusa! Chi vuriedda cca? Picchioni surpresa, du gran fitusu! È senza onore, comu una bestia! Occhiu vivu! Ci su spirri unn'è gghiè! Mi sta semenannu! Fai qualche cosa! Vinci tu badale, eh! Non mi fazzu scappari! Cosa fitusa! Chi vuriedda cca? Picchioni surpresa, du gran fitusu! È senza onore, comu una bestia! Occhiu vivu! Ci su spirri unn'è gghiè! Chi curtiellu, bedda matri! Fitusu, non vogghiu avvidiri cchiù mancu sta facci! Sinistra! A sinistra, figghiu! Vai! Chi minchia sta facennu? Oh, minchia! Chi minchia fai? Enzo! Minchia puttana! Minchia! Minchia! Tuttu a postu? Non fari mai cchiù! Minchia, tutti sti picciuli! Non ci dari tregua, sta cosa a finiri ccà! Ma sta dari l'avutru occhiu! Cchiù vicinu! Ci stai pruvannu? Figghi puttana! Non sarebbi, non si viri nenti! Voli diri ca tu hai fitusu ci picchi nuatri, non ti firmari! Tu hai fitusu, amunì, Enzo, allestiti! Ci successi qualchi cosa a machina, capaci ca si pigghiò na pallua! O capaci ca satà na ricezioni! Tuttu ô funnu, Enzo! È ô funnu! E allura picchì minchia va accussì pianu? C'è acchianata, unna vidi? Minchia! Cchiù veloci, megghiu! Inventati qualchi cosa! Su un si cuntentu, po' sempri scinniri e spingi! Minchia, si nni sta jennu a Collezoia! Vai saltu! L'hamu a firmari! U sacciu! Arrivati a zona di Spadaru? U sacciu! Spara megghiu! Unn'è? Unnu vidi? E forza ccà, vedi! Unni? Ava essiri ccà! Unn'havi unni! Unni poi essiri? Truvamu a stu curnutu! Forza! Cosa fitusa! I vuriedda ci capu! Minchiuni! Accussì l'ammazza! Ma vaffanculu! Unni si? Pigghiami se ci arrinesci, sucaminchia! Jettala. Mmazzimi, e succeri na guerra, eh? Ma frati, fa succeriri un 48, u capisti? Appena si sapi ca fusti tu a parrari, si mori tu stissu. E a to parola contra a mia. Quant'havi ca travagghi pi sbirri? O fu u spadaru ca tu cumannò? E n'è ca carusu, ma pi... Cuinnutu. Chiddu era un caporegime, Cesare. Un cuinnutu era. E sbirru. Un poi stari ccà accussì. Brucia all'infernu. Ora succeri un 48. Menu mali ca nuatri 'un ci trasemu nenti. Chiddu si 'mbriacò e nisciò fori strata. È stata una fatalità. Ccà semu. Don Ruggero, benvenuto. Garantisco iu pâ sicurezza vostra e macari pi chidda di tutti i vostri uomini. Assittàtivi. Picchì mi facisti vèniri? U sapiti bonu. Temu ca mi l'aviti a spiegari. Allora arrivò u mumentu ca ni parramu chiaru. Don Bernardu, è chissu u puntu giustu? I sbirri s'appresentaru senza mmitu nâ me cunzaria. Mi custò assai. E a mia chi minchia mi sta cuntannu? Fu Corradu Baistoni, so frati, ca fici vèniri i sbirri. Iddu parrò e m'arrubbò a robba mia. Viri ca sta cosa rossa è. Ma cu è ca u dissi? Enzo Favara e Cesare Massaro. Ah, un carusu e un scimunitu. Tuttu Omini ferucia su. Ddu fitusu i Baistoni si mmiscò chî sbirri. E sta cosa l'havi a pagari. Chisti su minchiati! E macari ca fu Corrado, tutti cosi sulu fici. N'omu comu a vuautri l'avissi a teniri a bada i cani so. Ma frati è mottu! Ammazzatu! E vuautri ci mancati di rispettu d'accussì? Ma u stati capennu chiddu ca sta dicennu? Ammazzari un omu d'onuri putissi essiri motivu di guerra. Ma nenti sapemu. Calma. Calma. Avanti. Sapemuni cumpuittari, eh? A vuliti abbissari a situazioni? Iu non ci haiu nenti da abbissari. E non ci haiu mancu cchiù tempu da perdiri. Amore mio, dobbiamo stare attenti. Me patri havi sempri a luna storta e s'arraggia pi tuttu. Ci su omini ê canceddi tutta a notti. Accamora nun ti pozzu veniri a truvari. Però nun cancia ca ti amu e sempre ti amerò cu tuttu u cori. Isabella. Barone Fontanella. Prego. Pri ccà. Avanti. Raffaele, assittàtivi. Dicìstivu ca era urgenti. V'ascutu. Don Bennardu, nni putìssimu parrari in privatu? Chiddu ca mi vuliti cuntari u putiti diri. U verrannu a sapiri u stissu. Comu vuliti. Ci haiu na para di problemi nnâ fabbrica fori Collezolfu. Ma chi fu? A mia 'un mi vinniru a cuntari nenti. Picchì ci su sti problemi? L'operai scioperanu e nn'addumannanu cosi di pazzi. A produzioni si firmò, 'un putemu travagghiari. Mi scantu ca u problema è l'omu vostru, Lorenzetti. Lorenzetti è n'amicu. Mi firu d'iddu, havi anni ca è nnâ fabbrica. Occhi cosa canciò. Dicinu ca iddu fu a pianificari stu scioperu. 'Un ci pozzu cridiri, Raffaele. Allura taliati chistu. Femmu 'un ci nn'è, ci ammancassi. Ma sulu iddu pò essiri statu. E si iddu cumanna, l'operai ascutanu. Bonu facìstivu a parrariminni. Vi ringraziu, Raffaele. Sempri una ci nn'è cu Fontanella. Minchia, veru è. Âmu a capiri comu stannu i cosi. Pinsatici vuàutri. Va bonu. Lassatimi sulu. Amunì. Vieni, Enzo. Caminamu. Vieni, Enzo. Caminamu. Vincenzo Lorenzetti. Conosci a Don Turrisi quannu eranu picciotti. Ni nn'avamu nsemmula a fimmari i scioperi â fabbrica di Fontanella nall'anni 90. 'Un è tipu 'i fari sti cosi. Fai tuttu chiddu chi poi p'attruvallu, ma sta accura. Iddu u sapi ca u stamu circannu. U trovu io. Putemu sistemari tutti cosi. Va addumanna peri peri. Capaci ca l'omini sinteru qualchi cosa. E parra cu Tinu, chiddu havi l'occhiu runnegghiè. Oh, Enzo! Roberto, ci foru problemi â fabbrica di Fontanella a Collezolfu. Tu ne sai niente? Ma 'un ni sacciu assai di ddu latu dâ vaddata, ma secunnu mia i problemi ci su unnegghè. Ho capito. Grazie. Senti ca Spadaru fici arrivari omini ri Agrigento. Ci mancianu i manu, comu ô solitu. Sulu quistioni di tiempu. E puru ca fussi, Gaspare, tu si ri Colle Zolfo, vero? Sintisti nenti ri nuovu ri dda banna? Sacciu ca a fabbrica a chiurìu. Assai nni lassaru 'n casa. Capaci ci trasi u sindacatu. Sempri problemi ci resiru. Va bene. Grazie. Hê truvari a Alessio Lorenzetti. Ddà sutta, a Colle Zolfo. Na manu mi sirbissi. Un pozzu. Me zio voli chi ni nni emu in sei pû pizzu. Nzamai truvamu spadaru ca nni cutturìa. Ah, va bene. Tu chi nni sai ri Lorenzetti? Chiddu ca nni sai tu, Vincenzo Lorenzetti, capomastru a Colle Zolfo. Prova a parlari cu Pasquale. È chiddu ca ripara i machini dâ fabbrica. Buonu. Occhiu vivu ddà fora. Macari tu, occhiu vivu e cuteddu ntâ manu. A guerra già accuminciò, ma nun voli ammettiri nuddu. U canusciti a Lorenzetti? U capomastru. Unni si trova? Vincenzo? Sì, qualchi vota joca ê me carti. Enrico ci luvò puru i mutanni na para di simana fa, l'ultima vota ca u vitti. Sfurtunatu Lorenzetti. Havi assai ca un vinci e havi puru assai debiti pieri pieri, ma tienitillu pi tia. Ca certu. Grazie. Chi tieni, quasi finìu? Speru di no. Ancora 100 liri m'havi a dari. Enzo, buongiorno. Isabella, u viristi u pizzinu? Certu! Non poteva niesciri. Troppe vaddie c'erano. Ma mi manchi, amuri mio. Iu ci ansistu. Puru tu mi manchi. Sta accura. Enzo, comu si? Oh, Valerio, cercu Lorenzetti, unu ri Colle Zolfo. U canusci? Sulu ri nomi. Ma na para i picciotti ci jocanu i carti cu iddu, va spicci. Occhiu vivu a Colle Zolfo, capisti? Sta storia i Spataro trubula è, u sacciu, u sientu. T'ava a puittari qualchi cosa pi protezioni. Mi arrivaru na pocu ri armi troppu belli ri l'America. Bona caccia, Enzo. vinisti pi parrari ru nostru amicu capumastru? Luca voli ca trova a Lorenzetti. Vossia chi sapi? Sinu a oggi 'un c'era nenti ri riri. Joca, chi havi na fimmina a Collezolfu. Na vecchia lavannara ca si chiama Angelica Vaccaro. Avutri cosi? So cucinu, Camillo Buiggio. Socialista è, e nto sinnacatu. Capaci ca ci trasi qualchi cosa. Prova a dumannari. Grazie, Tino. 'Un fari minchiati. A truvari a Lorenzetti e l'ha puittari ccà. O restu ci pensu iu. Chi ci fai ccà? Ciao Pasquale, mi servi n'informazioni. U canusci a Lorenzetti? U capumastru di Collezolfu. U canusciu, sì, ma 'un u viru cchiù tantu assai. Unni c'è iddu, sulu problemi ci sunnu. Quali problemi? Ah, tipu ri picciuli. 'Un havi mai e sempri na scusa l'attrova pi diri ca iddu 'un ci curpa. Però iu u sacciu ca si joca. Poi spenni tutti pâ so fimmina. L'ultima vota ca u viristi? 'Un havi assai. Na pocu ri misi. Parra cu so cucinu. Si chiama Camillo Burgio. Mi pari ca vivi a Collezolfu. Iddu u sapi. Grazie, Pasquale. Oh, picchì 'un ti fai un giru prima chi ti nni vai? Chi fu sta vota? Cu l'omini ca vitti mòriri ammazzati pi vinnitta, ci si putissi jìnchiri ru cimiteri. Chiddi ca pisciunu fora ro seminatu addiventanu un problema e tutti chissi sciarri di famigghi ponnu iri avanti assai, di generazioni in generazioni. A storia nu nsigna. fa stranu ca tutti ssi picciotti si nni pàitunu pp'America. Dici ca è a terra dâ ricchizza. Ma a ricchizza vera ccà è, o no? Ccà avemu tuttu chiddu ca n'abbisogna. Se qualchi cosa nun ti suddisfa, tu ni t'aiuti, ma fallu ô to paisi, e ddi casi auti auti ca fannu e dda matri iu nun ci putissi viviri mai. Ri iddu mi fidu, ma a cosa strana è, nun vitti a nuddu di chiddi ca canusciu ru sindacatu. A cu vai cercannu? Camillo Buggio? A Lorenzetti stai circannu? Sugnu un amicu. Mi jocu tuttu. Tu si cu Fontanella. E tu cu u sindacatu. Aiutasti tu Lorenzetti cu u scioperu? Macari Diu, quannu ni sintii parrari già stava scacciannu l'omini ro cancellu. Ma 'un havi sensu. Mancu pa capu. A Vicenza u sindacatu 'un u po vidiri. A stentu ni parramu pi chistu. Senti, si cerchi risposte, parra cu chiddi cu cui jochi e carti. Tonio e Sebastiano. A fari cuntu ca tutti i siri jocanu. Grazie, signore. Salutamu. Avissimu statu pronti a iri cu iddi. Ma un mosu. Lorenzetti niente ci trasi, cosa che... Ma poi è? Chi vuoi? Signora, stai circannu Vincenzo Lorenzetti. Sulu tiempu stai piddennu ccà. Già ciù rissi ai to cumpari, nun haiu picciuli. Cumpari? Chi vuliti diri? Rui eranu, mai l'avia visti prima. Facci i tagghiu, vinniru pi spiarimi cosi comu a tia. Signora, Vincenzo è dintra? No, nisciu assira a jucari ai caiti. Ancora 'un s'arricugghìu. Forsi si ncagghiò nu buidellu ra fabbrica. Cu cui joca ai caiti? Cu ddi scimuniti ru paisi. Tonio, Bastiano, assai su, tutti bestie. Grazie, signora. C'è unu ca si chiama Tonio o Sebastiano? Viristivu a Lorenzetti nna sti jorna? Certu, aieri a sira. Nno so ufficiu a jucari ai caiti eramu comu tutti i siri. A un certu puntu s'appresentaru ru paisani e si nni ittaru fuora. E chi ciccavanu? E cu u sapi? Vicenzu 'un a lassa mai na partita quannu vinci. L'ufficiu è nta collina vicinu u puzzu. Cercalu ddocu. Grazie. Lorenzetti! Ccà si? Ci havi a essiri n'autru modu pi trasiri. 'Un u fici sulu tuttu stu buidellu. Ci havi a essiri pi forza qualchi... Figghi i buttana! Megghiu taliari ccà. I spadaru. Ci l'hê ghiri a diri a Tino. A tia, si tu chiddu ca va circannu Lorenzetti? Prego, ri ccà, tu fazzu vidiri. Talia, ddà sutta. Si sta circannu a Lorenzetti, allura ci su òmini armati â fabbrica ca si stannu puittannu tutti cosi, trascinarunu a Lorenzetti nta l'ufficiu di Fontanella e si chiusiru intra. Facisti buonu a dirimillu. Tranquillu, a trovu io na manera pi trasiri. Ora ci pensu io. Secunnu mia mancu Angelica u sapi. Macari un ci voli diri. Ammucciamu sempri. Picchì ci stannu mittiennu accussì assai? Amunì, forza! Picchì finisci ca restu sempri fora sulu? Ah? Ma Maria! Attruvai a unu dê nostri, mortu! Che fine fici? Unn'è? Ma l'haiu a truvari, l'haiu a... Tantu t'attrovu! Va a priari ca 'un t'attrovu! Tantu t'attrovu! Unni u viru? Ccà è a qualchi banna. Camurrìa, chi fini fici? L'haiu a truvari. Fazzu nesciri. Ammucciatu ccà a qualchi banna havi a essiri. Tantu t'attrovu! Va a priari ca 'un t'attrovu! accussì assai? Amunì, forza! Picchì finisci ca restu sempri fora sulu? A pigghiu iu. U sai ca Lorenzetti è unu di chiddi di Torrisi? Qualcunu va piddennu picciuli ccà. Mancu na simana ci abbasta pi pulizziari stu puestu. Troppu assai. Capaci ca i genti accumincianu a dumannari. Ô capu 'un ci nni futti nenti. Si 'un ci nni futti nenti a iddu, figurati a mia. Ma è... No. Murìu! Accura! Sì Lorenzetti? Chi successi? Ddu fitusu mi chiuiu ccà e si pigghiò tutti cosi. U merlu. Iddu ccà fu? Fici scappari l'operai. Volanu approficciarisi di Fontanella. Va beni, tranquillu. Po' caminari? No, no. Lorenzetti! Lorenzetti! Minchia. Caruso! Caruso! 'Un ci 'a facisti aiutari a to cumpari? Minchia, veru lassasti succediri n'autra vota! Figghi 'i buttana! Oh, stamu spinnannu pi beni ô vostru Fontanella! Chi è spacciatu, è! Ma va, nesci fora! E ti spiegu tuttu cosi! No? Ah! E fai comu ti piaci! Ah! Abbruciati tuttu cosi! Chi nn'è chi? Tutti cosi stannu cadennu. Sentisti u merlu? 'Un lu lassati fuiri! si ancora ddocu. U miu, stu figghiu di buttana! Chi fa, impazzisti? Accussì abbruciamu tutti dui! No, si mi spicciu a fari! Troppu lentu si! U capumastru è mortu. Mortu e crimatu. Chi successi? U carusu trovò a Lorenzetti quasi ammazzatu ri lignati. I cani Spadaru si puittaru tuttu cosi e poi resuru focu â fabbrica. Enzo? Vivu è. Ma nun avissimu a preoccupari di iddu. U sai chi significa chissu? Ca si vonnu pigghiari tutta a vaddata. Era na gran minchiata. Ca l'omu so fici tuttu sulu ddocu a cunzaria. Sapi quant'era ca ni stava tradennu? Buttana dâ miseria! Fontanella finitu è. Ormai sapemu ca 'un vali cchiù nenti. Chista è na cosa nostra e di Spadaru. Troppu assai a stu curnutazzu l'hamu lassatu viviri. Sta storia ha finiri. Si è chissu ca iddu voli, 'un ci nni su problemi. Minchia, chi càvuru! Macari rintra 'a chiesa s'accupa. Enzo! Chi successi, don? Me figghia mi fa nesciri pazzu. Avissi a essiri nnâ chiesa prima dû battesimu, ma idda pari ca 'un havi primura. Aspettala tu e portamilla a Sant'Eliscia quannu è pronta. Certamente. Cu sta festa ci sarà trafficu unni è gghiè, ma tu prova ad arrivari prima ca accumincia a cerimonia. 'Un veni? Hê accumpagnari Isabella. Ni viremu ddocu. Amunì. Si nni jeru tutti. Scusa ca ti fici aspittari. Era l'unica manera per passare un poco di tempo con il mio autista privato. Se è pi stari cu tia, io t'aspiettu. Sei bellissima. Ah, 'un virìa l'ura. Aveva assai ca 'un facìamu una festa di famigghia comu chista. Pi mia fàrinni parti è un onori. E iu cuntenta assai sugnu. Pi na vota, dopu ca nièsciunu u vinu, sacciu che c'è quaccarunu cu cui pozzu parrari. Comu sapevi ca to patri mi l'avissi cumannatu a mia? Nun u sapìa, però avìa a fari un tentativu. Cuminciò a firàrisi. Sugnu cuntenta. Sì, si fida i tia comu autista. To autista. E t'accuntenti? Ma m'ha parsu ca omu ambiziosu eri. C'è na bella innata e sugnu sulu cu tia. Chi pozzu desiderari chiossai? Però m'avissi piaciutu ca a strata fussi stata cchiù longa. Dici ca ci arrivamu 'n tiempu pâ cerimonia? Tranquilla. 'Un pozzu mancari. Luca e Valentina troppu cuntenti erunu stamatina. Cu Don Torrisi comu parrinu, u picciriddu pò campari tranquillu. È pô picciriddu ca su cuntenti, Enzo. Non sulu pi me patri. Un fratuzzu pi Samuele. Ddu picciriddu ci purtò gioia a tutti. T'u vitti nta l'occhi mentri ca u nnacavi. Era scantatu. Mai l'hê tenutu un picciriddu nnê vrazza. Menu mali ca 'un mi carìu. Ci pensi mai ca putissimu aviri na famigghia, Enzo? Iu e tia. Ssi innati ni vittimu picca e nienti. Senza di tia mi parinu troppu luogni. Su 'un pensu a nostra famigghia, 'un ci a pozzu fari. Ma t'ammaggini a vita ca putissimu aviri? Facìa. Maritari. Stari nnâ nostra casa. Non sacciu pensari a autru. Pari ca stannu accuminciannu. Sicuru. Oh, i strati chiusi sunnu. Ma putissimu parcheggiari nnarrieri. Buona festa! Buona festa, Angelo! Vostro padre è già in chiesa. Enzo mi disse di riferirti che la signorina Torrisi tu la devi accompagnare. Forza, amunì. Dopo di voi, signorina Torrisi. Chistu è u cchiù beddu jornu di l'annu! I festi dî Santi mettinu sempri a tutti di bon umori. Ti capitò mai di irici a una? Certu. Puru nnô bucu d'unni era prima. Nenti a chi spartiri cu chistu, però. Nenti c'è comu a nostra festa. E il vostro santo cu era? Santa Barbara. Ah, pi chissu hai ddu tatuaggio. Ni proteggeva. Ni puittava furtuna. Quasi sempri. Un vattiu pi la festa dô patronu di bon auspicio, eh. Me patri capaci ca fici l'opra pi farisi dari a chiesa oggi. E allura, secunnu mia, a patri Ciccone u vinu Torrisi 'un ci manchirà mai. Bonu. Valentina e Luca ra famigghia su. N'anticchia di furtuna nni sirbissi a tutti, specie di sti tempi. È sicuru ca a festa nni sistema a jinnata. Talìa, i cosi pâ lotta stanu abbissannu. Na lotta c'è? Tutti i masculi vonu puittari a San Celeste, ma i posti picca su. Nni si pigghiunu a lignati. Quann'era picciottu, u fici macari me patri. Si vinceva? Mai u vitti pèrdiri. Si strazzava tuttu e s'arridduceva un Santo Lazzaro. Non si ni preoccupava, cantava felici ansèmmula a tutti l'autri. Isabella. Scusa, sovrappensiero ero. Putìamu parrari? A chi sta pinsannu? Chiddu ca dicevi prima, ru nostru matrimoniu. Pensi ca pi davveru un jornu pò succediri? Sugnu sicuru. Su c'è me patri, no. Non qui. Iddu mi detti fiducia. Mi rispietta. Comu addiventu mpurtanti, mi duna a so benedizioni. No, nun u canusci comu u canusciu iu. Iu 'un sugnu libera di scegliere na me vita. E a tia 'un ti perdonerebbe mai. Pensu ca u putissi cunvinciri. Servi tiempu. Ma 'un ni parramu sta jinnata. Benvenuti, signore e signori, ranni e nicarieddi, facitivi avanti, stativi a sentiri, mentri vi cuntu a storia d'un amuri proibitu. Mi piacissi taliari un poco le bancarelle, su avimu tiempu. Comu voi tu. Ni virimu quannu finisciu. Caponata, arancine, signore, favorite? Oggi no. Perfetti pi rialalli. Qualchi cosa pi vostra mugghieri? Oh, ma idda 'un è... Mi rassi chiddu. Ah, ottima scelta. Grazie. Di ccà, Enzo! Mi dispiace pi chiddu ca ti dissi. Isabella, ascolta. No, m'ha scusari, 'un vulìa. Ascoltami, ti dissi. Un jornu, Isabella Torrisi, nuatri andremo in chiesa e ti giuro ca ci sposeremo. E to patri 'un dirà nenti. Ma intantu, pigghia chissu e ricorda ca iu 'un ti lassu. U capisti? A tia 'un ci rinunciu mai. Putissi moriri ora, t'u giuru. Oh, Enzo, bellissimo, eh? Iu mai sintii... Grazie. Io... Grazie. Mancu iu ci rinunciassi mai a tia. 'Un pozzu. 'Un m'interessa chiddu ca succedi. Na strata a truvamu. T'u giuru. Na quistioni di tempu è, Enzo. Ora, amunì però. Ah, finalmente. Forza ca accumincianu. 'Un mi aspittati. Haiu a vidiri si u fotografu è prontu. Miei cari fratelli e sorelle, preghiamo insieme il Signore Gesù Cristo di proteggere questa creatura. Ai suoi genitori e ai suoi padrini il compito di insegnarci a diventare un buon cristiano. Dio, tieni questa vita, tuo regalo, lontano dal veleno di ogni tentazione. U sapiti, i figghi un regalo dall'alto sono. Un fruttu ca crisci intra mugghieri. La pace accompagni a tutti i presenti, per Cristo nostro Signore. Amen. Ecco, bona vinni. Ni facimmu n'autra. Trovati na fimmina, accussì a prossima vota tocca a tia. Signore, venite avanti. Da sopra! Via! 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 Trasi rintra! Ni spararu, figghi i polli, è un ghiornu santu! Luca, pensaci tu a iddi. Ha truvatu cu sta sparannu! Purtatimi a so testa i minchia! Enzo, ti copro! Don Torrisi, un vi muviti, staiu viniennu! No! Minchia! Murìu! Assicutala! Iu rarreri a tia sugnu! Accura, ziu! Don Torrisi, un vi muviti, staiu viniennu! Assicutala! Iu rarreri a tia sugnu! Accura, ziu! Enzo! Vai spustari ddà sutta! Allura l'avutru giganti! Capu! Capu! Darreri a bancarella! Lu fitusu fici fora a Roberto! Po essiri cu è gghiè, pi mia è ca innemu arreri! È all'avutru latu dâ chiazza! Un ci a putemu fari! Ca a schifìu finisci! N'amu a moviri! Ddocu! U carriattu! Aiutami a spinciri chissu! Riparti ccà darreri! Pigghiamulu ddu figghiu i buttana! Quannu arrivamu all'avutru capu dâ chiazza, tu curri nzinu â chiesa, iu ti copru! Acchiana supra u campanili! Minchia! Luca, minchia! Cesare! Vattinni â chiesa! Gira nnarreri! Ah, iu m'ammentu qualcosa! Vai! Ammazzatu cu nò! Nun ti firmari! Finu ô turriuni! S'accura, compà. Io sparu! Unu buonu! Ccà sutta, bastardu! Ti nn'acchianari! Tegnu occupatu io! Si luntanu dâ pirrera! Macari tu, carusu! Sucaminchia! Enzo! Io assicutu! Tu aspettalu ddà sutta! Io fazzu nesciri a famigghia! Un ti nni veniri appressu a mia, carusu! Chi problemi hai? E sei minchia, unn'è, unn'è? Ma stamu fuddia! Pi caritati, no! Bedda matri! Chi è successu? Maria! Pezzi di bestia! Minchia! Occhiu mottu! Picchì pulla? Ma chi sta... Chi minchia sta facennu? Ma scusari, alluntanati! Oh! Madonna, pi favuri! Mi scusassi, signora! Fermo! A tia! Minchia! Chi sta facìa? Oh, non è chiù, non è. Ti futtisti u ciriveddu! Ci su fimmini e picciriddi ccà! Fimmini vostri e picciriddi vostri! Bastardu! Cogghione! Minchia! T'ammazzu, mi sintisti? Ma chi sta... Bedda Matri Santissima! Chi sta facìa? E tia finisci ccà, Damiano, tutti cosi finìanu! Accussì facili è, secunnu tia? Ah, bastardu! Ah, minchia! Ah! No! Enzo! Si nni sta fujennu! No, sta minchia! Forza, teni ccà! U viu! Mi scappa! Ah! Mi carricu, difennitimi! Ora assicutu! veloce! Forza! Ah, muoviti! Ah, amunì! Ora vedemu chi fai! Ah! Ah, ti pigghiamu! Minchia, vedemu se è veru muortu. Ah, unni sei? Un mi nni vaiu si prima un ti viru muortu. Finìu a cursa, ah? Avìa troppu tempu ca ti vulìa vurricari, carusu! Casu! Ancora un finiri comu a to frati! Figghi buttana! Figghi buttana! U sacciu ca ammazzastu tu! Tu un sai na minchia! U vulisti tu! A cummatti! Un si nuddu, un carusu ra me minchia si! E chistu arresta pi tutta a vita! Tu arresterai unu ca fa u forti cu i picciriddi, ma troppu debole pi salvari a so frati! Troppu lentu si! Abbrucerai un 'nfiernu p'ogni carusu ca muriu nna pirrera! Un ti preoccupari ca a picca nni viremu ddà! Fermiti ccà! Carusu, ti lassu stisu ccà! Bastardu! Ah, pottari... Ah! No! No! Fattu fissa! Era un carusu i pirrera. E ora, finimula ccà! Certu! Mi salvasti. Arrieri. Enzo. Non si pò ghiri avanti accussì. Certamente che no. Non più. Salutamu, Rinaldo. Don Nicolò. Grazie ca vinistivu. Allora, Di quali quistioni accussì urgenti m'aviti a parrari, Raffaele? Chidda di cui parra tutta a Sicilia. Chi c'è, qualchi problema di comu connucu l'affari? Cu comu cunnuciti l'affari? I strati su chini i sangu. Ssa guerra cu Spadaru oltrepassò ogni limiti. Iu, iu l'ha decidiri qual è u limiti. Ricurdativi a vostra posizioni. Ssi terri su dâ me famigghia di generazioni. E u sapiti comu successi? Contraffazioni, incendi, omicidi. Dicinu di mannari un prefettu di Roma pi combattiri a mafia. Si fussi accussì, ni putemu aspittari problemi a tignità. Mi sta parennu ca vi pintistivu dû nostru accordu. Iu 'un mi pintivu i nienti. Ma s'havi a fari occhi cosa pi firmari stu sangu. Spadaru attaccò a me famigghia. A vuautri vi sta spinnannu. Un sirpenti s'havi a scacciari e basta. Ma qual è u prezzu, eh? U prezzu pi fari cosi arraggiati. Spadaru, stu fitusu, vuole solo provocarvi, don Bernardu. Si aspetta ca u attaccati. E pi vuautri c'avissi a fari? Faciti na trattativa, negoziati. Spadaru solo la forza conosce. Ma si faciti accussì, alla fine della guerra arristati cu na maniata di muschi. Se organizzate la pace, un modo per vincere sempre si trova. Ma si vi succidissi occhi cosa? Chi situazioni ci lassati di gistiri a Isabella? E comu va a finisci cu l'accordu tra i nostri famigghi? Si facemu sulu guerra e terra bruciata, cu na maniata di muschi ntê manu, finisci ca arristamu. E picchì pinsati ca ora Spadaru s'havi a firmari? Spadaru ci sta rimittennu comu tutti nuatri. E sugnu convintu ca macari a iddu comu a vossia ci fannu schifu l'autorità. Siddu m'arriniscissi di cunvinciri Spadaru a trattari, vuatri ci pinsiresti? Si parra. In territoriu neutrali, a dda banna comu sempri. Chistu è un primu passu. Parrati cu Spadaru, siddu accetta, organizzati l'incontru. A mediare e a proteggervi ci penserà a me famigghia. Ora, Bernardo, venite, venite. Vivemuni qualcosa, eh? Sta jurnata no. Enzo, trasi. Nun haiu assai tempu. Havi simani ca 'un ti viru. 'Un dormu cchiù, m'addumannu sempri su si vivu o su muristi. A guerra cu Spadaru finisci prestu. Tu mi dicisti ca nna vita putiamu decidiri chiddu ca siemu. Chistu è chiddu ca scegliesti, chistu è chiddu ca voi. Isabella, ora to patri si fira di mia. Ci addumannu a to manu e ca so benedizioni ni putemu maritari. Io ti vogghiu beni, Enzo. Ma 'un ci pozzu viviri nel mondo di mio padre. Nun m'a firu cchiù. Ma t'haiu a diri n'autra cosa. Chi c'è? Dimmillu. Io... Tu... Torna cchiù tardu. Amu a parrari. M'ha scusari. Oh. Chi boi, t'arruspigghiai? Viri ri iri a pigghiari a Luca, ora ni nni emu. Paitti ru pani chi spadaru, doppu chiddu chi ficiru, tu ponnu nsunnari. Sì, vabbè. Ti pari ca sugnu orba, Luca? Valentina. Haiu na criatura, un picciriddu. Ni parramu di sta cosa. Viri ca si sistemanu tutti cosi, tu giuru. Oh, un vuleva risturbari. Ma chi dici? Mi nni stava jennu. Minchia. Talia comu a vita doppu ca ti mariti. Tutti pronti su? Sì, mi pari. Megghiu ca ni nni jamu. Sentimi bonu. Don Calantu 'un è fumantinu, ci sapi fari. Macari arrinesci a truvari un'intisa. Un'intisa? Cu Spadaru? U sacciu, pi tia è na questioni personali. Fussi sulu pi mia. Talia tutti l'autri. Ninu. Chi vuoi? Ma tu a st'ura 'un avissi a essiri a liccarici u culu a Spadaru? Avissimu a discurriri. Discurriri? Assai ni sirviu. Chi fannu a vèniri quinni? Iu, cu ddu figghiu 'i buttana, 'un ci parru cchiù. Enzu, 'un tu scuiddari. Sta cosa nostra è un travagghiu. Si 'un cuntrollamu beni i cosi, 'un si travagghia cchiù. E si 'un ti vo' fari tuttu un minnu cu du picciuli, ora avemu a dicidiri zoccu fari. Casi! Enzo, guidi tu! Amunì, muvèmunni! Unni stamu jennu? A tonnara, unni travagghiunu u tonnu, chi l'avutru datu ri porta al mare. Minchia! E picchì amu a scappari ddà sutta pi ncuntrarlu? Picchì quannu ci su nchiappi, chiddu ô postu unni si parra. E tirrenu, a tunnara ci l'avìa in manu Micheli. Avissi a sapiri, quantu minchia di voti ci purtau. A mia 'un mi dissi nenti nuddu. E a tia ti caminassi u ciriveddu, fussi pericolosu. E cu è Micheli? Si vu pozzu addumannari. Michele compare nostru è, u patri di Leo. Havi ca murìu. A diri ca l'ammazzaru. Chistu tu ruodi? Veru? Ammazzaru? A Don Galante e io n'assittamu a tunnara a quattru occhi cu so assassini e ficimu a paci. Si u risultatu è chistu. Tu t'hai stari mutu. Sta vita 'un pò essiri sulu ammazzatini e vinnitti. Arricordati! Accussì finìu l'ultima guerra. Ora t'ha stari bonu, Enzo. Diccillu nzoccu successi, Lu. 'Un ci hannu a essiri segreti ntra di nuàutri. Comu vuliti. Avemu a turnari a 20 anni fa. A ddi tempi u nostru gruppu era nicareddu. Travagghiavamu cu u patri di Fontanella. Difendivamu i so cosi, pigghiavamu i picciuli, cosi accussì. Fontanella u vecchiu, iddu sì ca era un signuri. S'avissi campatu chiossai, capaci ca tuttu stu burdellu 'un succidìa. E inveci murì all'improvvisu. Scafazzatu sutta a so cupola. Sta canzuna ci spaccò i cosi. U dutturi ci cuntai ca s'avìa pigghiatu un càvuciu lu sucavaddu pi 'un farici cadiri a facci 'n terra. Sapiti si Gennaro sapi comu murìu so nannu? Nonzi, tu 'un t'arrisicari a diccillu a nuddu. E canciaru tutti cosi. U novu barone Fontanella, u cumpari nostru, vinni mità di so quota dâ pirrera e si nni 'n Palermu. Lassò a Don Turisi tutti i so terreni. Ca di Diu fussi finita accussì. Ma i novi cumpari si purtaru i cristiani chi travagghiavanu nn'iddi ad Agrigento. Spadaru e Bastoni, du cristiani d'onori, ma no comu a nuatri. Dicisti picca, du nfamuna ca mancu avianu u codici, a disciplina e a tradizioni. Ci abbiamo portato rispetto. Travagghiamu puru nsiemula pi qualchi cosa. Ma iddi accuminciaru ad alluntanarisi di Collezolfo pi trasiri nnû nostru territoriu. Comu accuminciò sta guerra? Una banda. Ci arrinesci a cridiri? Na pari picciotti nostri si nn'eranu a San Celesti pi taliarisi u Paliu. Accuminciaru a gaddarisi chî cugghiuni Collizorfo cu na banca dû metaleri Sagari. U jornu doppu ni attruvamu tri intra u fumu chî cannarozza tagghiati. A me matri ci l'eppi a diri. Accussì scupiau. Avìa anni ca si sintìa parlari di u sarvaggiu, mai avìa vistu na cosa d'accussì. Murìru un saccu di cristiani di tutti i to banni. Chi ci succidìu ô patri Leo? A notti, dda bestia di Bastoni ci detti focu â so casa e ammazzò a Michele, so mugghieri e i du figghi. Leone si sarvò picchì era nni so nannu pi jiri a caccia. Michele era un bravu cristianu, un uomo d'onore. U sapìa puru spadari. Chistu s'assittò pi parrari. Dopu tuttu stu schifu, facistivu paci e basta? Non proprio. Bastoni avìa pisciatu fora dû vasu e ci a ficimu pagari pi chiddu paci. E pagò. Ci scippai l'occhi cô cuteddu di Michele. A mia mi pari ca va a finisci a schifìu. Tu nun ci pensari, Cesare. Ora viri ca sistimamu tutti cosi, comu ficimu prima. Spadaru nn'attaccò pâ festa dû Santu Patronu. Un travagghiò chî sbirri, nun è cchiù u stissu cristianu. Chi minchia nni sai comu avìanu i cosi? Era un picciriddu. Bonu cchiù. Già mi cuncia ca m'hâ a vidiri cu ddi nfami. Ncuminciati puru vuàutri. M'arrinesciu a pinsari. Allura, niscemu a vicina. Quannu trasemu, v'aviti a stari muti. Tutti! Sì, un parramu. Tu no, Cesare, tu mancu trasi. Cosa? Picchì? Picchì tu un ti sai teniri. Un ti pozzu permettiri di rimannari sti ncontri a schifu. E nni servi un picciottu fidatu ca nni talìa i spaddi. Cesare, tu aspettanni fora. U capivu, ci sentu. Senti, io vogghiu un picciottu fidatu ccà fora, u capisti? Un fari astutari a machina. Ah, don Torrisi. Leone. Don Spadaru arrivò poco fa. Vi aspetta rintra, cu me nannu. Amunì. Un vogghiu stari cu ddu cristianu un minutu chiossai di chiddu ca nni servi. Prego, seguitemi. Spero ca oggi me nannu vi aiuta a sistimari i problemi ca ci su. Iddu accittò di teniri stu ncontru e io accittai di presenziari. Bonu cchiù. Cu tuttu il rispetto, don Torrisi, cu sta guerra ci rimettiamo tutti. Spero ca sta situazione si può abbissari. I Spadaru sunnu unnegghè. Già tu dissi. Nun ci pensari pi st'annata. Pò funzionari veru sta cosa? Accussì s'aggiustanu tutti cosi. Accussì o accuddì sta minchia guerra hà finiri. Sunnu tutti ccà rintra. Enzo, rapi a porta. Amico mio, venite, venite. Prego. Ora tutti sapemu picchì semu ccà, quindi accuminciamu, va bene? Anche se mi veni difficili, vinni pi fari un accordu cu don Spadaru. Troppu sangu è stato versato. Nun arrispittastivu u pattu. E mi affidati a teniri a bada i vostri uomini. State chiedendo la mia protezione? U vitti comu ci finisci a chiddi ca offriti protezioni? Ehi, ehi, ehi. Cercamu di lassarli pierdiri sti recriminazioni, va beni? La guerra rovina gli affari. Vuliti un accordu? Nuatri avemu na proposta. Nuautri? Vi prego, ascoltatelo. Chi voli diri? Fontanella sta vinnennu, don Torrisi, i so quoti dâ pirrera, i diritti a la prospezione e sull'acqua a oriente della vallata, incluso u vignetu unni s'attrova a casa vostra. Vi l'addumannu n'autra vota. Chi minchia succedi? Purtroppu 'un haiu àutra scelta. Vi offru un pezzu di mercatu pi tutti i possedimenti ca v'arrestunu, comu segnu di rispettu. Ma diciti veru? Don Bernà, vi prego, circati di non ostacolare il progresso. U progressu? Il progresso. È quannu cunsumati tutti i cosi ca vi duna a terra. Comu fati a ghinchirivi i sacchetti, ah? No, chistu è un affrontu. Ma chista sulu una prima proposta è. E pari ca non vi piacìu assai. Iu e u baruni dobbiamo consultarci. Magari vi proponiamo un'alternativa cchiù interessanti. Vuatri u sapivavu? No, mai nenti sintìa al riguardu. U pozzu cunvinciri, fammici pruvari. No. Don Galante! No! Amunì, amunì! Enzo! Tierra! Difenniti u don! Un lu pigghiati! Mi faciti pigghiari! Ti pigghiaru? Minchia! Luca! Enzo! Ancora! S'arripigghia? Enzo, allèsciti, nn'amu a jiri! Tantu luntanu 'un pò essiri. Staiu ricaricannu! Enzo, veni ccà, spicciati! Finieru! Fora ci nni su àvutri sicuru! Dda libertà dâ strata! Spara a quella, nun t'attenti! Amu a jiri nni Cesare! Ci nni su àvutri! Calati a tiesta! Unni minchia su? Un vi muviti! Ci pensu iu! Veru! Unni faciti scappari? Fai qualche cosa, Enzo! Amunì, di ccà, ccà dintra! Minchia! Ru primu all'ultimu. Muoviti! Cesare! U viristi a Cesare? No, 'un u viru. Allura è ancora vivu. Fammi vidiri, Luca. Poi attruvamu a Cesare e ni nni jamu di ccà. Bonu si, 'un t'arrenniri. Su nescemu di ccà semu morti. Allura allièggiti, io ccà 'un ma quagghiu. Tierra! Duncan! U viristi? Fuggi di dda banna! Ti copro io! Grazie a Dio sei vivo! Unni sunnu? Spararu a Luca! Viristi a Cesare? Vitti a nuddu! Du pezzi e medda mi 'nchiuvò e finivi i cuorpi. Pensaci tu, ammazza! Tu e l'amico to, morti siti! I minaccia 'un siervi! Granata, du pezzi e mieta! Granavolo! Minchia, ci nni so autri! T'addifennu io! Ancora, u cecchinu! Esce questa granata! Strunzu! A Goretti ammazzò! Ci lassati tempu di pigghiari ciatu! 'Un sa fari megghiu! Leone! Enzo, unn'è? Luca! Minchia! Unn'è Cesare? A machina? Leone, sta casa di to patri! Comu facemu a nesciri? Sì, sì, sì. Allura, ci havi a essiri na porta laterali, di ddocu. Forsi nni pò aiutari. Leo, to nannu. U sapeva ca darreri lu lassavate. Torrisi, dai, ammazzamulu! Rick, mi fazzu nesciri a costu ca ti strascinu pê capiddi! 'Un sa fari megghiu! Eh, cogghione, tenia! A nudda parti vanu! Minchia buttana! I pallottuli finì! Ricaricu! Nun sa fari di megghiu? Tocca a ricaricari! Minchia buttana! Cesare! Acchiana! Cesare! Ringraziamu u Signuri! Venite tutti cu mia! Ni nni jamu di ccà! Votatelo! Ah, non mi volete ammazzare, vuatri? A posto. Unni emu? Porto al mare! Ni nsirragghiamu nnô bar! Su darreri, mettiti ddà, nun ni fari avvicinari. Comu stai? È un suldatu, s'avissi peggiu. Tu non ci nesciri vivu. Enzo, ni stannu arrivannu autri. Ci pensu io! Spataro ni misi contra a tutti! Chi si pò fari, pirchì tu capaci a menari! Niccolò! Minchia, chistu mi l'ha a fari! Pensari tu stissu. Viri ca ora t'arripigghiu. Nun li fari avvicinari, Enzo! Mi stannu bloccannu a strata! Guida buonu! Dopo ci va a fari comodo e speranza! Minchia, manca! Stiamo arrivando! Arrivanu autri! Picca manca! Amunì ca ti purtamu nnô dutturi! Forza! Zio! Piano! Ce l'hai! Forza! Nun ha fari trasiri a nuddu nni stu bar, u capisti? Ci pensamu nuatri, purtatelu rintra. Muovi. Un s'arrienni! Arrivaru nsina a ccà! E facemu beni! Ammazzamu tutti quanti! Finiti u travagghiu! Quantu ci nn'è di sti minchia di bastardi? Amunì, trasemu. Rapiti! Si nni iru tutti. Luca! Tieni, pigghia ccà. Premi forti. Di supra c'è la morfina, fatti vidiri unn'è. Unn'è minchia, dutturi? Fa cuntu ca arriva. Ci pensamu nuatri. Ci 'a po' fari. Ci 'a po' fari, Luca, tranquillu. Oh, Signuruzzu, aiutami. Enzo. Enzo, taliami. Ti nn'ha nesciri. Ci 'a po' fari. Vatinni. Luca. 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 Luca! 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 Sugnu ccà. Ce l'ho. Luca, rapi l'occhi! Cu è? Enzo, rapi! Chi cosa voi? Don Torrisi ti voli vidiri. E picchì? È una cosa tra te e lui. Io solo vinni a riferiri. Accumincia a ghirici. Io arricogghiu i me cosi. Nuatri aspittamu fora. Tu spicciati però. chi è? Ura 'i fari stu buiddellu? Trasiti dintra, signori. Unn'è cosa ca vi riguarda. Vossia l'havi a pirdunari, 'un ci vidi cchiù tantu assai. Si scanta idda ca... Mi sintevu l'occhi 'n coddu pi tutta a strata. Tu comu stai? Secunnu tia, sta situazioni è un infernu. Ca ci niscissi a dormiri. M'arripusavu l'occhi. Dormiri avissi statu troppa grazia. Almenu ccà c'è silenziu. Mi sentu comu si nn'avissi durmutu pi ghiorna. Cavalcamu. Accussì è cchiù sicuru. Putemu tagghiari trazzeri trazzeri. Occhiu vivu! I fitusi ponnu essiri unnegghiè. Tino ci misi i so picciotti strati strati, in casu ci vinissi a fantasia di completari l'opera. Fici buonu. Spataro havi a sentiri ciavuru di sangu. Iddu e du figghi buttana 'i Fontanella. Ci ponnu pruvari, ma ccà 'un trasi nuddu. Tino u fici addivintari na fortezza stu postu. Tu na cosa comu chissa già a viristi nnô 96. Comu chissa mai. Nicu era. E all'epoca nuddu s'u nsunnava d'ammazzari un don. No, chista è n'autra cosa. Don Torrisi ti mannò ccà sulu? Un voli ca ci su troppi genti coinvolti. Sulu nuatri dui. Amu a stari attenti. T'u dissi nzoccu voli? I particolari 'un mi dissi, ma è un travagghiu. Na cosa grossa. Un travagghiu? Ora? Chi fu? Se t'addumannassiru d'ammazzari finu all'ultimu spadaru, dopu chiddu ca ficiru, tu no ci dicissi? No, 'un vuleva diri chissu. Bonu, picchì nuatri semu l'unici di cu havi fiducia. Se c'è qualchi cosa di fari, a facemu. Ansemmula. U sapi nzoccu significa? Ora ca Luca 'un c'è cchiù, haiu a arruspigghiari. Fari chiddu ca è megghiu pâ famigghia. Giustu. Nun è chiddu ca avissi vulutu, ma quannu nni chiamanu amu a rispunniri. E amu a essiri pronti pi chiddu ca veni. Ora 'un ci 'a fazzu a pensarici. Qualcunu ci ha a pensari. Don Turrisi ci havi bisognu di nuatri. Tutti e dui. È giustu ca iu pigghiu u postu di Luca, ma tu ha stari accantu a mia. Ccà sugnu, no? A responsabilità è grossa, ma mi pozzu abituari. Accussì dicinu ca funziona. A supputtari a Tino? Uh, iddu è ca fa caminari i cosi ccà. A verità, nun è accussì mali comu pinsava. Sì, iu, me ziu e Tino ca cumannamu a tutti. Accussì havi a essiri. E avemu bisognu di tia, macari. 'Un ci 'a fazzu a viriri stu postu senza iddu. Mi pari sbagghiatu macari pruvari a fari qualchi cosa senza Luca. È comu si l'avissi rinanzi a mia. Ca mi scassa a minchia picchì mi nni staiu assittatu. Mai avia pinsatu ca l'avissi rimpiantu. Don Turrisi è rintra ca n'aspetta. Lassamuci i cavaddi a Gaspari. Problemi? No. Pigghiamu trazzeri trazzeri. A postu. Me ziu è in cantina ca n'aspetta. Amuninni. E Luca è ddà rintra? Sinu a quannu u mettunu sotto terra. Valentino 'un u vosi puttari a casa chî picciriddi. Mancu ci u dissi, capaci. Ma secunnu tia ci avissi a parrari? Nenti po fari pi darici aiutu. Lassala tranquilla. Avemu chi fari. Iu 'un u vitti mai accussì a me ziu. Ciavuriavulu ntô funnu di l'uocchi. È ccà rintra. Prontu sì. Arrivò, ziu. Bravo. Bonu facisti. Assèttati. Tunu. Ma a parrari a quattr'occhi cu Enzo. 'Un vogghiu arripetiri. Ora assèttati. U tradimentu abbrucia picchì ti pò vèniri sulu da persone care. Un nemicu nun ti firisci mai comu un amicu. All'infernu, intra a vucca dû diavulu c'è postu sulu pi l'infami e traditura. Fontanella fici a so scelta. E ora Spataro 'un si ferma cchiù. 'Un lu pò fari. Tuttu chiddu chi haiu, tuttu chiddu chi avemu, finisci prestu. Siddu nuàutri 'un nvintamu qualchi cosa. Sugnu prontu a tuttu. Pi Luca. Pi ssa famigghia. U sacciu ca si prontu. M'arrivò una vuci ca stanotti chiuinu l'accordu. 'N Palermu. Davanzi a tutti, 'n teatru. Un accordu tra galantuomini, secunnu iddi. Ssi serpienti, ci pari ca sugnu finitu. Si sentunu sicuri in città. U fattu ca su accussì tranquilli mi fa nesciri pazzu. C'è 'n amicu 'n Palermu. Ti ci porta iddu unni ti nn'ha jiri. Ci fazzu sputari sangu a ddi fitusi. E dopu? E dopu fai chiddu c'ha fari pi turnari a casa. La to lealtà, sta famigghia ti sarà riconoscenti assai. Parra cu l'autista, ci pensa iddu a purtariti 'n Palermu, e ddocu l'amicu nostru ti fa trasiri ntô teatru. E chiui a porta. Io mi nni staiu n'autra anticchia cu Luca. Chi ci fai ccà sutta? Chi ti cumannò? Arrispunnimi. No, arrispunnimi tu. Hê fari sulu una cosa. Ci staiu picca, t'u prumettu. Sicuru puru Luca a Valentina ci u dissi. E lassami indovinari. Ti sta mannannu sulu? Mi sacciu quaitari, Isabella. Io l'hê fari. Pi Luca. Ormai pi iddu picca ci pò fari, u capisci? Luca mortu è! Murìu pi me patri, pi l'onori so. 'Un t'u lassu fari puru a tia. Enzo. Sugnu prena. Vogghiu ca resti ccà, cu mia. 'Un pozzu fari nenti. To patri è... L'omu ca cridiva ca erutu nun ci avissi pinsatu du voti. Minchia! Ti dissi qualchi cosa? Nenti. Ma chistu 'un voli diri ca 'un si fannu vidiri. U U sta tirannu cambiu? Mi vò fari aspettari? S'arruspigghia, sta aspettannu. Sapi iddu comu fa a dormiri nna sti mumenti. Alò, chi ti dissi di fari? Sistimari na cosa. Niente mi pò diri? U sai com'è. Ni viremu prestu, Cesare. Piensaci tu a iddi. Mezza parola. Chista è casa mia, 'un tu scurdari. Ora vattinni, fa chiddu c'ha a fari. Fallu bonu. E vidi d'arricugghiriti sanu e salvu. Sulu tiempu chi stamu spardennu, eh? Pozzu pàrtiri? Chi succedi arrivati 'n Palermu? Stamu jennu a parrari cu n'amicu di famigghia. Ti pò fari tràsiri nto teatru ammucciuni. Buonu. Viri ca è chinu 'i sbirri, pieri pieri. C'è buiddiellu unn'è gghiè. Anarchici, mazzatini. Allura, trasiemu, tu fa nzoccu a fari e niscemu. U capisti? Ciettu. Buonu, amuninni. Siamo luntani, eh? Ti po' assittari davanzi. Chiuri a finestra, muoviti! Sta chiuvennu! Aspetta! Forza! U sapeva! 'Un t'a pigghiari cu mia! La Gazzetta di Palermo! Il terrorismo anarchico raggiunge nuove vette! I radicali prendono di mira il governo, le industrie, i ricchi e i potenti. Chi sarà il prossimo bersaglio? Don Spataro. Era propriu necessariu veniri finu a ccà? È mpurtanti salvari l'apparenza. Sulu tempu stamu pirdennu. Facemu comu sugnu abituatu iu. Vossia a finiti di manarivilla e mi dati a mia i terri ca ora sunnu di Torrisi. A quel puntu iu vi dugnu i soddi. O fossi capii mali iu u nostru accordu? Forsi c'è n'autru modu. Ah, non avemu cchiù tempu pi ripinsarici, baruni! Di unni vegnu iu, la parola data è sacra. Oramai nuatri semu ligati finu alla fini. Camerieri, na bottigghia, e che sia costosa. Facisti un viaggiu longu, figghiu. Ah, ci mittisti picca. Un presente. Da parti di Don Torrisi. Pâ vostra parrocchia. Da chiddu chi viu, pensu ca Don Torrisi abbia sottovalutato le dimensioni del mio gregge. È un problema che riguarda me e il mio buon vecchio amico. Vamoni. Unni stamu jennu? Lontano da occhi indiscreti. Guardie dappertutto ci sono. I vitti. Dici ca su un problema? Cu tutti st'attentati di l'anarchici è megghiu talìarisi boni i spaddi. Non è un buon momento per una serata all'opera. S'avissi pututu fari diversamenti, a st'ura 'un fussi ccà. Vossia u sapi comu putissi tràsiri senza fàrimi avvìdiri. Sotto a Palermo c'è una via ammucciata, collegata alle fogne. Con quella puoi arrivare fino a dentro il teatro dell'Opera. Le fogne? Chi? Cridevi di entrare dalla porta sul retro? Di qua. Ccà sutta riposanu i muorti 'i Palermu. Chi se lo può permettere viene imbalsamato per essere ricordato. L'àutri si devono accontentare. Alla fine però polvere semu e polvere tornamu. A strata di ccà è. Forza. Avanti, rùnami aiutu. Parrinu ca canusci un passaggio segreto. Nun è ca sempri è statu parrinu. Amunì, di ccà. Ma vossia è un amicu di Don Torrisi? Tanti anni fa. Ho preso degli impegni. Durerò finché sarò in vita. Tu mi capisci? Unni siamo ccà? Chissi su i Qanat, un'antica rete idrica costruita sutta a città. Ci su àutri ca a canùscinu? Ma contrabbandieri, anarchici, chiddi ca fannu affari ca nun ponnu fari alla luce del sole. E u baruni havi a fari i cunti chî so piccati, giustu? U sapi pi cu sugnu ccà? Iddu pigghiò a so strata. E puru nuàutri. Sappi però ca iddu e il suo ospite sono ben sorvegliati. Prega u Signuri di non fàriti scoprire. E cu passò di ccà? Dovrebbe essere aperto. Unu ca nni putissi dari pinsieri? Ccà sutta a nuddu ci interessanu l'affari nuostri. Il cancello si apre dall'altro lato, ha passari sutta. Minchia! C'è una strada ccà sutta che ti porterà dall'altro lato. Ccà sutta l'acqua sta acchianannu. Il temporale sta peggiorando. Puru non metti i piedi. Bedda matri, chi successi? Passi ccà, alza il cancello. Va bon. Amunì. Patri, ci la pozzu addumannari na cosa? È peccato pensare prima alla felicità che al dovere? Abbiamo molti obblighi, ma troviamo la gioia solo nella via scelta per noi dal Signore. Aspetta, aspetta. Chi fu? Vai avanti tu a controllare. Fai. fa chiddu ca ha fari, ma t'ha muoviri. Oh, salute c'è! Putemu jiri avanti? Ancora no. Palmo a palmo tocca controllare. Ci putissero essere esplosivi come a Napoli. Minchia, chi sciatu di merda. Minchia. Prima u truvamu e prima ni nni turnamu a casa. A cerca Donati avissi a essiri già ccà. Sissignore. Donati! Sei tornato? Quello sempre in giro, eh. Ccà niente c'è. Ammatula chi stamu furriannu. Gli ordini sono ordini. Il teatro è un obiettivo a rischio. In cinque siamo. Furriannu strati strati come l'arme priatorie. Lo sai che la misericordia è una virtù? Si misiru ntô mienzu, patri. Mi perdoni. I cadaveri su ancora cavuri e iddu mi domanda perdono. Dda scala porta al piano interrato del Teatro dell'Opera. T'abbastanu i picciuli ca guadagni travagghiannu? Muoviti, muoviti. Lu spettaculu sta finiennu. Scùtimi bonu. L'opera ancora assai dura. U baroni u trova assittatu nnô palcu reali. E dunni si trova? Di fronte ô palcoscenico, secondu pianu. Tu continua a salire e cerca di fare tutto in assoluto silenzio. Si i guardii si nn'addunanu, u barone si nni va. Grazie, patri. E il Signore ti protegga. Mi pari ca arrivamu. Signore, non potete stare qua. Chi veni a diri? Il nostro camerino è. Un ci nn'è a naichi ccà. Fate come vi è stato detto. Forza! Vi cambierete altrove. Pare che il barone Fontanella ha un ospite nel palco reale stasera. Un tipo loco. Non ci arrinesciu a calarmi nella parte, cu tutti sti sbirri perdenti. L'avissi a ringraziari, inveci. Sunnu ccà pi proteggirinni. Proteggiri a nuatri? Si ci fussi qualchi attentatu, unni jittassiru in pasci i cani pi proteggiri a chiddi signori. Ultima a vitti mia. Muoviti! Questa chiave antica. Ecco i fogli che tengo. E la fé che giurai, e questa vita che tengo al suo valor. Io lo so, se fosse quel lindo maledetto che macchiò il sangue mio, ch'ello si franga, chiunque mi vede. Oh! Sti fitusi chini di soddi sicuru ca mai travagghiaru. Ah, mi dissiru chi c'è da manciari a tinchitè. E magari troppu assai. Boh! Ve ne dovete andare. Cosa di guardia questa è. Ni pavanu pi stari ccà. Sicurezza privata di Don Spadaro. Se è così, ci doveva informare. S'aviti problemi, ata a parrari cô capu. Accuntu ca stai turnannu. La vostra verità, murì un bravu cristianu. I genti u stannu chiancennu. A vuatri inveci cu minchia v'avissi a chianciri? Venite qua, forza! Amunì, certu! Prontu siti? Lu fazzu passari iu u disìu di campari! Prontu siti? E a truvari u succi! A siccu, ricaricu! Granata, puri! Lo faccio nescere fora! Facemulu nesciri d'ora! Ma tocca a ricaricari! Sparamu! Amuri! Ammazzatu a chi? Ti fazzu ittari sangu, spadaru! Vai a truvari u succi! Staiu ricaricannu! Ora u fazzu nesciri fora! A mia m'hannu rubatu l'oru. Unni ti nni vai? Cacasotta! Oh no! Purtamulu fora! Vai a vidiri unni si nni iu. Minchia! Ah, sugnu! E giucatore vai! Non fatelo passare! Facemulu nesciri! E sta secutannu, ammazzà! Non ti nn'adduni, paci! E a truvari u surci! Ricarico, difendetemi! Granata! Granata! Nun mmagginava ca Torrisi mi mannava u so cani guardianu. E ammazzatu comu un cani ti finisci, carusu! U to patruni si nni futti di tia. Mi vo' ammazzari? Veni ccà, se t'a firi! Ccà sutta è a to casa, surci di pirrera! Unn'haiu unni iri, spadatu! A facisti troppu grossa! Merda! Sprecasti a to occasioni, bazzai! Se Torrisi mi voli mortu, ci ha mettiri un pocu di cchiù di sforzu! Ammazzatulu, si l'hannu a manciari i vermi! Fermati ddocu, ti dissi! U spincìu fora! Quannu su l'aceddi ancora ddocu. Ora viremu unni va! Ccà sugnu! E iu ca ti nni vai! Ma tu u sai ca to patri ti vinniu a mia pi 100 liri? Minchia, bellu affari fici. Ma se mancu t'arricordi. Sinu a quannu 'un sfiguravavu vuatri, iu 'un era nuddu. Ma ora, ora tutti mi canusciti. Ma taliati. Ma picchì, chi canciau qualchi cosa? Ti nni vinisti a 100 chilometri di ddu purtusu fitusu unni nascisti, ma sempri sutta patruni si. Tu ammazzai San Catrapani. E ora arrivò u mumentu di pagari u cuntu. Na vota pi tutti. Allura, fammi a vidiri. Iai, cugghiuna, succedi Ferrera, e ora tu fazzu a vidiri. Sta cosa finisci ccà. E finisci cu tia mortu. T'ha spacchi cchiù tantu assai, eh? Pezzu di merda. Fangu, na cosa sula sa fari, ammucciariti. Finisciu chiddu ca accuminciavu! Ah! Basta! Succedi Ferrera, chi minchia hai tu, eh? Non c'hai na famigghia, non hai nenti. Tu stai murennu ccà sutta sulu, no io. Ma po'. Minchia, chi mala nuttata. Ah. Chi ci successi? A ssu figghiu i buttana! Puh, quannu s'arruspigghia luntani, avrà accussì mali testa ca mancu saprà u so nomu. Un c'era bisognu ca si mitteva a nomi. Il Signore perdona, Don Torrisi sicuro no. E poi ha puntatu un'arma contru un uomo di Dio. E l'autri dunni su? Lassali a mia, quarchi mortu in più ccà non fa differenza. Ora ti nn'ha ghiri. Grazie, patri. Dicci a Binnardu chi è in debito cu mia. Ora vatinni. Patri, questi cancelli è meglio se li chiudete. Ci fu un incidente. Stanno spezionando tutto quartiere. Sempri chi minaccia n'hai ccà? Accussì pari. Ammazzaru il barone Fontanella stasera al Teatro dell'Opera. Bedda matri. Notasti qualcosa di strano da riferire? Ah, direi di no. Comunque è meglio se vi chiudete dentro. Ricevete consegne a quest'ora, patri? È un prestito da San Roberto. Con la messa anticipata, le richieste del diacono, il magazzino un 48. Tutte cose sottasopra sono là dentro. Signore! C'è stato un avvistamento! Andiamo. E chiudete i cancelli, patri. Amunì! Mi sistimavu. A tutti dui. U me picciottu cchiù devotu. U munnu novu nn'aspetta, Enzo. E haiu di bisognu d'omini comu a tia. Onorasti a Luca. Facisti giustizia â famigghia. E io sugnu orgogliosu di tia. Grazie, don Torrisi. Ora l'avemu vurricatu. È na cappiedda. Portaci i to rispetti quannu t'a senti. ti nn'addunasti ca Enzo 'un c'è? Don Torrisi u mannò ad abbissari qualchi cosa, ma 'un ni vonzi diri nenti. Ora è cô Signuri. Chi piccatu. Valentina pari n'anima in pena. 'Un sacciu comu ci pozzu dari aiutu. 'Un mancia. Preoccupatu sugnu. Crisciri senza patri. Poviri criaturi. Muoviti. Enzo, turnasti? Comu stai? E tu? Sai com'è, 'nsammai mi vulissi cuntari. Furono affari. U sai, no? L'importanti è ca sputaru sangu. S'avissi statu n'autru, Luca ci avissi fattu sputari sangu ô spadaru. Il Signore sia con te, Enzo. Mi scusassi, patri. 'Un potti vèniri. Speru ancora di rènniri omaggiu. Ma certo. Ricorda, beati siano gli afflitti, perché saranno consolati. Grazie, patri. Mi dispiaci, Luca. Ti sacrificasti. Ma 'un sirvì a nenti. Ora i to figghi arristaru senza patri. Perciò u sacciu ca mi po' capiri pi chiddu che hê fari. M'avissi fattu ammazzari pi sta famigghia. Ora però haiu a viviri pâ mia. Padre Ciccone fici na cerimonia maravigghiusa. Peccatu ca t'a piddisti. Quannu mi dicisti di nostru figghiu, m'ha pirdunari, ma 'un sapeva chi diri. E ora u sai? 'Un ti lassu cchiù, Isabella. 'Un mi fazzu ammazzari pi l'orgogliu di qualcun autru. E ti promettu ca nostru figghiu avrà chiddu ca 'un amu avutu mai. Iu ccà 'un ci pozzu stari, Enzo. Me patri 'un mu pirdunassi mai. Amu a scappari. Luntanu. America. Appena putemu. Allura scegghisti di essiri chiddu ca amu. Scigghivu a nuatri. La nostra famigghia. No, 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 'un fici nenti, 'un fici, pi carità, 'un fici nenti. No! 'Un fici nenti, pi favuri. No, pi carità, pi carità. Ah! Ah, t'arricugghisti finalmenti. Unn'eri finitu? A nudda banna. Avìa chi fari. Se c'entra na fimmina ce lo puoi dire, eh? Comu vi dissi, avìa chi fari. Allura, chi ci facemu ccà? Trasi ddocu intra. Ordine del Don. Propriu u picciottu ca aspittava. Alla fine s'a cantanu tutti. Testa di minchia! Ti dissi ca a me famigghia era in debitu cu tia. Debitu ca ora ti pozzu pagari. U me rispettu, a me riconoscenza, pi chiddu ca valunu pi tia l'hai. A pirrera d'unni niscisti fora, ora è nni mia. Tu già a canusci, t'a lassu cumannari a tia. Ti niscirannu i soddi dâ ricchi, Enzu. Tuttu chiddu ca hai sempri addisiatu. Tuttu chiddu ca ti mieriti. C'è ancora qualchidunu di addrizzari. Tino ti dirà cu è. Sugnu orgogliosu di tia, Enzo. Di chiddu ca addivintasti. Puittativi fora stu pezzu di mierda. Tino sapi unni vurricallu. Mettili rarrieri, poi trasi. Guida tu. Canusci u putiri ri Romano? U canusciu. Bonu. U lassamu ddà. Unn'avissi a stari 'mmienzu a miedda ri maiali. Vota a manca, ri l'autru latu ci su i viddani. U Don parrò ri cosi lassati in ceci. Chi vuleva diri? I capi ri Spadaru 'un s'attrovunu cchiù. Tino Mazzoni, Matteo Costa, Domizio Caccini. L'am'a ammazzari tutti a unu a unu. Unni su? S'ammucciaru. Ma u nostru cumpari Surretru parrò e pugghiemu circari. Ci su già picciotti ca paitteru pi truvalli. Facisti carriera cu u novu travagghiu. Pensava ca u Don nun ni vuleva pi beni. O Don ci piaciunu i picciuli, comu a tutti. E comu ci piaciunu puru a Fontanella. Fontanella? Ma u baruni murì. Gennaro Fontanella, u figghiu, scimunitu. Lu disgraziatu proposi n'accoitu u jornu roppu ca misiru so patri sutta a tierra. Avissi statu ddà, l'avissi saputu. Un accoitu? U Don si pigghia a pirrera e u novu baruni si pigghia a Isabella. Comu mugghieri. Fermati ccà e leva u muettu rarrieri. Enzo, Tino. Guido. Facisti nzoccu ti spiai? Scavai u fossu, tutti cosi pronti su. Bonu. Viremu su ci sunu ru cristiani. Minchia! Chi minchia faciti? Stu bastardu travagghiava cu i Spadaro. Guido? Chi Spadaro? Cu parra fora dâ famigghia finisci mali. Ma iò pâ so nfamata. Ora finiscila cu sta taliata e metti dintra puru all'autru. E sunnu dui. All'autri cosi pensici tu. Vatinni â vigna e pigghia a Cesare. Ti sta aspittannu. Guido. Chi Spadaro? Minchia. Chiù svelto! Ah, curri, curri! Ya! Finalmente s'appresenta l'omu dû mumentu. Recca. Veni ccà, t'hâ parrari. Chi minchia è? Munnizza dâ pirrera. Com'è chi 'un lu sai? Ma unn'era tu stu postu? Ah, to ziu mû dissi ora ora. Minchia. Ti viu ca si cuntentu. Arritrovi a gratis na cosa accussì grossa e 'un si cuntentu. Su un saccu i pensieri, chissu è. U sai nzoccu haiu a pinsari iu? A nenti, zeru. Sulu a diri stu ca minchia i Spadaru. Oh, ma chi minchia hai? Nenti. Comu ti dissi, quannu finisciu cu sti fitusi, 'un m'hâ preoccupari cchiù di nenti. Ora iu pensu a Caccini. A tia ti tocca Mazzoni. Picchì 'un u facemu nsiemmula? Mi vogghiu livari dâ minchia, u prima possibili. Valerio sapi qualchi cosa di Mazzoni. Pari ca iddu si trova nnû casali dû re. U paisi rovini accantu ô boscu. U trovu iu. Quannu finisci, ni viremu nnâ chiesa sulla strata pi Portu Almaru. Costa s'arroccò ddà dintra. Ni viremu ddà. Oh, viristi a Valentina? A vitti nnâ cucina. Vidi d'arriminari, tu capisti? 'Un vogghiu perdiri tempu. Enzo, sintivu a notizia. Cu sta pirrera facisti carriera, eh? Ah, u viri, chi duri palia! Tuttu prontu haiu. Quannu ni nni jemu? Quannu, Enzo? Prestu. Chi sugnu cuntenta, 'un ci pozzu cridiri. C'è un'ultima cosa che fari. Teni a cura, Tino sta naschiannu a tutti i banni, malupinsante mi pari. Certu, 'un ti preoccupari. Manca accussì picca. Sì. Ti amo. Puru io ti amo. Enzo, un sicunnu. Valentina, ti vuleva dari chissi. 'Un t'aiutu pi i picciuli. U sacciu. Su pi i picciriddi. Pi favuri. Grazie, Enzo. Ora pigghia Isabella e attruvati na vita megghiu di chissa. Pi tutti i tri. Prima ca è tardu. Sì, però 'un pozzu fari i cosi i primura. Asinnò u don si nn'adduna. A tempu debitu, quannu è u mumentu, ni nni jamu. Enzo, ti purtai na machina! Ora è! Ah, grazie. Unn'è Cesare? Nuatri nni separammu. Viru ca accuminciasti a cacciari. A virità? Mazzone s'ammuccia nnô paisi vecchiu e nnâ strata chi porta ô boscu. Quanti cristiani? Secunnu mia na decina. Enzo è un armali in trappola. Teni a cura. Chistu sempri. Poi n'anticchia di cosi. Pigghia zoccu voi. Grazie. Iddi su. Avissi essiri tranquillu. Campari. Ammazzari a tutti chiddi ca passanu di ccà. Tuttu ccà? E poi? Parrasti cu Mazzone, giustu? Ci sunnu novità su l'avutri capi? Mancu mienza. Un c'è cchiù u ciriveddu. Un fa autru ca pulizziari u ferru. U capu avissi a cumannari, no? Comu fa iddu. Avìssimu a vinnicari i Torrisi. Non mi pozzu lamintari. Si nni anniamu ora, forsi campamu. Un ti nni poi iri accussì. Unni ti nni vai? Nun lu sacciu, ma si arristamu ccà, muorti siamu. Nenti. Tantu nudda a vuleva. Tana dâ miseria. Niente. Talè, na munita. Ma l'occhi mi babbuliarunu. E stu m'a pigghiu iu. Ammucciatu nnô boscu, comu un canazzu inutili. Spadaru, vai saitu. Buonanotte. Avissi a circari a Cesare. Ah, amunì! Ah! Vai! Cchiù veloci, cchiù veloci! Ya! Santa Rosalia bedda! Niscisti fora! Ah, amunì! Ah! Minchia, Cesare! Cesare! Ricca! Facemu fari a stu bastardu! Ddocu è! Sparateci a stu sucaminchia! Ma quantu minchia ti metti di ca t'avia pintutu un boscu? Continua a sparari! Ricarico, difennitimi! E nemicu! Nuatri sulu a caccini vulemu! senza iddu 'un si nn'ha fùjiri! L'hamu ammazzari! Aveva aspittari, avissimu pututu sistimari tutti cosi ammucciuni, evitannu tuttu stu bugghiu. Tutti morti i voi! Un vogghiu pierdiri tempu! E poi u vogghiu a vidiri cu iddu! Aveva aspittari u stissu! Tu stacci 'n coddu, ca poi un giuri comu a me nanna nni spicciamu prima! Chi ci aspietti? Sparaci! E si Salini si nni sta. Talè, l'amici si purtò! Ca a pacienza voli diri ca nni lassamu veduvi chiassai! E u tradituri mi l'asciucamu! E Mazzoni! Andiamo! Avanti! Iddu murìu. Arresta sulu unu. Ci sta pinsannu Tinu. Chiudemu sta questioni na vota pi tutti. Amuninni ô paisi 'ncoppu a Porta al Mari. Tinu dissi ca n'hamu a vidiri ddà. Speramu ca sta vota è l'ultima. Allora, chi facisti nna sti 2 simani? Era chi fari. A fari chi cosa? A salutari a famigghia di Luca e dirici ca ancora travagghiamu 'nsiemi. Ancu tu, pari. Parri sulu di travagghiu. U sapisti di qui? Sì. Tinu sistimò tuttu cosi. Oh, ddu 'nfami s'assittava a tavula cu nuatri, cuntannu sempri minchiati. Aveva i so ragiuni. A mi nni futtu di so ragiuni. Si maritò tuttu chiddu ca ci successi. Allora, si è decisu, sì. O ci arripinsai? Chi vulissi diri? Avìa n'anticchia ca faceva pi canzoni. E 'un mi nn'addunai sulu iu. Lu dissi, aveva chi fari. Bonu, ma doppu di oggi. Chissa avissi a essiri a cosa cchiù importanti pi tia. I cosi cancianu, nun mi dari dispiaciri. Per ora pensamu a finiri u travagghiu, buonu? Finalmenti. Chi fa, vi pirdistivu? Eramu impegnati. Ci sunnu notizi di Cusatù? Certu. Tinu vi sta aspettannu nall'edificiu darrieri. Nun lu fari aspittari assai. Ci pinsastu pi l'autri? Murea. Nun ci su problemi. Accussì resta sulu ssa infami. Na chiesa s'ammucciò. Ma secunnu mia Dio picca protezioni ci pò dari. Senza palora. Amunì, Enzo. Moviti, e ammazza stu vastasu. Botta di sangu, Torrisi mannò i so picciotti! Tu e l'amicu to, morti siti! Minchia! Ah! Vatinni, nsinu ca poi! Tu di ccà 'un passi! Staramu stu minchiuni! Minchia, è ricaricari! A ricaricari! Ti fazzu nesciri a costu ca ti strascinu pê capiddi! A siccu! Ricarricu! Ricarricu, spirritimi! T'hannu fattu succedere! Ricarricu! Ah, sugnu! E di ca te ne vai? Lassa a banda. U bastardu è sicuru nnâ chiesa. Pi tia finisci ccà! Nesci fora, arrusicugghiuni! No, non vi avvicinate! Levati dâ minchia, patri! Chista è una chiesa, un luogo di culto. Portare al suo interno sangue e violenza è inaccettabile. I to picciotti murìaru! I capi l'ammazzamu! Tutti! Basta! Finìu! Vi nn'aviti a ghiri, patri, ccà 'un putiti fari nenti. Un pozzu aspettari cchiù, io trasu! Un sparati! Un haiu nenti! Chi fa? T'ammucci darreri u parrinu? Vincistivu! Ristavu sulu iu! Sentitimi, pi favuri, haiu na mugghieri, un picciriddu! Enzo! Chi fa, ti tagghiaru i cugghiuna? Spara a chistu! Enzo, ammazza ssu figghiu 'i buttana! Un l'aviti a fari, mi nni vaiu! A Sicilia mâ scordu propriu! Mancu u ciauru sintiti, pi favuri! Sparici! Oh Signore, dammi la forza e la consapevolezza per trovare il mio scopo e seguire la via che hai tracciato per me. Ha invocato pietà. Questa è la casa di Dio! E voi l'avete fattu entrare, stu miserabile fatusu, eh? Agostino, vi prego, cercava asilo. Che cos'altro potevo fare? Quannu biviti u nostru vinu, ca ci su i festi, quannu allungati u cestinu pi pigghiari a questua, e quannu ascutati le confessioni dê nostri fimmini ca vi piaciunu tantu assai. Cosa? Un patruni serviti in quel momento, e non mi riferisco a nostro Signore. Non c'è motivo, vi prego. Dobbiamo chiarire na para di questioni, io e voi. Enzo, 'un ti pigghiari pena. U parrinu ccà u sapi comu vutarisi di l'autra banna, quannu voli. Vi prego! Lassamulu a iddu. Forza. Bivèmunni n'autru. Amunì, forza! A Don Spadaru, u diavulu ti pozza fari addivettiri pi tutta l'eternità. Salute! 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 Eccolo qua, u capu dî capi. Il re dei carusi. Amunì ca stasera n'addivirtemu. U munnu è nostru ora. E tu stai facennu assai strata. Però ca t'arricordi macari nuatri. Ccà banna. Ma chi stai dicennu? Nenti, m'ha scusari, compà, sugnu felici pi tia. Fussi bravu assai, Enzo, m'ha cridiri. Ora passiamo alle cose serie. Signorine! Ciao signori! Noi ni nni jamu, arrivederci! Veni ccà. Pi dda quistioni ddà. Ah, Riddu, 'un ti scantari. Si ti nni vai, non tornari. Sentimi a mia. Chiddu c'avìa a fari ccà u fici. N'atra anticchia e nn'arricampamu ddà. Ccà dintra c'è scrittu l'indirizzu, è dû cuginu di Francu. Appena scinni dû bastimentu, fatti sentiri, va beni? Iddu u sapi unni attruvarini. Grazie, Leo. Buona fortuna, Enzo. A prestu. A prestu. Giustizia è stata fatta. Alla vostra, nonno. Amore mio, manca qualchi ghiornu e ni nni emu di ccà. Pinsavu a tutti cosi. Arrivamu cu trenu 'n Palermu e poi nni pigghiamu a navi pâ America. Tu ha essiri sulu pronta pi partiri. Ni viremu prestu. Finu ad allora, m'arraccumannu. Enzo. Torrisi ti salutò? Ma no, sulu. Ciao, Valentina. C'è to madre in casa? Oggi soli siamo. Mischino, la febbre ha avuto. Vado a vedere come sta. A mumenti mu scuiddava. Haiu na cosa pi tia. Pô picciriddu. Grazie. M'arraccumannu. Senz'altro. Pigghiasti tutti cosi? Haiu a tia. Nun mi servi autru. Secunnu tia comu ci finisci? Valentina, nun aviri chi preoccuparisi. Ci pensa to patri. Nun è pi chissu. Mi scantu di chiddu ca ci putissi fari me patri su veni a sapiri chidda n'aiutò. Valentina u sapi beni così. Già addimustrò. Mi dispiaci ca nun arriniscissi a salutari a to patri. Nun ci avissi pututu parrari mai senza scatinari un cataclisma. Ma capaci ca u cataclisma arriva u stissu, vistu comu è misa a muntagna. Pi tutta a nuttata visti ca faciva fumu, sinu a quannu arrivò Valentina. Divinni difficili fuiri. Fici attenzioni. Ma pi strata nuddu c'era. Cô vulcanu d'accussì, tutti nsirragghiati 'n casa su. Avìa anni ca 'un faceva accussì. Ma 'un è cosa ca n'arriguarda cchiù. Né a muntagna e mancu stu postu. Appena acchianamu nnô bastimientu, semu libbiri. Mai ci acchianai 'ncapu na navi. Sulamenti i visti iri e veniri dô portu. Ma minchia! Chiddu Daniele, unu dî picciotti di to patri. Chi facìamu? Ci pensu io. Enzo! Daniele! Signorina Isabella, 'un vi avia riconosciuto. Stati ennu a qualchi banna? Don Torrisi voli ca accumpagni Isabella a Portu al Maro. Gennaro Fontanella mannò dei regali. Ci su carti di firmari. U novu baruni Fontanella? Robba speciali hai essiri, suddatu e ddocu. Comu vi fazzu perdiri tiempu? Continuano a riprendere. Picca ci manca. U virissi? Puru ccà fora 'un ni runanu tregua. Un putemu stari cchiù ccà, e l'autri finisci ca fannu comu a nuatri. I cristiani vonnu essiri felici, lassari ssu vecchiu munnu nnarreri. Macari Luca l'avissi caputu prima. Un putìamu fari cchiù nienti. Facìamu la nostra vita, libera. Fallu pi iddu. Ri oggi putìamu decidiri, ccà semu. Allora, Enzo, si prontu? Sì. T'avissi vulutu diri tanti cosi, ma 'un truvava i paroli. Tuttu chiddu ca t'è diri è ccà. Quannu era picciriddu, n'avìa unu precisu. Ma a iddu ci facemu fari na vita diversa. Senza mancu salutari vi nni iti, eh? Enzo! U capii subitu chi tipu eri, carusu. E ora t'attocca a fini ca mieriti. Lassami stari, subito! E macari pi tia ci nn'è. Patri Ciccone ni cuntò tuttu chiddu ca ci dicissi. Ci spizzasti u cori a to patri. E menu mali ca u confessionali è segretu, eh? Bastardu! Lassala iri! Ai to piccati ci poi ancora rimediari. To patri resi disposizioni. No, no, no! Ricogghila. Ti dissi, ricogghila. Puittatavillu. Isabella. Enzo, ti amo! Aspettami! Io ritorno! No! Sùsiti! Carusu! Cesare! No, pi favuri! Chi minchia ti passò pâ tiesta? Tutti i fimmini dâ Sicilia avissi pututu aviri. Macari di tuttu u munnu. Picchì giustu a idda? Picchì a idda vogghiu. L'haiu amatu sempri. Un t'azzardari a ripetiri. Chi minchia pinsasti? Di farivi na bedda cuitina? Ssa vita distruggi tuttu chiddu ca è bonu. Avìa a fari na scelta. Minchia! Ittasti tutti cosi nta l'aria! Tuttu u beni ca ti fici me ziu! E quali beni m'avissi fattu? Un latru mi fici addivintari, Cesare! Un assassinu! Tutti cosi tu facisti! Tu eri ca sparavi! Sempri! Tu facisti sta scelta! Ci su problemi darrieri! Qualchi cosa pi tapparici a vucca! Lassa fari a mia! Tu guida! U vidisti chi ci successi a Luca? È sulu quistioni di tiempu prima ca capita a tia o a mia. Rintra dda cantina tu giurasti fedeltà! Giurasti! U sai nzoccu voli diri? Un lassari ca ci succedi nienti a idda e u picciriddu. Ti prego, Cesare, su tuttu chiddu chi haiu. Mutu! Tu nienti po' addumannari. Sinu a ora sulu minchiati mi cuntasti. T'avissi a ammazzari. Amici eramu. Amunì, niesci. Bentornato, caruso. Senti ciauru di casa. Forza, camina. Cesare, pi favuri. Zittu, mutu hai stari. T'azzaiddari a fuiri, chiaru? Ancora mala notizia, vieru? E cchiù avanti jemu, cchiù jemu a peggiorari. A muntagna fuma! Un ci avissi mai stari ccà! È inutili ca cerchi scappatoia, picchì un ci nn'è. Don Turrisi ha decisu e un ni cancia idea. Capisti chi succidìu? No, fatti i cazzi toi. Vuatri dui ristati ccà fora, nzamai ca ci veni qualchi bella idea. Trasi, moviti. Liberaci i manu. Sbrogghia sta minchia di manu! Don Torrisi. Io l'amo. Io ti trattu comu a unu di famigghia! E tu mi tradisci a sta manera! Omu si? Allura addifenniti! Vulevi a me benedizioni? Ah? Un carusu! Chi l'ha disonorata! Isabella s'ha spusari a chiddu ca dicu io! U novu baruni Fontanella, no un pezzu di fangu comu a tia! Io canusciu un dutturi ca ora fa spiriri tutti i to tracci a me media, u capisti? Ma Isabella... Mutu tu! Don Torrisi, pi carità! Iddu era unu di nuautri, ora un è cchiù nenti. Picchì minchia servunu i reguli siddu un s'arrispettanu? Fammi vidiri siddu t'a firi. Voi essiri qualcadunu? Pigghia un cuteddu e ammazzalu. Scannalu comu un porcu. No. No. No! No! Ora un ti po' scansari cchiù! U sapevi bonu quannu giurasti fedeltà! Ma idda è to cucina, Cesare! Chiddu ca succedi ora, sulu colpa tua, è! Pi favuri. A muntagna! Finemu sotterrati! Voli diri ca mi spicciu. A essiri cchiù veloci! Cala ssu putieddu! Un è troppu tardu! Amuninni di ccà, tutti dui! Ma veru pensi ca mi nni vinissi cu tia, carusu? Po' fari di megghiu. Schifìu, mi cuntasti sulu minchiati! Mi usasti sulu p'arrivari a pigghiari a Isabella! Un è accussì! U sai ca un è accussì! Un l'ava a tuccari nuddu! Né tu e mancu to ziu! Basta! Amu a chiudiri ccà! Sirvisti sulu a cumminari dannu! Curnutu! Mancava picca! Pi favuri! Falla e basta! Forza! E minchia aspetti? Tu. Tu eri n'amicu. Tutti cosi putevi aviri. Iddu tuttu t'ha datu. Devi viviri pi tia, Cesare. No pi iddu. No pi chissu. Cari Cesare, non mancu l'ombra, c'è botta di sangu. Occhiu vivu! Enzo pi forza ccà vicinu ha essiri. Si finiti a Enzo, iccati vuci! Minchia! Si fai capiri! Ddocu è! Don Turrisi mortu vuole! Non ci n'emu tregua! Pallottuli finisci! Ricaricu! Vediamo se tu chi ti piace. Certo, ricaricu! Jettu na granata! Cu si nni futti di nostru Diu, ca tutti pari muriemu. Cioè, conti tu a... No, mutu e alliestati! Ricaricu! Ricaricu, dottore! A seccu sugnu! Ricaricu! Nenti, ddà sutta è! A siccu! Ricaricu! U spincìu fora! Ricarricannu stoi! Sta 'nnamannu succi pirrera! Bumma! Occhiu vivu! Na bumma! Spincitilu fora! Ammazza! Ora 'un ti nni po' fuiri, surci! T'ha tagghiari ccà, unni t'ha partiri! E nesci! E ghiri nni Isabella! Ssa galleria a canusciu! C'hai statu cu Gaetano! Ah! Minchia! Ccà sutta a fini re succi facemu. Diciamo na ciuata. E amuninni. S'avissi a nesciri di ddà supra. U viri? Ccà sutta nenti si viri. Gas. A ssa banna, amunì. Io quantu ti pari e piaci. Ri mia 'un ti po' ammucciari. Mi sbagghiai a pigghiariti cu mia. 'Un ti po' circari, nno fangu. Niscivu na vota e ci pozzu nesciri arrieri! Tu a me figghia 'un n'aviri cchiù! 'Un ti po' mettiri tra di nuatri! Si nuddu miscatu cu nenti, dumani Isabella mancu s'arricorda di tia! Idda mi ama! E ni nni amu di ccà! Cummatti, ci fiu la terra! Pigghiatulu, sta vinennu nni vuautri! No, no, no! Penso ca nni muori! Ordini del Don! Nesci fora, spaccapetri! Sì, ccà 'ncapu. Niscisti di stu 'nfernu pi purtari u piccatu nta me famigghia! E iu ti ci vurricu n'autra vota! Giuratu l'avevi! E mi tradisti! Me figghia! Tu, grandissimu bastardu! No, Isabella! Carusu! Nun ti nni poi iri dopu chiddu ca facisti! T'u pozzu pirmettiri. Quannu t'accanuscivu mi facivi pena. E ora n'autra vota mi nni isti tuttu! Haiu tuttu chiddu ca putissi vuliri! Isabella, na famigghia! S'un ti piaci, po' mòriri! Un t'arrisicari a muntuarilla! La velocità 'un è tuttu! Iu ti rapu i porti dâ me casa e tu mi tradisci! M'arruini a figghia! A tia 'un ti nni futti nenti d'idda! Ah, se no, avissi vulutu a so felicità! Sucaminchia infami! Torna ccà, vai, sai! Viddanu 'nnasciatu! Iu fuvu sulu chissu pi tia! Ti vo' mettiri cu me figghia? Prima m'ammazza! No! Scigliennu sta vita a Isabella a mittisti in periculu! Un po' fari accussì pi sempri! Ah! Bastardu! Accussì facili pi tia! Chiddi comu a tia si meritanu di mòriri! Chiddi comu a mia mi scaccianu sutta i pedi a chiddi comu a tia! M'ha' a priari d'ammazzariti subitu! Rivedibili! E ssa vaddata è mia! Avissi pututu fari chiddu ca vuleva! Sta minchia! Mai m'avissi datu chiddu ca iu addisiava! Carusu di merda! Avissi pututu aviri tuttu. Iu haiu già tuttu chiddu chi vogghiu. Pezzi di merda! Taliami. Taliami nta l'occhi. Unni poi, unni poi canciari chiddu ca si. Tu si nenti. Enzo. Sulu iu e tu. Comu avemu dittu. M'ha pirdunari. M'ha pirdunari. Abbassiti n'anticchia. Già ta sta virennu niura. Un ti pari? Accuntu ca veni na machina ca ti porta nnô dutturi. Sto zittu. Di no. 'Un mi po' fari chistu. Tino, pi fauri, ascutimi, ti prego! Un mostru si, senza cori si, picchì? Tu disonorasti a to patri. Si na vergogna! Na vergogna pi sta famigghia! Vaffanculo! Enzo. Signore, Signore mio, mi nn'hê jiri di ccà. 'Un ti pozzu lassari ccà cu iddu. Ora 'un mi si... Haiu un firriettu. Macari l'arrinesciu a gràpiri. Amunì, amunì. Sì! Bedda matri, a muntagna! Ni nn'amu a jiri subitu! Supra, poi jittataccilla subitu, no dubbitu. Tenitivilla stritta. Matri! Eh? Chi dissi? Viri? Buttana dâ miseria. Niente. Grapiti subitu! U fornu fattu ora! Ma chi minchia stamu babbiannu? A muntagna già sta eruttannu! Don Torrisi s'arricogghi e viri ca u travagghiu 'un è fattu. Signorina, zoccu è? Su nisciti, trasemu nuatri! Sinnìu! Chi sta succedennu? Isabella, unn'è nna so camera? Minchiuni! A facistivu fùiri! Circatila, subitu! Un vi nni iti si prima 'un la truvati. A virissi ssa muntagna? Stai ccà, di quann'eri picciriddu. Signorina Torrisi. M'aiutari, pi caritati! M'ammazzanu! Prena sugnu! Mi poi fari nesciri? Nisciti passannu pû catuiu. Iu provu a distrarli. Oh, grazie! Tiniti a cura, signorina. A vitti, a signorina Torrisi? Unni si nni iu? Mi pari ca niscìu dâ potta 'i rarrieri. Ti pari? Un mi nni fazzu nienti dû to mi pari, m'ha diri d'unni minchia iu. Ora tû dicu, tû dicu. U catuiu è libberu! Minchia! A vitti nuddu? No, Tinu niscìu foddi. Di stu passu affucamu nna cìniri. Mai u vitti accussì. Signorina, uscite di lì! È nu catuju, amunì! Signore, aiutami tu! Truvate un modu pi tràsiri! Matri! No! Gaspare, fammi fùiri! A chiavi 'un l'haiu iu! Mi perdonassi! Circatila! Av'a essiri ccà vicinu! Scusassi! Mi nn'haiu a jiri! No! Minchia! Oh, Maria! Amunì! No! Unni siti, signurina? Havi a vèniri cu nuatri! Achille! Sì ccà sutta? Minchia! Ci stati ccà sutta! L'avemu a truvari! Ci arristati ccà sutta! Nisciti fora, signorina! Vuliti abbruciari viva? Vostru patri vi perdona, viniti cu nuautri. Signore mio, ti ringrazio. Signorina, ascutatimi. Non sai che mi vonnu fari? Muoviti, ferma. Basta! Lassami stari! Guardimi! Fermo! Oh! Matri mia! Nun v'ammucciati! Vi prego, nisciti e chiudemula ccà! A viri? No, nenti ci voli. Stamu attenti tutti! Signore, perdonami. Ccà 'un c'è! Sta cuntannu minchiati! No, vu giuru! Si nni iu di sta banna! Mi sta dicennu chi Ramu havi l'allucinazioni? 'Un passò du catuju? Macari si scantò e tunnò nnarrieri, chi nni sacciu? Siddu 'un niscemu a truvalla, don Torrisi u veni a sapisci. Tutti cosi vi dissi, vu giuru! Lassatimi iri! Lassatila stari, a picciotta nni segue. Vi prego, nisciti e chiudemula ccà. Oh? Ccà qualchi cosa succidìu. Voci, voci santissima, no! Signurina Torrisi, putiti nesciri du giardinu, sulu di ddocu si pò. Grazie. Nun vi fati avvidiri. Chi stamu facennu? L'amu a finiri! È na cosa forti! U don voli accussì. 'Un vogghiu fari mali a dda picciotta. 'Un ci 'a dugnu a ddi bastardi! Allura t'ha' a vidiri tu cu u don quannu s'adduna ca fuìu. Ma sì orbu! Ccà na quagghiamu tutti pari! Iu mi ni vaiu! Vaffanculu! Unni finìu? Ah, ccà si. No! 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 Ora tu 'nsignu iu a obbediri. Testa 'i minchia! Lassami! Brucerai ô 'nfernu cu me patri! Cuntinua accussì, ca t'attruvamu a dari u benvenutu! Bastardu! Basta! Buttana! Ora finiscila! U dutturi 'un pò aspittari! To patri fici a so scelta! L'ha finiri 'i fari accussì! L'amu a finiri 'i jucari, Isabella! Ci l'ha tagghiari, Isabella! 'Un ti nni vai, Isabella! 'Un u pozzu permettiri! Ci vo' mettiri puru l'omicidiu nei to peccati? Siddu accussì liberassi a me figghiu di stu postu, ri tia! Ah! Chi minchia fai? Appena t'attrovu, appena ti pigghiu, ti fazzu avvidiri iu. Unni si, picciuttiedda? Ma un mostru si, comu a me patri! Si t'avissi tenutu u lazzu comu ci diceva iu, a st'ura fussimu tranquilli. Vaffanculo! Ora finiscila! Ah! Puttanazza! 'Un t'avvicinari! Enzo unni è? Ti dissi unni è? Cesare unni è? Ccà 'un c'è cchiù nenti pi tia. Ti nn'ha ghiri. Amunì! Permesso. Amore mio, stu juornu nu ricurdamu pû restu dâ nostra vita. È u juornu ca scigliemu un futuru pâ nostra famigghia. Me patri m'abbannunò. Nostru figghiu inveci pò viviri comu ci dici u cori. M'abbasta stu pinsieru pi farimi capiri ca ficimu buonu. Nun mu pozzu canciari u passatu, ma cu tia mu pozzu scurdari. Hai tuttu u me cori e a me fedeltà. Pi sempri. Enzo. Cummari Nina, cummari Nina, cummari Vicenza, mintiti violenza, ca nasci un guanguà. Cummari Nina, cummari Vicenza, mintiti violenza, ca nasci un guanguà. Avi 7 anni. Avi 7 anni ca su maritata, nun passa st'annata, mi chiamu mamma. Avi 7 anni ca su maritata, nun passa st'annata, mi chiamu mamma. diliru e spasimu, cririmi armuzza mia, riduttu su fantasima, riduttu su fantasima, bedda p'amari a tia. Riduttu su fantasima, riduttu su fantasima, bedda p'amari a tia.